Tere kõigile! Alustame oma seminariga, mille teemaks on siis infotehnoloogiline mobiilsus observatooriumi selle tegemised. Tegemist on tänast ühe pikema ajalise sotsiaalteaduste projektiga. Kui ma oma paperites hakkasin tuhlima, siis selgus, et me selle projekti taotlust koos professor Rein Ahasega asusime kirjutama aastal 2013. Ja 2016 läks see töö meil käima. Täna me võtame selle kokku lõpuseminaris, aga see ei tähenda päris seda, et meil on IMO raames töö lõppenud, see läheb edasi. Ja nii ka selles tänase seminari lõpuosas me püüame natukene mõelda selle peale, mida võiks veel tulevikus edasi teha. Aga tänase seminari põhiline idee on siis kokku võtta see, mida me selle 6-7 aasta jooksul põnevat oleme teinud. Ja ma oma avasõnades püüan kõigepealt lahti seletada, et mida siis see imetabane sõnalühend IMO, selle taga olev mõiste infotehnoloogiline mobiilsusobservatoorium endast kujutab ja mis on olnud selle mõte ja sisu, aga täpsemalt IMO-st ja tema ülesehitusest ja tegevustest räägib Siiri Silm. Aga kui kõigepealt väikeseks taustaks luua selle, et mis see IMO on ja kuidas me oleme tasapisi tänasse päeva jõudnud, siis IMO on riigi teaduse teekaardi objekt. Ja 2015 seadus, mis teaduse teekaardi objektid määratas ja selle alused lõi, võeti vastu. Ja selle teaduse teekaardi objekti mõte oli siis see, et toetada Eestis kõige olulisemaid andmete arendusi ja peamiselt olid need seotud loomulikult erinevate loodusteaduste harudega ja kokku sel 10 natukene peale riiklikult teaduse teekaardi objekti avati ja nendest 2 olid siis sotsiaalteadustes. Üks Mare Ainsaare juhtimisel siis Euroopa sotsiaaluuringu teemaline objekt ja teine siis IMO ehk infotehnoloogiline mobiilsusobservatoorium. Ja tegemist on olnud vist tõenäoliselt ka sellise kõige pikkaajalisema teaduse planeerimisvahendiga üldse, mis meil Eesti riigis on olnud. Ja tänaseks on see teekaardi objekt sellisel kujusel oma tegevuse lõpetanud. Aga selle asemele on tulnud siis tuumiktarist objektid, neid on ka natukene rohkem, ka sotsiaalteadustes ja humanitaarteadustes on neid rohkem, aga IMO on siis ka nüüd tänaseks sellise tuumiktaristu objektina üks siis selline valdkond, kus siis sotsiaalteaduste andmarendus toimub. Ja kui teekaardi objektid algselt olid mõeldud eelkõige selleks, et tõepoolest sellist tippteadust arendada, siis ka väikene selline konseptuaalne nihe on toimunud üleminekul tuumiktaristutele, kus pigem on see rõhk rohkem sellistele riigile ja ühiskonnale vajalike teenuste pakkumine, ehk siis teaduse ja sellise teaduse loodud andmetaristus sidumine ühiskonna vajadustega. Aga IMO tausteks oli siis ikkagi see teekaardi objektina kõigepealt see, et luua tõepoolest selline oluline teadus uuringute jaoks mõeldud andmetaristu. Kui igaks juhuks küsin, kas mul lähevad slaidid ka ilust edasi. Ja kui nüüd vaadata, et mis see põhjendus selle keskuse või objekti loomiseks oli, siis kõigepealt see, et see teema ränne või siis laiemalt inimeste ruumine mobiilsus ise on ju hästi oluline, et me räägime tänapäeva maailmas järjest kasvavatest rändemahtudest, järjest kasvavatest ruumilise liikumise vormidest. Ehk et see nähtus on hästi oluline ja ta on ka sageli väga selline polariseeriv ühiskonnas, tekitab väga erinevaid suhtumisi ja arvamusi. Ja mis samuti on oluline on see, et ränne oma põhjuste ja tagajärgedega seondub praktiliselt kõige muuga, mis meil ühiskonnas on oluline. Alates siis sissetulekutest, inimeste sotsiaalsest, ametialasest, mobiilsest, ebavõrdsusest ja nii edasi ja nii edasi. Ehk et selle taristu loomisel me saime siis rände tegelikult siduda kõikide selliste oluliste teiste ühiskonna indikaatori ja teguritega samuti. See teine põhjendus oli seotud andmete endiga, et lähme tagasi
siis aastasse 2013 umbes, et siis Eestis on küll, oli küll palju häid riiklikke sotsiaalteaduslikke andmebaase, alates rahvaloendustest, kus 89 rahvaloendus on esimene, millele me IMO-s tugineme ja seejärel kõik edasi. Aga kõik need suured riiklikud andmestikud olid harmoniseerimata ja noh, geograafil on meid eriti huvitas geograafiliselt harmoniseerimata ja longituudselt sidumata. Ja kui me vaatame ka statistikaameti tööd, siis noh, statistikaameti töö eelkõige on seotud tänase päeva ja tulevikuga ja iga aastaga lähevad kõik andmed ja andmed baasid nagu paremaks. Aga IMO mõte oli natukene liikuda ajas nagu teises suunas ehk tagasi. Ehk sest pikki lõikelist või longituudset uurimust toetada, sest kui me vaatame tänapäevaseid eesliini sotsiaalteaduslikke uurimusi, need on kõik ikkagi pikki lõikelised ja mida pikem on see aegrida, mida me saame kasutada ja mida rohkem on harmoniseeritud, seda paremini tegelikult me suudame ka tänaseid protsesse ja nähtuste vahelisi seoseid mõista ja analüüsida. Ja seetõttu meie siin IMO raames oleme hästi palju läinud ka tõepoolest just tagasi suunas, ja püüdnud siis 89. aastasse nii palju tagasi välja jõuda kui võimalik. See on ka selle pärast huvitav, et me saame kogu selle Eesti ühiskonna transformatsiooni väga, väga hästi siis nende IMO-andmetega läbi analüüsida. Ja lõpuks siis selle kirsina tordil muidugi see, et Eestis pandi alus kogu maailmas uuenduslikele mobiilpositsioneerimisele põhinevatele liikumisuuringutele, mida tehti siis mille aluse panijaks oli Rein Ahas, kes juba 2005 ajakirjas Futures siis avaldas artikli, kus ta tõi välja, millised võimalused on mobiilpositsioneerimise andmete alusel siis ühiskonna sellist ajalist ja ruumilist muutumist vaadata ja analüüsida. Nii et nendel argumentil siis tugines IMO loomine ja need uurimisküsimused, mis me enda ette seadsime, olid väga erinevad. Et kõigepealt see, et missugused muutused üldse on toimumas maailmas riikides iseses kui vahelises rändes. Hästi palju me räägime linnastumisest, aga tegelikult meie uuringud näitavad, et selle suure linnastumise varjus on tegelikult päris põnevad muutused toimumas ka maapiirkondades. Millised on võimalused uusi ruumilise liikumise vorme uurida? Et me räägime väga paljudest uutest liikumisviisidest või vormidest, alates hargmaisusest, kus inimesed elavad mitme riigi vahel, mitme paiksusest, kus inimesed elavad riigi sees mitmes kohas korraga ja nii edasi ja nii edasi. Ja kuidas on ruumiline liikumine, sotsiaalne muutus omavahel seotud, ametialased muutused, õppimine, ruumiline liikumine, vähemuste lõimumise temaatika, kus me vaatame lõimumist ka selliste tegevuskohtade põhise nähtusena, kus varasemalt on just elukohad ja elukoha erinevus olnud keskne, aga me oleme toonud juurde ka kooli, töökohad, vabaaja tegevused eriti ja kuidas need on siis seotud vähemuste lõimumise temaatikaga. Ja samuti siis transpordivajadus, kuidas see on muutunud. Me näeme, et kogu selline transportimobiilsuse käitumine ja on viimase eriti viie aastaga totaalselt muutunud ning mõned konkreetsemad teemad ka nagu näiteks Helsingi Tallinna kaksiklinna areng. Et need on mõned näited küsimustest, mida me oleme püüdnud siis IMO raames käsitleda. Ja kui me vaatame IMO sellised põhielemente, siis sellel andmetaristul on kolm sellist peamist vaala. Ühed on siis mobiilpositsioneerimise andmed, mis said alguse siis Rein Ahase uuringutest, olid nii-öelda sellised passiivsed mobiilpositsioneerimise andmed, mis sõlmasid kogu rahvastikku. IMO raames on aga toimunud ka selles vallas palju muutusi ja üha enam me läheme pigem nutitelefoni põhiste eksperimentide juurde. Et endes kindlasti ka räägime natukene oma seminari raames. Siis riigi kõiksed rahvastikuandmed, ehk siis rahvaloendused, registrid eelkõige, nende sidumine, nende andmete harmoniseerimine. Ja kolmas on siis konteksti andmed, mis puudutab kõiki muid andmeallikaid, nagu öeldud ränne seondub ka majanduse ja muude teguritega, ruumiga ja ruumi andmetega. Nii et konteksti andmed moodustavad siis kolmanda vaala. IMO on ka väga suur konsortsium. Tartu Ülikool on olnud selle juhtpartner, aga meil on veel teised olulised partnerid. Tallinna Ülikool, TalTechis väga mitu uurimisrühma. Loomulikult meie väga hea partneriga Statistikaamet, kus
kus väga paljud meie IMO andme, taristu andmed tegelikult paiknevad. Ja lisaks on meil väga tihe olnud koostöö ka Positiumiga, kes on olnud siis nende mobiilpositsioneerimise andmete arendusel meie üks väga, väga hea kaastöö partner. Nii et, et see teadlaste ja uurimisrühmade hulk, kes IMO-s on haaratud, on päris suur. Ja kui mina olen olnud IMO üldjuht, siis tegelikult on IMO tööd sisuliselt ikkagi juhtinud tegevjuhid, et esimesena siis Pillerinne Kamenjuk ja praegu Siiri Silm ja Siiri siis natukse pärast räägibki meile täpsemalt IMO andmetest ja andmestruktuurist ja võimalustest. Ja kuigi tegemist on siis taristu objektiga, siis me oleme sellele üles ehitanud omakorda väga palju teisi uuringud, et mitmed alusuuringud rühmagrantidel, geograafid, ebavõrdsusest, demograafid, rahvastiku arengust, majandusteadlased, majandusinnovatsioonidest ja ka kaks suurt rakendusuuringut, mida riik on tellinud. Ritta Ränne, Ritta mobiilne elu on siis toetunud IMO taristule, nii et hästi palju on IMO andmeid tegelikult ka kasutatud selliste erinevate alus- ja rakendusuuringute tegemisel. Ja täna siis annamegi oma seminari käigus väikese ülevaate sellest, mis meil on. Ja teeme siis natukene pikema lõunapausi, et saate vahepeal ennast sirutada ja ringi kõndida. Ja tänast seminari kõigepealt tava ettekandega alustab meil Frank Pitlaks, kes annab siis natukene tausta üldse mobiilsusuuringutest tänases maailmas. Ja siis tulevad erinevate riigiandmete tutvustused esimesel enne lõunapausi seminari poolel. Ja pärast seminari siis tulevad ettekanded Tehnikaülikoolist ja Tartu Ülikooli majandusteadlastest, kes vaatavad siis teisi olulisi IMO elemente, mis võib-olla liigituvad siis selle kontekstiandmete ja transpordiandmete juurde. Ja päris lõpus siis ka väikene arutelu paneel, kus osalevad Tago Antav, Jaan Massa, Allan Puur ja Siiri Silm. Nii et ma loodan, et meil tuleb põnev seminar ja kõigepealt annan sõna Frank Pitlaksile, et meie esimene ettekanne on inglise keeles. So Frank, I will now like to give the floor to you, but a few words before. Professor Frank Pitlaks has been with us for I think a decade at least, and has been one of the key figure in our mobility studies. His main job is in Ghent University, but he's also engaged in Tartu with various positions. Frank is also the editor-in-chief of the Journal of Transport Geography and among the 50 top cited urban scholars, so a very well-known scholar whose research interests mainly revolve around travel behavior analysis, sustainable mobility, cross-border mobility, I mean all forms of mobility and transport and so on. So please, the floor is yours right now for a short intervention. Yes, thank you, Tiit. So apologies for me not speaking Estonian. So I know Terviseks and that's about it. So, but I hope I can bring you up to date with a small presentation on the relevance of big data in mobility research. So I am going to share my screen. I hope you can see this. Is it in full screen? Not yet. Yes. Not yet. Now it is. Yes. Okay. So thanks, Tiit, for the introduction. So indeed, I'm linked at the Department of Geography at Ghent University, but also indeed a decade, I think it's even longer, I'm linked to the University of Tartu. The title of my presentation short introduction is Beyond the Data Smog. And it's actually a title which I borrowed from a journalist, David Schenk, who wrote a book on the data smog, and he has revised his book and also updated this with the subtitle Surviving the Information Glut. And one of the key elements in that book is the so-called first law of data smog.
And he makes a kind of a comparison that information at one time was really rare and cherished like caviar, but is now plentiful and is taken for granted like potatoes. So this kind of a setting means that we are continuously being engaged with data. Data is being produced the moment we speak, but also what happens with the enormous speed and the volume and the variety in the data. And this this figure obviously refers to the so-called four or three Vs on volume, on variety, and on the velocity of data. Now, if we talk and have some data on data, then we see that even in 2012, the global IP traffic succeeded the 1 zettabyte, which is 10 to the power 21 bytes. So that's an enormous amount. It's almost incredible to even imagine what this amount of data refers to. And as a kind of a reference, you could say if all the books in the Library of Congress in America, if they're all digitalized, that would amount to about 15 terabytes. And if you then see that 1 zettabyte equals the amount of terabyte, then you immediately know the amount of data that is being being produced. And every 18 months, this is doubled. So by 2020, the amount of data already available would be around 40 zettabytes. And obviously the increased online video streaming services, but also more wireless and mobile traffic data, and also increased broadband speed makes that this increase will not stop. What is also important to know is obviously data, we think about it as useful and we need it to do research, but also if you look at the amount of data being produced, it has also a big impact on the global power and energy use by means of the internet. So we could say it's very, very, very abundantly clear that we are moving from an area where data might be a bit more scarce, which you could then refer to as small data, to an area, an environment where data is abundantly, we are in a data-rich environment, and which is then often referred to as big data. Now, a question that could be answered is whether big data will also lead to big or bigger insights, and especially for travel behavior, for mobility patterns, for transport relations, whether big data is really useful and whether we can do something with it. And I'm like quite fond of this, this graph here that says, well, in order to gain insights, we need to have obviously great data, we need to have a great model, and obviously then the results also need to be great or at least to be interpreted for the causes that we need to do. So the first input to this insight model is obviously what type of data do we have? And sometimes if we have like big data, we say, well, we know everything, but then the question is whether indeed knowing everything would also relate to indeed creating more insight. And especially the field of research in which we're interested in travel infrastructure and traffic related data, then the question could be whether big data will also lead to big insights. Now, some small facts about big transport-related data. We obviously have quite a lot of different inputs to this big data, in the sense like mobile communication technologies. We can infer data from social networks, from vehicle-to-vehicle communication, but also vehicle-to-infrastructure communication. Our algorithms, they become smarter, self-learning with machine learning, artificial intelligence. We have better computers, high-performance computing. We also have data that we can infer from volunteer geographic information, because wherever we are, we also tweet or either send a text message, and then that would also imply that people will know where we're actually located in space. And we also have higher resolutions in terms of remote sensing. So in a sense, all these new technologies, they will help improve us to know how and why and where people move. And especially also these type of new technologies will allow us to better organize the transport of freight of goods.
So in terms of logistics, probably there the need to know where packages are being delivered in real time with information and better and quicker processed, that will also have a huge impact on the freight of transport of goods. Obviously, if we talk about data, then maybe I would like to focus on two key questions, and that could be maybe part of the remainder for today. The first is, what with the discussion or the issue of creating new data? And the second would be an issue relating to data infrastructure management. And relating to the first, the creation of new data, I would like to draw upon an observation put forward by Harvey Miller already some time ago, where he said that, well, given that we have now almost unprecedented amount of access to really fine-grained data of people, freight, also in cities, on the transportation system, the economies and the society, why would we then need to create even new, meaning even more data? Is this a valid question? I think so, and we'll try to answer it in a couple of slides that will follow. And a related question to that, and which I think is now very keen and very important, is also, who is the manager of the data? Who has access to the data? And what type of data structure infrastructures do we need in order to service this? So in relation to new data, I think if we look at transport-related research, we mainly rely on what you could call conventional small data type of studies, where we look at activity travel diaries. We could also look at origin and destination flows. We usually also supplement this with interviews, maybe also retrospective interviews. So a bit of a combination of quantitative and qualitative data, a mixed approach. And often also, if we want to know what would be the impact of new technologies, we could have the help of so-called panel data. So a group of people that are being asked to say, well, how would you respond if, for instance, we introduce a new bike sharing system? Would you use it? What if we were to make changes to, let's say, the bus routes? What with new types of road pricing mechanisms, et cetera? So these, you could say, are the more conventional type of data. And in my feeling, I think that we could obviously use, because the big advantage of that type of data is that we get a lot of information on the socioeconomic, on the built environment, on, let's say, the elements that we know that highly influences the travel behavior of people. The problem with big data is that we have on one hand, we have a lot of data on flows, but maybe we lack really detailed information on who are these people, why are they traveling, with whom, etc. So in a sense, I think we need to supplement the conventional approaches with then the challenges that will come from including big real-time and dynamically spatial data. And here, obviously, we have a lot of research already being done at University of Tartu with mobile positioning data, but we can also look at Bluetooth data, wireless data, data from global positioning systems, from toll transponders. So there are quite a lot of sensors available that will supplement and help us to better understand how we are moving and what are the main reasons for us moving. So my take on this is that we should try to intermingle to combine small and big data. And combining meaning that we need to see that the data sets that they can also talk to one another, that there is a high level of standardization, that there should be compatibility checks, that we should also focus on how we are categorizing data, harmonizing time periods, and also explicitly focus on how we define certain concepts that in all of these databases, that these concepts are the same. So combining is the first, integrating would be the second. And there, obviously, we have quite a lot of supplementary big data sets like weather data, health data, data on accidents and congestion data
that we can easily combine with the more conventional type of data analysis. And I think also a big challenge here is to use big data in order to simulate. Simulate by means of maybe agent-based models, models where the agents are then the people and you can attribute certain characteristics to them and then see how they move in an urban environment. The second part is obviously the data infrastructure management. And if we look at how with new sensors, communications that are available with autonomous vehicles, bike sharing systems, with a lot of smart parking, with integrating all of these data in the transport system, clearly there are a couple of elements that should have be very important for policymakers. Privacy is an issue, but also transparency, the trust in data, the security, the intellectual property, the reliability, and the accountability. So in a sense, you could say that if we are wary about the fact that data use and access is becoming more increasingly important, and just to give the example of what is happening in the Ukraine, where you see with false facts from both sides, but especially where information and targeting, also having a war on information, is something that is really makes the data as a key element in why we are so interested and why it is so relevant. I think open access, transparency, the safety, the privacy, and the robustness, these are, I think, the key words if you want to really establish a good data infrastructure management. And especially if we open up this for multiple disciplines, where in that sense, multi and interdisciplinary research can be done, that would also be a big plus. Clearly, we're moving more and more in the direction of creating digital twins, where we have a kind of a 3D replica of the city and the urban livability in it, and where we can then also simulate and see what is happening to the city on the basis of big data, but also using the conventional data as a starting point. So in conclusion, I would say that what is needed is a fundamental rethinking maybe of the modeling techniques and the modeling approaches. We need to see whether the type of data that will feed these models, whether indeed this is still the case and whether we need to improve our models. And I think using big data alone will not offer us a new or complete new understanding of the world, or at least of the travel behavior. So in that sense, we need to combine both the big and the small data as such. And secondly, I think here, if we are entering in this new data-rich environment, then clearly there is room, obviously, for smarter data. It does not necessarily mean that we need more data, but at least we need enhanced forms of mixed new data. And I think this data, this new mixed data, should be structured and should be governed, obviously, by new data infrastructures. So that, I think, would be the two key conclusions of when you are looking into the issue of how relevant big data is for transport-related research. So thank you very much, and I wish you a pleasant day with data being produced at the moment when we speak. So thank you. Thank you very much, Frank, for this inspiring introductory talk. And I know that you are in a big hurry, so I will not open the floor for questions or comments, and we will move on. So thank you once again very much for this introduction. Okay, take care. Ja ma lähen üle nüüd tagasi eesti keele peale. Läheme nüüd oma täpsemate IMO ettekannetega edasi. Ja nagu te päevaga vast näete, meil on siis sellised 15-minutilised suhteliselt lühikesed ettekanded planeeritud, õigemini täpsemalt iga ettekandjale planeeritud 15 minutit aega, kus siis oleks palve, et siin paar minutit jääks selle 15 minuti sees aega ka küsimuste esitamiseks ja need küsimusi te võite juba ka chatti panna. Ma püüan siin ühe silmaga chatti ka jälgida või siis pärast ettekannet saab siis kas kommenteerida või mõne küsimuse esitada. Nii et püüame niimoodi suhteliselt tempokalt minna ja ka ettekandjatel siis püüda püsida sellise 12-13 minuti
piires oma ettekannetes ja esimesena annan sõna Siirile, et ole hea. Räägi siis Himost natuke lähemalt. Tere ja aitäh kõigile, kes on tulnud meie IMO infrastruktuurist kuulama, et mida me selle projektiga oleme kokku kogunud. Et kõigepealt, ma kohe vaatan, kas slaidid lähevad edasi, ei lähe. Praegu ei läinud. Ei läinud. Nii. Et kõigepealt sellest projektist, et me oleme projekti partneritega vähemalt veendud, et andmepõhine juhtimine viib paremate otsusteni. Et see ongi see, mille pärast me püüame neid andmeid, liikuvusega seotud andmeid kokku koguda ja avalikuks teha, et see jõuaks ka otsuste tegijateni, et nad saaksid andmete põhiselt siis oma otsuseid teha. Ja IMO eesmärk, et on nagu neli põhilist eesmärki. Esiteks luua mobiilsusuuringuid toetav uuenduslik ja terviklik andmetaristu, erinevaid andmeallikaid integreerida, mis tähendab ka seda, et neid andmeid harmoniseerida ja süstematiseerida, et need oleksid nagu koos paremini kasutatavad. Ja see viimane eesmärk, mis siis tuleneb ka kogu selle projekti suurest põhieesmärgist, on need andmed teha kätte saadavaks. Et erinevatel tasanditel, kellel on liikumisandmeid vaja, saaksid neid andmeid kasutada. Projekti partneritest juba Tiit varasemalt rääkis, et ma nimetaksin korra nagu lühidalt ära, et on Tartu Ülikool, Tallinna Ülikool, Tallinna Tehnika Ülikool ja Statistika Amet, et nagu põhilised liikuvusega seotud andmeid tootvaid või loovad asutused. Ja mis IMO siis otseselt on, et üks asi, kus te IMO-t näete, on IMO kasutajaportaal või veebileht imo.ut.ee, kus siis on olemas andmete kirjeldus, et millised erinevaid liikuvusega seotud andmed on sellesse IMO projektiga koondatud ja samuti ka kättesaadavuse kirjeldus, et need kõik andmed ei ole kättesaadavad otse veebilehelt alla laetavad, aga et kuidas neid andmeid on võimalik kätte saada ja kasutada, et see kirjeldus ja need kontaktid, kellelt siis mingeid andmeid küsida, on ka selles IMO kasutajaportaalis olemas. Ja andmed ongi kahte tüüpi. Esiteks on avaandmed, mida saab sellelt samalt IMO veebilehelt otse juba alla laadida ja otse kasutada, et selleks mingit ütleme, eraldi protseduure ei ole vaja teha. Ja teiseks, mis on siis rohkem tundlikumate andmete jaoks, on tööjaamad, on Statistikaametis ja Tartu Ülikoolis, kus saab siis ka andmeid kasutada. Ja kohe räägin nendest täpsemalt, et ühte tüüpi andmed on siis avaandmed, mis on mõeldud pole eelkõige riigiasutustele ja kohalike omavalitsuse liikuvus teemadega tegelevatele inimestele, et nagu toetada nende igapäevaseid tegevusi. Need on avalikult kättesaadavad, näiteks IMO kodulehel kaardirakendustena, masinloetavalt alla laetavate tabelite või kaardikihtidena. Et need üldjuhul on agregeeritud andmed, juba erinevad statistikud loodud, näiteks selle sama IMO projekti käigus. Üldjuhul need indikaatorid, mis seal esitatud on, on juba sellised valmis produktid, mida saab siis kasutada. No, näiteks siis rahvastiku andmed või turismistatistika või liikumisvoogude andmed, et neid saab siis avaandmete kujul kasutada. Ja teine tüüp, neid andmeid, mis IMO-ga on loodud, on siis tööjaamades kasutatavad andmed, mis eelkõige on mõeldud kas teadlastele või rohkem analüüse tegevatele, võib-olla ka ametnikele, kes tahavad ise andmeid täpsemalt näha, juba nende andmete rohkem algkujul kui agregeeritud tunnused. Ja need on kasutatavad siis tööjaamades kindlate lepingute alusel, mis saab siis ütleme, andmete hoidja ja kasutaja vahel sõlmitakse siis konkreetsete andmete kasutamiseks. Et need üldjuhul on siis andmebaasi põhised andmed,
et mis erineval kujul, millised need andmebaasid siis vastavate andmete puhul parajasti on. Ja üldjuhul on need individuaalandmed ja need ei ole konkreetsed indikaatorid, mis on juba välja töötatud, vaid see ongi võimalus neid indikaatoreid edasi arendada, et nendest tööjaamade andmetest võivad kunagi tekkida siis avaandmed, kui teadlased või uurijad nendest vastavad indikaatorid ja agregeeritud avaandmed loovad. Et see tööjaamade andmestik ongi mõeldud selle jaoks, et ka neid individuaalandmetest siis olulisi indikaatorid ja statistikuid luua, et neid nagu pidevalt edasi arendada. Et näiteks on siis näiteks elukohtade andmed, välisreisid, külastatud kohtade andmed, et need on väga palju erinevaid andmeid, mis on ka statistikaametis, mille põhjal saab siis tulevikus võib-olla ka avaandmeid luua. Ja millised on need andmestikud, et Tiit ka juba mainis eelnevalt, et on riigi isikupõhised e-andmed, siis mobiiliandmed, sensorite andmed ja konteksti andmed, et ta on neli põhiandme tüüpi. Kui räägiksin natuke täpsemalt, mitte nüüd liiga põhjalikult kõigist neist andmetest, aga riigi isikupõhised e-andmed sisaldavad siis erinevate rahvaloenduste ühendatud andmebaasi, kus siis on kolme rahvaloenduse andmed omavahel ühendatud ja neid saab ühenduses ka kasutada ja analüüsida. Siis rahvastikul ongi tuudne andmebaas, töötajate tööandjate andmed, tööotsimisportaalide andmed, e-residentsuse sotsiaalsete mõjude andmebaas ja ettevõtete andmebaas, mis siis loovad sellised erinevaid nüantse rahvastiku paiknemise ja liikuvuse analüüsimiseks. Ja siis on mobiiliandmed, mis on kahte tüüpi. Esiteks on passiivse mobiilpositsioneerimise andmed, mis siis on passiivselt mobiilioperaatorite poolt kogutud ja mida varasemal perioodil rohkem sai nagu ka longituudselt kasutada. Et nüüd on siin mõningad juriidilised nüansid tekkinud, milleks et nagu andmerida teatud perioodist pole edasi jätkunud, aga see võib-olla ei ole nagu lõplik. Ja teiseks on siis nutitelefoni rakendusega mobilitiloogi andmed, mida on siis Tartu Ülikooli mobiilsusuuringute labor arendanud. Et ma nendes räägin natuke pikemalt oma järgmises ettekandes. Neljas andmed või kolmas andmetüüp on sensorandmed, mis sisaldavad siis liikusvoogude videoloendussüsteemi ja linnakeskkonna sensorite andmeid, mis siis võimaldavad mõõta keskkonnanäitajaid, müra, liiklustihedust ja ka meresensorite andmed. Ja IMO kasutajaportaali on kogutud ka erinevad avaliku sektori avaandmed, mis on tegelikult ka erinevates kohtades juba kätte saadavad. Et need ei ole nagu IMO ka loodud andmed, aga me oleme linkinud need avaandmed ka IMO lehele, mis on siis liikumisega seotud, et neid oleks võimalik ühest kohast paremini kätte saada, et kes siis tahab liikumisandmeid, et ta vaatab IMO lehelt ka need teisi avaandmeid, mis on linkitud siis avaandmete lehtede, näiteks ühistranspordiregistrite andmed või hariduse infosüsteemi andmed, ehitisregistrist, kinnisvaratehingute andmed ja ka suuremate linnade Tallinna ja Tartu avaandmete portaalid on meil sinna nagu kokku linkitud. Ja lisaks erinevatele andmetele, mida on võimalik kasutada, on IMOS kokku kogutud ka erinevad liikuvusega seotud uuringud. Me nimetame seda ruumilise mobiilsuse andmebaasist, kus saab siis otsida näiteks nimetuse ja kirjelduse või koostamise aasta, autori või uuring tüübi järgi erinevaid uuringuid. Et seal on nii uuringute raporteid, teadusuuringuid, kui ka näiteks tudengite lõputöösid, mis on liikuvuse teemal koostatud. Et oleks siis võimalik juba varasemalt infot leida, et kui ei ole võimalik näiteks endal mingit liikuvusega seotud uuringut läbi viia. Ja siis tooksin kaks näidet avaandmetest, mida saab koheselt IMO kodulehelt vaadata ja ka andmeid alla laadida. Et üks nendest on rändekalkulaator, kus on võimalik
vaadata rahvastiku prognoose ja rändetsenaariumeid ka omavalitsuste lõikes ja erinevate tunnuste lõikes. Ja teiseks mobiiliandmetel põhinev rahvastikustatistika kaardirakendus, kus on ka erinevaid näitajaid ja andmeid saab vaadata. Et see oleks praegu minu poolt kõik sellest IMO infrastruktuurist üldiselt, et millest see koosneb ja kuidas seda kasutada saab. Suur aitäh. Ja võib-olla ma ka veel lõppus ja täienduseks ütlen, et tõepoolest üks selle teekaardi objektide rahastus avati, et siis see üks selline keskne märksõna oli see, et peab tekkima selline andmete jaoks selline süda, ehk siis see on nagu alguspunkt, kust meil oleks võimalik suhteliselt kiiresti aru saada, et mis üldse selles valdkonnas toimub, mis andmed on olemas ja missugused on nende kasutavust tasemed, et mis andmed on kogu kohe kätte saadavad ja mis andmed vajavad mingisugused lisalubasid või lisauuringuid. Et sellepärast jah, see IMO kasutaja portaal sai ka niimoodi loodud, mis tõepoolest koondab kokku kogu sellise info, mis siis üldse sellise liikuvuse ja rände ja selliste talandi ja transporti uuringute vallas Eestis olemas on. Ja see tõttu ka need, kõik need muud andmestikud on sinna, avaandmestikud on sinna lingitud. Et see oli nagu üks selline lähtekoht kohe alguses ka rahastajal. Aga kas on küsimusi või kommentaare veel? Tundub, et hetkel ei ole ja nüüd me saame siis tasapisi juba liikuda edasi selle IMO erinevate elementide juurde täpsemalt ja nüüd kolm ettekannet veel enne lõunapausi avavad siis erinevaid tahke juba konkreetsetest elementidest ja Siiri. Aha. Nii, Mari Jüssilt on tulnud küsimus Siiri siis, et kuidas see andmebaasi uuendamine edasi toimub ja kui regulaarselt. See on mõeldud siis seda uuringute andmebaasi või? Jah, ma arvan, et võibolla, jah, see Mari on võibolla mõeldud nagu täpsemalt, aga tõesti see IMO on, eks ole nüüd nii suur kogum andmeid, et seal on erinevatel lastel on erinevad regulaarsused. Just, et äkki sa oskad natukene kommenteerida, et nagu üsna suures pildis, et kuidas üleüldse see uuendus on nagu toimuvad siin. Et see praegu enamus asju seal kirjeldusi on loodud nagu mingi etappi järel, mis selle IMO projektiga nagu tegevustena olid. Et pigem on see praegu nagu IMO jätkumise ja selle nagu tuumiktaristu, mis on nagu edasi nimetatud IMO tuumiktaristu projektiks, et selle käigus, kuidas me uuendada saame, aga kindlasti on see nagu oluline teema, et see ei jääks nagu staatiliseks selle hetke seisuga, millal see projekt nüüd ära lõpeb selle aasta augustis. Et me jätkaksime seda. Aga me praegu nagu selget nagu vastust sellele selles mõttes ei ole, et me kindlasti eesmärk on seda jätkata, et need andmebaasid ja need uuringud ja et see nagu uueneks. Jah, et noh, üldiselt võiks nagu eesmärk olla see, et kui need andmed ise uuenevad, et siis kuidagi see uuenemine jõuab meil siin ka IMO kodulehele, et kindlasti need riigiandmed ja mis nüüd järjest ju muutuvad detailsemaks ja pidevalt uuenevad. Et pigem võibolla nendest IMO elementidest see kõige suurem probleem oli nende, nagu Siiri mainis ka nende passiivsete mobiilpositsioneerimisandmetega, mille uuenemine Eestis, ma rõhutan siin ka Eestis, lõppes selle Euroopa määruse alguses, et see ei pea niimoodi olema, et kahjuks need passiivsed mobiilpositsioneerimisandme kasutame hoopis Rootsi või Soome näitel, kus ei ole sellist andmete vool õppemist toimunud, et kahjuks Eesti on oma sellise uuenduslik ühes vallas maha mänginud, aga samas on avanud meile mingid muid võimalused, et nutitelefoni põhised eksperimendid ja nii edasi, nii et me igal juhul püüame kõike asju uuendada ja IMO läheb nagu mingil kui kindlasti edasi. Ja meil on lõpus ka veel selline väikene paneel arutelu plaanitud, et siis me kindlasti arutame seda ka natukene täpsemalt, et kuidas ja mida võiksime veel meil just lähitulevikus lähiaastatel ette võtta.
Aga siis siin kohe ka teine ja esimene sisuline ettekanne siis, mis tutvustab IMO rahvastikustatistika kaardirakendust. Jah, et räägin oma teemad kohe järjest ära, et mobiiliandmetest siis. Et üheks teenuseks, mis on nagu IMO projektiga seotud, on mobiiliandmetel põhinev rahvastikustatistika kaardirakendus, mis võimaldab vaadata passiivse positsioneerimise andmete põhjal arvutatud pikaajalisi rahvastiku näitajaid ja see on eri ruumi üksuste tasandil ja Eesti kontekstis. Et praeguses selles kaardirakenduses on 2017. aasta andmed, aga siin nagu Tiit juba ka mainis, et tegelikult on meil ikkagi, minul vähemalt on usk sellesse, et me saame seda andmerida kunagi pikendada. Et võibolla jääb sinna lünk sisse, et mingi perioodi kohta andmeid ei ole, kuna mobiilioperaatorid ei hoia neid andmeid nii pikalt alles, aga minu usk on ikkagi sellesse, et me läheme sellega kunagi edasi. Ja mida see kaardirakendis nagu sisaldab ja mille põhjal, mis see passiivne mobiilpositsioneerimine tähendab, et see on siis mobiiltelefoni asukoha kõnetoimingute aja ja asukoha põhjal inimeste paiknemise näitajate arvutamine. Et mobiiltelefone Eestis on peaaegu kõigil inimestel, et 94% elanikkonnast on mobiiltelefon, mis tähendab, et tegelikult see vahend või see, kuidas me inimeste paiknemist teada saame, et me saame katta sellega peaaegu kogu Eesti rahvastiku. Ja samuti mobiilside võrk katab Eestis peaaegu 100% Eesti territooriumist, mis tähendab, et me saame ka ruumiliselt katta kogu Eesti ulatuse. Ja see põhineb kõnetoimingutel, mis ühtviisi on selline probleemne koht, et kuna inimesed helistavad erineva mahuga, et keskmiselt pole mõned kõned päevas, aga samas, kui me arvestame seda, et meil on kogu Eesti rahvastik, kui me võtame kõik mobiilside operaatorid, kes Eestis on, siis nagu suure mahu pealt me saame ikkagi inimeste paiknemise mustrid selle andmestikuga väga hästi kätte. Selle andmestiku täpsus ajaliselt on sekundi täpsusega, see tähendab, et need andmed meil on teada selle kõnetoimingu aeg. Ja asukoht on mobiilside masti täpsus, mis tähendab, et meil privaatsusküsimused sellega suhteliselt langevad ära, et ühe mobiilside masti alas olevad kõnetoimingud, mis tähendab, et me tegelikult väga täpselt maja või tee täpsusega ei tea, kus need inimesed paiknevad, aga sellise suurema ruumilise ulatusega mustri saame me selle põhjal kätte. Siin praegu selles kaardirakenduses on siis kasutatud kõnetoimingute andmeid ehk CDR andmeid, aga tegelikuses koguvad mobiilside operaatorid ka palju täpsemalt, ütleme neid asukoha punkte, mis tähendab näiteks signaling andmeid, kus on ka kõik mastivahetused, aga seal on palju tohutult suurem andmemaht ja praegu selles kaardirakenduses ja ka need indikaatorid ei ole siis nende täpsema, ütleme, tiheduselt täpsemate andmestike pealt veel arvutatud. Ja need kõnetoimingutest, kuidas siis edasi on statistikud leitud, on kasutatud nimetatud ankurpunktide mudelit, mis siis lähtub sellest, et kui inimesed teevad kõnesid, siis nad nendes kohtades, kus nad viibivad, teevad kõnesid rohkem. See on nagu selline eeldus ja üldjuhul inimesed viibivad rohkem oma elukohas ja töökohas. Ja lähtuvalt siis päevade arvust, kõnetoimingute ajastusest ja standardälbest on eristatud selle ankurpunktide mudeli põhjal inimeste elukoha ankrud või koduankrud, tööaja ankrud, mis ei saa otseselt seostada inimese töökohaga, aga sellega, kus ta päevasel ajal viibib. Ja siis muud ankrud. Et ankrud on üldjuhul need, kus siis inimene regulaarselt erinevatel päevadel
kuu lõikes on viibinud. Et ankurpunktid nii selles kaardi rakenduses kui ka selle metoodika põhjal arvutatakse kuu täpsusega. Ja see metoodika on juba pikka aegselt välja töötatud mobiilsusuuringute labori ja Positiumi poolt. Et Positium on siis ettevõte, mis tegelebki passiivse positsioneerimise andmetest erinevate statistikute arvutamisega, metoodikate välja töötamisega ja indikaatorite leidmisega, et siis mobiilpositsioneerimise andmetest tekiks kogu selle protsessi metoodiliste nüantside põhjal tekiks siis statistikud, mida saaks kasutada ka rahvastiku statistika tegemiseks. Ja nüüd täpsemalt sellest kaardirakendusest, et mis seal siis täpselt on või millised nüantsi sealt vaadata saab, et seal on kaks tasandit. Esiteks on maakonnatasand, kus saab maakondade lõikes vaadata erinevaid näitajaid ja omavalitsuste tasand. Ja näitajatest sellest praeguses kaardirakenduses on koduankrud, mis siis üldjuhul näitavad inimeste elukohtade paiknemist, tööajaankrud, mida võib sellises laiemas ulatuses käsitleda töökohtadena, et seal on küll sees sellised nüansid, et seal on ka näiteks lapsed, kui nad käivad koolis, siis see tööajal viibimise koht või kui eakad inimesed tööajal käivad näiteks, ütleme, päevasel perioodil käivad päevakeskustes, siis need tulevad tööaja ankrutena välja ja muud ankrut, kus siis inimesed regulaarselt käivad. Ja lisaks sellele on siis ühe statistikuna ka pendelränne, mis on võetud elukoha ja töökoha või selle tööaja ankru vahelise liikumise mahud, et siin on selle kaardil on üks näide Tartu linnast, et milliste omavalitsustega siis pendelrände liikumistega on Tartu linn seotud. Ja ajalist dünaamikat saab vaadata sellest kaardirakendusest kuu aja täpsusega, mis tuleneb sellest, et ankurpunktid leitakse ühe kuu perioodi kohta ja seal näidisena või see, mis praegu kasutada on lähtuvalt nende andmete olemasolust, on siis 2017. aasta andmed. Ja kuu aja täpsusega on üsna selgelt näha näiteks sesoonsed rütmid, et siin on näidisena koduankrute, mis põhimõtteliselt näitab siis elanike arvu muutust sesoonselt. Et kuidas Tartu linnas elanike arv suvekuudel väheneb ja näiteks Mustvee omavalitsuses just vastupidi suvekuudel elanike arv suureneb. Ja lisaks selle kaardirakendusele, mida siis saab neid andmed seal vaadata ja klõpside erinevate omavalitsuste näitajaid, on võimalik andmeid ka alla laadida tabeli kujul. Siin on üks näidis sellest tabelist, kus on siis erinevad maakondade lõikes, maakondade ja kuude lõikes kõik need statistilised näitajad või need arvud, mis siis selle näitaja kohta on näiteks siis elukoha koduankrute hulk. Ja samuti saab kaardikihina need andmed alla laadida. Ja siis ma natuke räägiksin ka ühest teisest mobiilpositsioneerimise andmestikust, mis ei ole otseselt kaasatud sellesse kaardirakendusse, aga mida Tartu Ülikooli mobiilsusuuringute labori poolt oleme arendanud ja ka neid ütleme, nutitelefoni põhise rakenduse mobility log andmeid ja seda andmete kasutamise süsteemi loonud. Et nutitelefonis on siis selline rakendus, mis see meie rakendus, mida me arendanud oleme nüüd viimasel ajal koostöös Superhands ettevõttega, kes teeb siis tehnilist rakenduse arendamist. Ja see rakendus võimaldab palju täpsemalt GPS-i täpsusega salvestada selle rakenduse kasutaja või siis meie, ütleme, meie uuringus osalejate asukohta, nende kõnetoiminguid, mitte kõnetoimingute sisu, aga kõnetoimingute alguse ja lõpuaega ja näiteks SMS-ide sõnade arvu, et me saaksime siis teada
milline on ka inimeste sotsiaalne võrgustik näiteks, et kui võrrelda inimeste liikumisi sellega, kellega nad suhtlevad, siis see annab sellise ühe nüansi juurde uuringute läbiviimiseks ja telefoni kasutuse andmeid, et hinnata ka näiteks sellist telefoni kasutuse aktiivsust või inimese ütleme ka erinevaid päevaseid rütme, et millal siis kasutatakse rohkem telefoni ja millal mitte. Ja uus nüans, mida me oleme nüüd viimase aasta jooksul arendanud, on küsimuste küsimine, et me saaksime inimestelt küsida ka aja- ja asukoha põhiseid küsimusi, et lisada sellist rohkem kvalitatiivset aspekti, et varasemalt me tegime nende uuringutega pika interviu, et saada teada siis olulised tegevuskohad, et siduda näiteks regulaarselt külastatavad asukohad mingi konkreetse tegevusega, siis nüüd oleme arendanud sinna küsimusi, et see nagu võimaldab seda rakendust väga palju laialdamisemalt kasutada, et me saaksime ka teada näiteks inimese mingi tunnetuslike aspekte, kui ta mingis kohas viibib või küsida tema arvamust või näiteks ka liikumise viisi. Et siin kohal ma tahaks öelda seda, et kui varasem oli passiivse mobiilpositsioneerimaase andmestik, mis siis oli anonüümne ja operaatoritelt saadud, siis see mobiilitiloogi nutitelefoni andmed on nagu selgelt sellisel kujul, nagu viiakse läbi iga ütleme sellist tundlikumat eksperimenti, et meil on teada kõik need inimesed ja nad on peavad andma oma nõusoleku selles uuringus osaleda, mis tähendab, et me ei jälgi selle täpsema analüüsiga nagu mitte kedagi ilma nende teadmata. Ja siit korra tooksin ühe näite sellest, et millised uuringud me teha saaksime, et me saaksimegi mobiilitiloogi põhjal uurida ka erinevaid, ütleme, sotsiaalseid gruppe, et kui me teame inimese sotsiaalset tausta, me oleme küsinud nende käest ja nende asukohti, siis me saamegi vaadata ka seda, et kus siis liiguvad noored ja kus liiguvad vanad või kus liiguvad mehed ja kus liiguvad naised või mis iganes tunnuse alusel, mis siis uurijatel huvi on või mis on nagu oluline ka linna kontekstis näiteks analüüsida või samamoodi, et kuidas liiguvad linnas need, kes kasutavad autot peamise liikumisvahendina või need, kes kasutavad jalgratast. Et see võimaldab nagu individuaalsel tasandil palju põhjalikumaid analüüse teha, et me teame ka, kes need inimesed on või millised on nende eelistused või arvamused. Et see on selline nagu tuleviku perspektiiv, kuhu suunas me mobiilpositsioneerimise andmetega praegu liigume. Et see oleks minu poolt praegu kõik. Suur tänu, Siiri. Meil on Triin täivrilt tutukas küsimus. Et keda te näete selle kaardirakenduse potentsiaalsete kasutajatena ja kas lähtub iga mõne konkreetse sihtrühma vajadustest seda luues? Selle kaardirakenduse puhul on olnud väga selgeid soove näiteks omavalitsustel, et nad saavadki elanike arvu teada erinevate kuude lõikes, et hinnata siis näiteks seda, et kas kui palju on suvel elanike rohkem või vähem. Ja samuti on see tulnud eriti pendelrände puhul, et ei ole liiga palju muid andmestike, mis võimaldaks pendelrännet nii hästi arvutada. Et nüüd statistikamaat on loomas ka oma rakendust pendelrände hindamiseks, millest Kaja Sõstra hiljem ka räägib. Aga ma arvan, või noh, mulle tundub, et eelkõige see kaardirakendus on just sellise liikuvuse spetsialistidele, kes on omavalitsustes või ka riigitasandil peavad mingit inimeste paiknemise ja liikumise otsuseid tegema. Tundub, et praegu chatis meil rohkem küsimus ei ole. Siin on üks küsimus. Üks tuli veel hetkel Sinisaarelt. Et saab ka näha, kui palju on lisandunud mingis piirmas uusi numbrid või kas on eristatud ka välismaa numbrit. Ma saan olnud telefoni numbritest siis kõigelt. Jaa, see on nagu üks selle metoodika arenduse osa, et ma ei hakka siin liiga pikalt rääkima Positiumi poolt uutest arendustest, aga et kui varasemalt oli pigem nagu aluseks see, et kes Eestis
on Eesti operaatorite SIM-kaardid, siis nüüd metoodika arendus on liikumas sinna ka, et võtta arvesse neid hargmaised inimesi, et kui näiteks mingist piirkonnast, noh, toome lihtne näite Soomest, mõni inimene pikalt viibib Eestis, siis võtta ka nemad arvesse näiteks rahvastiku paiknemise hinnangul, et see metoodika nagu on, liigub sinna suunas praegu meie arenduse osas. Mis on ettele maasingult tunnud täpsustus selle mobiiltelefonidega katluse kohta, et kust tuleb 94%, et kas on kogu elanikkond või mingi vanusrühm, sest kõikiste lastel ei ole telefone. Jaa, kindlasti ei ole. Ma jään vastuse võlgu selles mõttes, et see üld on nagu suurema eurostati hindangu põhjal, kui palju on mobiiltelefonidega kaetus see number. Aga see on nagu õige kommentaar, et meie selles andmestikus üldjuhul lapsed on jäänud välja sellepärast, et juba nagu lepingute alusel neid, et me ei tea, kes nad või kui vanad nad seal on. Aga nad kogu andmestikus selles mõttes on, kellel mobiiltelefon on nagu selles kaardirakenduse arvutustes sees. Mõtled, et see on ikkagi võtta mõne aja tagune hinnang ka, et see pole ikkagi mingi töö, noh, nagu täis kasvanud inimestesse 94%, nagu ütlen, et ja nüüd järjest tuleb küsimusi. Need kaks küsimustel võtan, aga rohkem siis kahjuks praegu aega ei ole, et Allanpoolilt, et kui palju teil on teada omakorda veel suguvanus ja muud tunnused? Praegu seda hinnangut ei hakkaksin välja ütlema, et kui paljude kohta see on, et see kindlasti on jah see, et see sõltub aastast, see sõltub nagu konkreetselt andmestikust, et meil need soovanuse ja rahvatunnust ei ole nagu sellise pideva tunnusena kogu selle passiivse positsioneerimise andmestiku kohta olemas, et see on nagu ühest hetkest. Ja Anari jalakalt on küsimus, et kui palju või kuidas on tuvastatavad need tehnilised mobiilinumbrid, mis avavad aiaväravaid ja need asja? See on selline metoodiline nüants, mis on nagu selgelt Positiumi poolt ka nagu pikkaaegse kogemuse põhjal arendatud, et see üldjuhul tuleb sellest, kuidas need kõnetoimingud nende, ütleme, tänavapostide ja mastide puhul, et nad üldjuhul on samas kohas paigal näiteks, see võib olla üks nüants. Et ma siin liiga täpselt tehniliselt seda ei vastaks, vaata Margus vist vastab juba ära, et nemad teavad seda täpselt. Jah. Aga suur tänu, Siiri, et aga huvitav ülevaade mobiiltelefonide võimalustest, aga läheme siis tasapis edasi. Sest ajakava on meil tihe ja järgnevalt kolmes ettekandest tuleb juttu rahvaloenduse ja registri andmetest. Ja mina alustan ja siis kaks ettekannet veel. Minu teema on seotud geokodeerimisega, kus Kadi Kalm on tegelikult olnud selline põhi eestvedaja, aga täna siis mina räägin sellest töölõigust Imo raames. Ning me loome siis Imo raames harmoniseeritud andmeid. Et kui me vaatame kõigepealt rahvaloendusi, siis need rahvaloendused on meil olemas 300 punktist ja kohe tuleb siis ka 400 punkt alates 29. Need on kõik siis nagu sellised ühe hetke foto jäädvustused Eesti ühiskonnast ja rahvastikust. Mis on muidugi kõigepealt esimene väga põnev asi on see, et meil on ka 89. aasta rahvaloendus ja seda me saame kasutada tänu sellele, et kadunud demograafia professor Kalev Katus tõi ka Moskvast ära magnetlindid, kus oli peal siis viimane Eesti läbiviidud nõukogude aegne rahvaloendus. Ja demograafide suure töö tulemusen on ka selle andmestikul isikukoodid juures ja me saame tõepoolest oma sellist longituud andmestiku alguspunkti nihutada veel iseseisvuse eelsesse nõukogude lõppu. Ehk vaadata tõepoolest kõik neid ühiskonna muutusi, mis meil on viimase 30 aasta jooksul Eestis toimunud. Ja mis on siis see põhitöö, mida me Imo raames oleme teinud? Me oleme püüdnud fontodes siis kokku monteerida videopildi. Ehk et muuta need andmepunktid
ajas omavahel seostatult jälgitavaks, ehk et me näeme seda, mis muutub inimestega läbi aja ja kõigepealt need põhipunktid on siis seotud rahvaloendustega, aga nendele rahvaloenduse andmetele on võis võimalik järjest juurde linkida erinevaid rahvastikuregistri ja teiste registrite andmeid. Ja nagu me hästi teame, see viimane rahvaloendus, mille tulemused vist kaja pärast sellem ütleb täpsemalt, vist juunis hakkavad meil juba kättesaadavaks muutuma, ongi siis juba puhtalt selline registripõhine, kus kõik registrid on ilusasti meil ühte süsteemi kokku viidud. Ja meie siis IMO raames pigem liikusime ajas tagasi, et me suudaksime alates aastast 89 kuni tänaseni siis neid andmeridasid vedada. No, reaalses töös muidugi me kõik andmed niimoodi otseselt lingitud ei ole, aga meil on pigem siis see võimalus seda teha ja siis näiteks sõltuvalt sellest, et mis on kellegi kas uurimis küsimus või huvi, siis on võimalik võtta sobilik tunnuste komplekt ja sellest lähtuvalt siis oma uurimistööd läbi viia. Ja kõigepealt siis me suudame need andmed läbi aja siduda inimesi pidi, ehk siis läbi isikukoodi, mis on üks selline komponent ja meie töölõik siis Kati Kalmu juhtimisel oli eelkõige siis nende ruumiüksuste sidumine omavahel ajas. Me teame, et meil on kogu aeg toimas erinevad ruumilised muutused, administratiivpiirid muutuvad, omavalitsused, nende arvud piirid muutuvad, et meil tekiks midagi natukene stabiilsemat, mille alusel me saaksime siis Eesti ühiskonna ruumilisi muutusi käsitleda. Ja meie töö aluseks on siis see, et me tõepoolest geokodeerime, meil on olemas siis, meie eesmärk on siis aadressi tasandil siduda, aga me ise muidugi päris aadressi tasandil neid analüüse teha ei saa, või statistikametis siis meie aadressid seotakse erinevate kaardikihtidega, olgu need siis kandid, maapiirkondades, asumid, linnades, ruudud erineva suurusega või siis administratiivüksused. Aga mõte on see, et kui meil on alguses selline ühtne ruumikood olemas, me saame siis neid andmeid hakata agregeerima vastavalt sellistele üksustele, mis meile parasegu huvi pakuvad. Ja meie töö siis on olnud see geokodeerimine, mille sisu on siis see, et meil on paljudes andmebaasides teada inimestel aadress, näiteks ka varasemates rahvaloendustes, aga me ei tea, kus kohas see aadress kaardi peal paikneb. Näiteks me teame, et inimene elab kase 32, aga me ei tea, kus kohas see kase 32 kaardi peal paikneb. Ja see ongi olnud siis meie töölõigu sisu. Ja siin on nagu mitu probleemi, mida tuli lahendada. Üks on see, et me ei tea, kus nad täpselt kaardid asetsevad. Siis tänavate nimed on ajaga muutunud, 89 olid hoopis vene keeles paljud tänava nimed ja edasi. Ühesõnaga, et see ülesande püstitus oli ikkagi päris suur, et kuidas me suudame inimesed ikkagi reaalselt kaardiga siduda ja seda tööd me tegelikult teeme veel ka jätkuvalt edasi. Me ei ole kõiki andmeid, mida me tahame veel geokodeerida, aga üks põhiandmestikud ja nendega on töö meil siis lõpetatud. Ja need andmed on siis Statistikametis, kõik IMO-l on meil oma tööjaam, Statistikametil on teadlastele turvalised töökohad, nii Tallinnas kui Tartus, et seal me need andmed hoiame. Ja öeldub, meie ise küll töötame aadressidega, aga meie jaoks aadressid ja inimesed pole seotud. Meie geokodeerime aadressid ja Statistikamet siis seob need juba andmetega. Ja siis meie saame näiteks mingite kaardi või ruumi üksuste kaupa siis ise pärast neid andmeid hakata analüüsima. Ja kui tuua siis mõni näide, et siin näiteks linnasisene selline elukoha erinevus, kas siis ameti, emakeele või muu alusel on üks meie selline uurimissuund olnud. Ja tõepoolest me saame nüüd alates 89. aastast väga nagu detailselt vaadata seda, et missugused ruumimuutused on toimunud. Ja me näeme, et kui juba nõukogude Tallinn oli emakeele põhjal juba väga eraldunud, siis see eraldumine on siin meil viimase 30 aastaga veelgi hästi palju kasvanud, et see on see üldpilt, aga kuna meil on kõik ruumi on geokodeeritud, siis me saame väga detailselt vaadata ka neid ruumi muutusi
ja need kalama ja priisla, nende kaks asumit, mis on kõige rohkem muutunud, mida siin selle Siiri mobiilpositsioneerimise mobiilitiloogi kaardil ka nägite liikumised. Me just vaatame seda, et kui nüüd Tallinn segregeerub, et Eesti ja vene emakeelega inimesed elavad üha rohkem eri piirkondadest, et kas nad siis kohtuvad kuskil mujal. Ja nüüd siin läbi aja me saame siis sellist muutust vaadata asumite kaupa ja mis on väga põnev, et teha ka mingisugused asumite muutuse profiile. Et eks siin on Tallinna asumite emakeele profiil lähtuvalt sellest, et kui palju on Eesti ja vene emakeelega inimesi nendes asumites olnud viimase 30 aasta jooksul ja kuidas see on ka muutunud. Ja siin on detaile on palju, aga näiteks tume sinisega on siis need asumid, kus on läbivalt olnud kogu aeg kõrge Eesti emakeelega inimeste osakaal ja tume pruunid on siis need asumid, kus on läbi 30 aasta olnud siis suur vene emakeelega inimeste osakaal ja kõik siia vahele jäävad asumid on need, mis on siis miski pidi muutunud, kas siis rohkem eestikeelseks või rohkem venekeelseks. Või siis teine näide Eesti sisesest rändest, et saame näiteks vaadata 89 kuni tänasini välja, et kuidas on siis tõepoolest Eesti sisesed inimeste ümberpaikmused toimunud. Ja siin on meil siis koondumisindeks, ehk et kui selle indeks väärts on üle 50, siis inimesed koonduvad rohkem linnadesse ja kui alla 50, siis rohkem maapiirkondadesse. Et me näeme, et selline koondumine on ühelt poolt toimunud kogu aeg linnad ja muidugi Tallinna suunas, aga päris huvitav on ka see, et me näeme siin sellised nagu tsükleid, kus sellise kiire majanduskasvu perioodidel on selline linnastumise intensiivsus kasvanud. Tõenäoliselt on sellele, et töökohad on rohkem linnades ja ka eluaseme laenud on kätte saadavad, inimesed on optimistlikumad edasi, aga samas sellise natukene madalama majanduskasvu tingimustes või kriisitingimustes on selline linnastumise intensiivsus kahanenud. Ja päris huvitav ongi nüüd see, et mis see korona aeg toob. Ja jällegi selle aluseks on meil väga detailsed andmed siin kantide kaupa, kus meil on võimalik vaadata kogu Eestis siis 89-2000 esimene periood ja edasi läbi rahvalandiste vaheliste perioode, ja kuidas siis näiteks Eesti maapiirkondades on rändesaldo muutunud. Ja kui see väga lühidalt kokku võtta, siis me näeme seda, et 90-tel siis see maalt lahtmise alguse, me näeme, et ta koondub rohkem sellisele Jõhvi, Pärnu, Telje, Kesk, Eesti põllumajanduspiirkondadele. See süvenes 2000-2011 loenduste vahel, aga pärast seda selline suur rahvastiku kadu tegelikult maapiirkondades on kahanenud ja näiteks siin Lääne-Eesti saared on need, kus tegelikult on rändesaldo saldo positiivne, nii et meil on tõepoolest võimalik väga detailselt neid ruumimuutusi vaadata. Ja kuna meil on see andmestik ka isikupõhine, siis me saame juurde panna isikutunnused, haridused, sood, vanused, emakeeled ja nii edasi. Ja siis vaadata ka seda, et kuidas see protsess rahvastiku rühmiti varieerub ja mis siis võivad olla selle muutuse taga olevad tegurid. Nii et see on siis seotud sellise Eesti rahvastiku ruumilise muutuse pildiga, kus me tõepoolest saame nüüd täna alates 89. aastast sellised pikkasid aegidasid vedada. Ja miks me nii pikka aegidasid tahame vedada, on siis kaks põhjust, et üks nagu ma ütlesin alguses on see, et moodne sotsiaalteadus läheb nende pikkilõikiliste uuringute juurde, et me näeme, kuidas toimivad muutused läbi aja, aga teine asja ka see, et me näeme ja saame paremini aru sellest, et mis täna toimub. Kui me paneme sest pikema aegrea konteksti, saab ka see tänane muutus palju paremini mõistetavaks. Aga sellega ma lõpetaksin omalt poolt. Ja kui on küsimusi kommentaare, siis hea meelega vastan. Praegu ma teine chatis küsimusi, aga siis läheme edasi ja Anne Herm räägib järgmisena meile rahvaloenduste ühtlustatud mikroandmetest ja mis võimalused nad pakuvad veel meile teadusanalüüside läbiviimiseks. Nüüd Anne, ole hea, võtta sõna järg üle. Ja aitäh. Ja siis tere teile kõikile siin. Mina siis Tallinna Ülikooli ja demograafia keskuse poolt esitaksin siis selle tegevuse, mis me tegime
rahvaloendustega. Nii, nüüd on vist näha see screen. Ja. On näha ilusti. Jah, nüüd on see esitaja, esitaja režiimiga panna veel. Okei. Nii, nüüd on kord. Et siis, noh, nagu siin juba Tiit juba mainis ja Siiri ka, et, et üks andmestik, mida nüüd IMO projekti raames sai, millega sai toimetatud, oli siis rahvaloenduste andmestik ja need kolm, noh, õnnelikul juhul tõesti kolm rahvaloendust alates siis kõige viimasest, mis oli siis tehtud veel nõukogude aegse nii-öelda metoodika järgi ja siis kaks tükki siis, mis on tehtud nüüd, eks ole uuesti iseseisvunud Eesti ajal, et ma leian, et see on üks väga, väga hea asi, et need kolm loendust niimoodi olemas on ja eriti see 89. aasta loendusandmed. Et noh, võib ju mõelda, et noh, et mis sellel loendustel siis nii väga selle mobiilsusega pistmist on või nende andmetega, et noh, heelt poolt muidugi on igas loenduses on mõned küsimused olnud sellised, mis ikka mingisugust informatsiooni konkreetselt ka rändekohta küsib, aga antud juhul nende kolme loenduse kokkupanekuga ma leian, et me saime nagu lisaks veel informatsiooni ja mitut moodi sellist mobiilsust informatsiooni ühelt poolt saab võrrelda nagu erinevaid loendusi inimeste elukohti, seal töökohti ka ja tegelikult ka muid muutusi, sotsiaalsed muutusi või noh, ütleme sotsiaalsed mobiilsust, et me tegutsesime siin nende loendusandmetega tegelikult koos Tartu Ülikooliga ja Kadi Kalm oli seatud ja siis Allan Puur oli muidugi see, kes meid juhendas võimalt metoogiliselt selles osas. Ja mida me siis tegutsesime, mida me siis tegime, oli praktiselt see oli nagu tehniline harmoniseerimine. Et sai siis võtta need kolm loendust, vaadata üle, millised tunnused on siis läbivad läbi kolme loenduse või ja millised on kahes loenduses olemas. Et siis nagu leida need tunnuste hulk, mis on siis ühine nagu kolmele loendusele ja mis on siis kahele loendusele ja mida siis saab nagu harmoniseerida kas siis täielikult või vähemalt osaliselt, nii et saab neid nagu loendusi nagu selles suhtes nagu võrrelda. Et siis noh, lisaks sellele, et sai need nagu sarnased tunnused, põhised tunnused leitud, siis sai ka üritatud teha tunnustele ühtsed jaotused, sest noh, küsimused olid erinevalt küsitud ja siis need vastusi oli ka siis erinevates kombinatsioonides küsitud seal erinevates loendustes. Ja lisaks siis tuli noh, kodeerida ümber 89. aastat põhiliselt rahvusvahelistesse klassifikaatoritesse nii palju, kui see võimalik oli. Et sellega seoses sai siis teha ka definitsioonide võrrelduvuse kontrolli, sest noh, vastasel juhul ei oleks neid ühiseid jaotusigi saanud teha. Noh, niivõrd kuivõrd see oli võimalik, sai siis tudeeritud loendusjuhiseid, mis olemas olid kõik. Ja kuna nüüd 2000 ja 2011 loendustel olid siis isikukirjad ja eluruumikirjad olid põhimõtteliselt nagu eraldi ja seal 2011. aastal ka leibkondade andmed oli eraldi, siis üks asi, mis seda sai, oli see, et sai need eluruumide ja siis leibkonna andmed nagu lisatud isikutele, nii et igal isikul on siis nagu oma see täistunnuste komplekt olemas. Ja siis lõpuks siis sai välja selgitada siis loenduste ühisosa, et isikute viisi, et kes esinesid nii 89. 2000. Kui 2011. aasta loendusel või siis kes siis olid ära kadunud ühest loendusest teise või siis kes olid juurde tulnud ja siis esinesid näiteks 2000. 2001. aasta loendusel ka. Ja kõige selle kõrvale sai siis tekitud ka siukene tehniline kirjeldus, et kuidas seda tööd teha sai ja mis andmed seal olid ja mis sellest enam vähem nagu välja tuli. Et no, näitan siin pilti, mis moodi see noh, niimoodi piltlikult võis näha, et algselt olid siis olemas need kolm loendust, iga üks oma ette, iga üks oma nagu struktuuriga,
oma tunnuste komplektiga. Ja nagu ma siin ütlesin ka, et olid siis olid need kirjad nagu eraldi failidesse no, ja siis nagu siis selle faili siis nagu reaks või ühikuks oli siis kas isik või oli eluruum või oli leibkond. 2011. aastal olid seal veel mingid muud abistavad failid olemas. Ja siis eesmärk oli siis tekitada isikuliselt isikuviisi nagu kogu andmete komplekt. Ja nagu ma juba ütlesin siis, et sai see tunnuste komplekt ühine leitud, ühtlustatud, väärtused ühtlustatud, need jaotused ja klassifikaatorid. Ja nende alusel siis nüüd on siis olemas nagu kolm eraldi faili harmoniseeritud ja isikukirjatest ja need kolm failis siduda informatsiooni abil, mis ei olnud isikukoodid, vaid oli siis, noh, kas siis võime nimetada neid mingiteks pseudoisikukoodideks või mingiteks võtmeteks, kus juures need ei olnud ka siis samad läbi kõikidele kolmele loendusele, vaid põhimõtteliselt nagu kahe kaupa sai loendused siduda kokku niimoodi, et lõpuks siis tekis see kolmest loendusest koosnev ühine andmefail, mis on tegelikult väga suur fail. Et siin selles tabelis on siis näha, et kui palju siis sai neid loodustunnuseid kokku nagu ühiseid kolme loenduse poole peale, kahe loenduse peale ja siis isikute leibkondade eluruumide viisi. Et 2000 aasta loendus tõi hulga tunnuseid juurde isikute kohta, nii et tegelikult siis 2000 ja 2011 andmestik on rikkam võrreldes 89. aasta andmestikuga. Aga noh, siiski päris palju leidsime siis ka neid ühiseid tunnuseid, mis sai nagu kokku viia ja ühtlustada läbi kolme loenduse. Et noh, tunnustest nüüd konkreetsemalt, et üle kolme loenduse põhilised demograafilised andmed olid muidugi igal pool kõikides loendustes olemas elukoha, rahvuse, emakeele ja keeleoskuse andmed said seal osaliselt, noh, osaliselt oli vaja nagu grupeerida võib-olla kokku, et ei saa väga detailseid jaotusi, aga noh, siiski nad aga olemas olid, ka hariduse ja tööandmed said kolmest loendusest isikute andmetest kokku võtta ja siis kaks viimast loendust siis andsid lisaks juurde rändeandmeid, mida nüüd 89. aastast eriti midagi rändetunnusid nagu ei tulnud seal. Ja rohkem informatsiooni keelte, usu ja keelte kohta, usu, tervise ja kodakondsusandmed tulid sealt ka juurde ja ikka rohkem andmeid töötamise kohta. Vastavalt siis juba nendele definitsioonidele, mis Euroopa Liidus oli soovitatud ja rakendatud, et ja siis leibkondade kohta saime siis ka kolme loenduse peale kokku. Ma siin panin enam vähem nagu, noh, nagu teemati, et noh, leibkonna liikmete arvu muidugi saab leibkonna liiki ja sai ka tekitada selline tunnus nagu leibkonna rahvus, tegelikult siis rahvuse pilt, kus siis on näha, et kas see leibkond koosneb siis ainult ühe rahvuselisest liikmetest või on seal erinevatest rahvustest liikmed. Ja viimastest loendustest sai luua siis ka põlvkondade arvu. No eluruumi tunnused, nendega oli ka jälle selline lugu, et seal oli suhteliselt palju andmed tuli juurde 2000. aastal võrreldes 89. aastaga. Et põhiandmed siiski on kolmes loenduses olemas, mis on nagu eluruumide hoonete liigid ja omaniku kohta elanike arvu, ehitusaasta, eluruumi suurused, mugavused, põhimugavused, need on nagu kolmes loendusest olemas. Aga noh, jällegi muidugi tuli siin teha selliseid jaotuste koondamisi, et saada need ühetugused jaotused kolme aasta pealt kokku. Aga noh, lisaks sellele, et
et nüüd on olemas need harmoniseeritud tunnused, siis on ju tegelikult on juurdepääs ka algsetele andmetele, kus siis need detailsema informatsiooni saab kätte siis see uurija, kes tahab nüüd konkreetse loenduse kohta detailsemat informatsiooni saada, näiteks võib-olla ehitusaasta, mitte perioditi, vaid seal juba nagu täpsemate aastate lõikes ja nii edasi. Siis tulemustes siis, kui need kolm loendust kokku sai panna, siis, siis muidugi selgus, et päris suur osa inimesi on 89. aasta järgi nagu lahkunud ja ühine osa siis nagu siin näha on kusagil veidi üle kolmandiku kogu andmehulgast, tähendab, kogu inimeste arvust, kes on nüüd või isikukirjate arvust, kes on nüüd seal ühendatud failis olemas, et ikkagi ligi 40% ja 39% sellest arvust saab siis kasutada kõiki kolme loenduste andmeid. Ja isikukirjed kokku selles ühendatud faili tuli siis üle 2 miljoni. Et kui vaadata nüüd seda sama isikukirja esinemist loenduste kaupa, siis siin 2011 mul on siis arvutatud 2011. aasta rahva arvu peale, et 62% oli siis neid inimesi 2011. aastal, kes olid siis ka olid olemas ka 89. aastal ja 2000. aastal. Ja uusi saabujaid oli siis 16%, 16,5%. Ja siis väike osa, nagu näete seal hall on, oli ka sellised inimesi, kes olid 89. aastal olemas ja vahepeal olid ära ja siis on kas tagasi tulnud või olid nad siis jäänud ka kogemata loendamata. Ja kui nüüd 89. aasta rahva arvu peale siis viia see samade isikukirjate esinemine, siis on näha, et 89. aasta rahvastikust siis üle poole on siis olemas kõigis kolmes loenduses, aga et lahkunute arve pärast 89. aastat on siis 31%. Et see kõrval olev pilt näitab siin siis 2000. aasta peale arvutatud 2000. aasta rahva arvu peale, et need rohelised parempoolsed näitavad siis neid, kes olid 2000. aastal olemas ja siis vastavalt, mis on nüüd vasakulpool sinine 89. aasta olemas olevad inimesed, kes siis olid 89. aastal kuni 2000. ja siin 2011 on siis need, kes tulid pärast kes tulid 2000. aastaks ja olid siis ainult kuidas ma isegi tead, oli siis ainult seal selle ajal ja väike punane osa on siis see, kes olid 2000. aastal puudu. Et mida me siis oleme teinud siin, muidugi ma ei oska nüüd öelda, kas on keegi teine ka väga intensiivselt kasutanud need ühtlustatud rahvaloenduse andmeid. Kaja oskab selle kohta öelda, kui palju on küsitud statistika ametist andmeid, aga nüüd demograafiakeskuses oleme siin neid päris mitut pidi kasutanud. Tähendab, põhimõtteliselt nad on praegu käigus need enamik nendest uuringutest, et no, kõigepealt sai teha siin töid ka siis RITA projekti raames nende andmetega, elukoha andmete kvaliteedi analüüs ja siis andmete ja võrreldes siis rahvastikuregistri andmetega, siis siin sai moodustada nagu lisatunnusena siukene leibkonna seisutipoloogia, mida me oleme ise kasutanud siin põhiliselt vanemajärise rahvastiku leibkonna seisu analüüsil, et
et siin on juba ka üks töö on Belgia vanemaealise rahvastikuga koos analüüse on nagu valmis kirjutatud, et teised on siin veel arendamisel. Ja siis on meil siin Katrin tegi ülemineku täiskasvanu ikka analüüsis kasutas neid andmeid võrreldes siis Eesti põliselanike ja venelaste teise põlvkonna üleminekut täiskasvanu ikka. Ja on sündimusuuringus kasutatud neid andmeid laste ja lastetuse kohta. Ränne ja taustunnuseid on võetud siis nendest loendusandmetest. Ja sai ka siis valmistada andmestik pensioni uuringuks kolme loenduse andmete võetud taustandmeteks. Et põhimõtteliselt selle on siis see, mis nende andmetega praegu teha on saanud ja noh, seal on võimalusi kindlasti on hästi palju ja noh, väga sooviks, et seda ühtlustatud andmerida saaks siis ikkagi nüüd täiendada veel ka selle praeguse loendusega, nii et see annab nagu võimaluse vaadata ikkagi üle pikka aja Eesti rahvastiku protsessis vähemalt nende loenduspunktide lõikes ja kui siia vahele saaksin veel siis pista siis ka registritest andmed, siis see moodustaks ikka väga toreda andmekogumi, mida meil Lenin ei ole nagu väga kasutada olnud. Et ja noh, arvestades seda, et loendusandmed on ikkagi täielikud andmed, mis haaravad kogu rahvastiku praktiliselt noh, välja arvatud üksikud erandid, et ja ta on kogutud konkreetsel aja momentil, nii et siin ei ole nagu seda ohtu, et andmed on nagu kaasajastamata, nii et nad ikkagi tõesti esindavad seda andmestikku, mis tollel hetkel iseloomustas Eesti rahvastikku, siis on need andmed ikka vägagi väärtuslikud. Aitäh teile kuulamise eest. Ja on küsimus. Ja, Margus, sirul on küsimus kohe, et palun, Margus. Oi, no, tere Anne, tere Tiit, tere kõikile. Kiire küsimus, et olen ise nagu mobiilandmetega tegeledes kokku puutunud ja seda olen näinud ka teistes riikides, et kas Eestil on olnud mõttes kujundada nii-öelda isiku elutsükli põhilist andmestikku, et noh, et iga isiku puhul tegelikult on, et kuskil sünnib ja see on registreeritud ja kuskil ta siis elab ja siis ta kolib ühes kohas teise, siis ta läheb lasteaeda sinna ja siis ta läheb teise lasteaeda, siis ta läheb palkkooli, hakkab tööle ja nii edasi, et kuni surmani välja, et tegelikult on iga isiku kohta põhimõtteliselt võimalik sellist andmestikku koguda, loomulikult tegu nagu väga sensitiivse andmestikuga, aga see annab sellise andmete noh, teadlastele ja ka otsustajatele võimalust nagu andmeid vaadata, mitte lihtsalt nii-öelda snapshot põhiselt, et nüüd see hetk, kui palju kuskil inimese elab ja edasi, või tegelikult nii-öelda ajas ka tagasi minna palju dünaamilisemalt kui näiteks, et kolm rahva loendust. Kas olete kohanud sellist mõtteviisi ja kas see on kuidagi sellist, kas see on kuidagi nagu olete mõelnud selle peale? No, mina mõtlen, et see oleks nagu ideaalne, aga ma arvan, et meil vist täna tuleb siin lõpus diskussioonis sellest ehk juttu ka, mis edasi saab nendest ima andmestikest ja no, see oleks nagu ideaalne, et kui saaks nagu põhimõtteliselt need vahepunktid no, punktid või aastad, et jooksvalt sinna loenduste vahele siduda ja siis jälgida neid võnked siis ka, eks ole, kahe loenduse vahel ja niimoodi, sest antud momentil me jah, saame ainult konkreetsed ajapunktid ja 10 aastat on ikka päris pikk vahe, eriti kui näiteks rännet nende andmete pealt analüüsida, siis et seda on ikka natukene liiga pikalt. Aga noh, ideaalis oleks jah, aga ma ei tea jah, kuidas meil õnnestub see on. Mina ütleks selle veel niimoodi, et parem teha poolarvutus kui üldse mitte midagi. Mida me ajas edasi, nagu tänapäeva poole tuleme, seda noh, detailsemaks meil see andmestik ju läheb ja lõpuks me jõuamegi ju tegelikult iga aastase andmestiku nii välja. Aga see loogika, Margus, mis sa küsid, on täpselt see, mis kogu meie IMO tööd kannustab. Et me tahame seda dünaamilist pilti saada. Ükskõik, et kas see üle inimese elutsükli, aga võtame kasviga näiteks rändet, et me saame näiteks statistikast hetkel iga aasta palju saabus, aga palju huvitav on see küsimus, et kes 2000 Eestis saabunud, mis nendest on tänaseks saanud? Paljud nendest veel siin Eestis elavad,
paljud on lahkunud, need, kes elavad, mis palka nad saavad, mis nende perelugu on olnud, et see dünaamiline vaade on palju longituudne vaade ja ma saan aru, et statistikamet on ka tegelikult andmete esitamises nagu mõtlemas selles suunas, et see dünaamiline longituudne pilt järjest rohkem meil sisse tuleks. Aga jah, selle taga on kogu see harmoniseerimise töö, et Anne on siin olnud tagasihoidlik täna, aga kas või enda ametite või hariduste harmoniseerimine üle aja, see on nagu uskumatult keeruline töö, et see ei ole üldse nagu lihtne ülesanne. Ja meil on see nüüd tehtud, mis tõesti võimaldab neid muutusi ja dünaamilisi muutusi vaadata, kus see elukoha teema, et tegelikult see elukoht on ikkagi kogu rände uurimise nagu alg- ja ankurpunkt, eks ole. Ja nüüd kohe meil ju Kaja räägib rohkem sest igapäeva liikumist, aga igapäeva liikumise ju alg- ja lõpppunkt on ju kodu. Ehk et me oleme ikkagi selle kodu ja elukoha suutnud nagu paika saada ja see on ka nagu väga oluline ja me näeme neid. Ka saame vanemate laste põlgkondi näiteks võrrelda, mida me kes uurimistööst praegu teeme, et põlgkondade vahelise muutus ja edasi. Et see dünaamik on täpselt Margus see, mis nagu kannustab kogu meil selle imo nagu tegevust. Selge, aitäh! Aga võibolla siis jah, peame ikkagi praegu otsad kokku tõmbama Anne ettekandega ja liigume viimase enne lõunase ettekande juurde, kus Kaja Sõster nüüd räägib registri põhjal, registriandmete põhjal inimeste liikumisest. Ja Kaja, ole hea, palun. Tere. Mina siis räägiks registriandmete põhjal koostatud sellisest põhjalikust andmestikust, kus me saame siis ülevaate, kus asuvad inimeste elukohad, töökohad ja õppimise kohad ja veel erinevaid lisaandmeid on lisatud. Ja sellise liikumise maatriksi koostamise mõte tekis Tiidul ja Tagol ja siis me siin arutasime selle projekti rühma sees, kuidas seda kokku panna ja selle arutelu tulemusena siis on meil praegu ühe 2020. aasta alguse seis koostatud ja 2021. aasta alguse seis praegu koostamisel. Ja eesmärgiks oligi siis registri põhiselt vaadata, kus siis paiknevad isikute elukohad, töökohad, vaadata siis isikute pendelrännet, hinnata rahvastiku paiknemist päevasel ajal ja tulemusi saab siis kasutada näiteks transporti planeerimisel, siseturvalisuse asutuste tööde planeerimisel. Päris palju oleme saanud sealt teha väljavõtteid kohalike omavalitsuste strateegiate koostamiseks ja veel on päris palju erinevaid kasutusvaldkondi olnud. Nii, milline on siis selle andmestiku koosseis ja kuidas seda kasutada saab? Et põhimõtteliselt on seal kaks sellist suurt tulemit või andmestiku, et üks on siis üksikandmed, kus siis on terve Eesti rahvastiku kohta, Eesti residentide kohta siis 2020. aasta alguse seisuga hetkel olemas, kus meil on siis nende kolme elukoha, põhitöökoha ja õppeasutuse asukohad, siis mõned demograafilised taustatunnused info, hariduse, õppimise kohta ja töötamise kohta andmed. Ja need andmed on siis konfidentsiaalsed andmed, need me ei anna välja statistikaameti serverites saab neid kasutada vastavalt siis statistikaameti konfidentsiaalsete andmete kasutamise korrale. Ja siis nendest üksikandmetest saab siis kokku panna erinevaid koondeid nagu maatriksid, liikumise maatriksid. Näiteks saab vaadata, et mitu inimest liigub siis ühest elukoha piirkonnast mingisse etteantud töökoha ja õppeasutuse piirkonda. No see piirkond võib siis olla erineval tasemel asukoht. Siis saab näiteks teha siin koondeid töökohtade arvu kohta piirkondades, mis on kohalike omavalitsusi päris palju huvitanud ja veel erinevaid väljavõtteid. Ja need andmed on siis avalikud
ja neid saab siis ka siis see kasutaja teadlaste süsteemis teha või tellida siis Statistikaametist selliseid väljavõtteid. Nii ja nüüd andmekoosseisust natukene täpsemalt, et kõik need andmed on saadud siis registrite alusel, ja ma räägin ka sellest registritest, et millised on kasutusel. Aga siis kõigile asukohtadele on olemas kuni 7 andme välja. Maakond, kohalik omavalitsus, asula, siis kahte sorti ruudud. Väiksemad ruudud on ainult suuremate linnade jaoks. Siis on kandid. Kant on siis selline maa-asulate grupp. Ja noh, lisaks on siis Tallinna ja Tartu asumid ja siis Tallinna jaoks on ekstra siis lisatud ka Tallinna transportitsoonid. Nii siis demograafilised taustaandmed, mis meil seal üksik andmebaasis on siis võimalik kasutada ja samamoodi siis koondandmete jaoks on samu andmeid võimalik kasutada. On siis sugu ja vanus, ka vanuse gruppid, siis rahvus kolmes gruppis. Siis õppijatele on seal teada õppetase, kõigile inimestele kõrgeim omandatud haridus ja siis puue, kas tal on või ei ole puue, see on ka transporti planeerimisel oluline näite. Ja aadressi põhiselt siis on olemas leibkonna tunnus. Nüüd töötamise kohta on siin natuke rohkem informatsiooni. Kõigepealt on üle 15-aastastele lisatud hõive seisunditunnus, mis on siis päris mitmete registrite pealt kokku pandud. Et kas inimene on siis hõivatud, töötav või on ta töötu, pensionär, õpilane, mis muus hõive seisundis. Siis põhitöökoha kohta on meil siis töötamise registris teada, millise koormusega ta töötab. Siis saame, on lisatud see, et kas tal on olemas ka mitu töökohta. Siis on kaks sissetuleku tunnust grupeerituna, et kas milline sissetulek on tal aasta jooksul olnud palgatööst ja milline on kogu sissetulek. See siis hõlmab ka pensione, toetusi, hüvitisi, kõik võimalikku infot, mis erinevatest registritest on meil võimalik sissetulekut kohta saada. Siis on olemas tööandja anonüümne registrikood, tööandja tegevusala, amet ja siis ka kus kohas see töökoha asukoht on saadud. Ja need viimased on siis jällegi ainult põhitöökoha kohta. Nüüd andmeallikad, et kust me neid andmeid oleme saanud. Et kõige olulisem allikas on muidugi rahvastikustatistiline register. Siis töötamise kohta saame infot töötamise registrist ja äriregistrist ja õppimise kohta siis lisaks ka Eesti hariduse infosüsteemist ja no sissetulekute andmed tulevad siis päris mitmetest umbes ligi paarikümnest registrist kokku. Nüüd natukene ka sellest tulemuste kvaliteedist, sest kui me paneme registri põhiselt mingisuguseid andmeid kokku, siis hästi palju sõltub sellest, et milline on siis registrites andmete kvaliteet. Nüüd elukoht rahvastikuregistris on päris hea täpsusega, et me teame siis elukoha koordinaate ligi 99%-il inimestest, aga noh, see taust seal taga on muidugi selles, et meil väga palju inimesi ei ole registreeritud selles elukohta rahvastikuregistris, kus nad tegelikult elavad. Nii et see, et see täpsus on väga hea, ei pruugi päris näidata, mis see elukoha kvaliteet tegelikkuses on. Nüüd põhitöökoha asukoha me saame väga suures osas töötamise registrist, ka ligi 90%.
ja nendel, kellel siis ei ole põhitöökohta asukohta registrist täidetud, no, seal lihtsalt ei olegi kõigil kohustust täita kõigi töötamise liikide puhul, et siis ligi 10% saame, siis lisame äriregistrist tööandja juriidilise aadressi. No ja siis on, kui tööandjaks on füüsiline isik või mitte resident, siis on seal mingid muud aadressid väga väikeses osas ja siis osaliselt jääb ikkagi puudu meil töökoha asukoht umbes 2% ulatuses. Ja seal on suure osa moodustavad neist kaitse- ja siseministeeriumi asutused, aga nendega me siin ka rahvalahenduse raames oleme natuke tegelenud, et saaks sinna ka töökoha asukohti juurde. Ja siis õppeasutustel on meil kooli asukoht Eesti Hariduse infosüsteemi järgi, aga seal võib ka esineda kvaliteedi probleeme. Eriti keeruline on ülikoolidega, millised likvideerisid registrist kõik oma kolledžid, nii et me ei saa üldse teada, kas inimene õpib Tartus või mõnes Viljandis või Tallinnas paiknevas kolledžis Tartu ülikooli puhul ja sama on ka teiste ülikoolide korral ja samamoodi siis, kui koolil on erinevaid õppekorpusi või väike koolid on koondatud ühtse juhtimise alla, siis me ei pruugi täpselt seda õppeasutuse asukohta teada. Ja õppeasutuse asukoht on siis märgitud kõigile, kes õpivad ka neile, kellel hõiveseisund on töötav või noh, kes siis töötavad ja õpivad samaaegselt. Ja nüüd lõpetuseks mõned näited, et mis siis selle andmestiku põhjal teha saab. Siin on näiteks öö- ja päevarahvastiku muutus. Et rohelised näitavad siis neid piirkondi, kus päeval on rohkem rahvast kui öösel ja lillad siis omakorda näitavad vastupidi, et siis on näha, kust kohast inimesed siis kuhu päeval liiguvad. Siis me saame vaadata töörännet kohalike omavalitsuste vahel. Näiteks siin on gümnaasiumi astme õpirände kaart, et on näha, kust siis millistest kantidest inimesed gümnaasiumitesse liiguvad. Et no hästi kaugetest kohtadest muidugi on Nõo gümnaasium ja siis Noa-Rootsi gümnaasium, kus on hästi, hästi pikad õpirended. Ja transportiamet siis kasutas kergliiklusteede mudeli tegemiseks meie andmeid. Siin on nüüd väike loetelu kasutajatest, aga tegelikult on neid palju rohkem, et päris mitmed omavalitsused on tellinud andmeid, aga noh, me ei ole pole väga otseselt neile öelnud, et see tuleb just sellest andmestikust. Aga kasutajad meil ikka või sellel andmestikul kasutajad on. Tänan tähelepanu eest ja loodan, et neid kasutajad tuleb veel juurdegi. Aitäh sulle, Kaja, ja tõesti väga, väga lahe, et selle asja ette võtsite ja sellise ikkagi väga süsteemse pildi me nüüd saame sellest, et kuidas need elukohad ja töökohad ja õppimiskohad meil siin paiknevad ja mis liikumisi nad tekitavad, et see on ikkagi selline alus nagu sellise ruumilise toimimise mõistmiseks. Meil on kõigepealt Tenel Pungas ühe küsimuse küsitud. Et tõepoolest, et te võite ka ise küsida, et ma ei pea küsimus ette lugema, et Tenel, kas sa tahad midagi kommenteerida rohkem ka? Ei, tegelikult ma ei tahtnud, seal joonisel olid erinevad registrid välja toodud, aga rahastriister oli nagu teisene register, ta ei olnud nagu Anna Allikas ja ma sellepärast teile küsimuse panin. Ei, no see on meil üks põhiline sisendeid rahastiku statistilise registri, sest tegelikult me ikkagi rahastiku registrit loomulikult kasutame ka. Aga lihtsalt minu jaoks on see nagu püsiv probleem, et kõikides väljundites näetakse mitte rahastristid, vaid järgmist registrit ja meil nagu rahastristi andmeid ei kasutatagi. No okei, siis ma täiendan
esitlust, kui teine kord veel vaja on esitada. Nüüd oli küsimus. Maris ikka, jah. Et kodukontoris töötamise kohta, see on tõesti keeruline probleem, sest kui me alustasime selle maatriksi või andmestiku koostamist, siis ei teadnud keegi veel pandeemiast midagi. Ja need muutused toimusid siis just sel ajal, kui me seda 2020. aasta seisu kokku panime. Et hetkel on jah tõesti töökoha asukohana arvestatud seda kohta, kuhu siis on märgitud see inimene töötama enamasti siis kontoris, tõenäoliselt mitte kodukontorisse. Et seda tõesti me registripõhiselt kuidagi kätte ei saa, kas ta on, kus ta täpselt töötab, kas kodukontoris või kuskil töökohal. Praegu vist rohkem küsimus ei ole. Et sellega me oleme natukene küll ajast üle läinud, aga enne lõunased ettekanded on meil kuulatud ja pärast lõunat läheme siis liikumise teemadega edasi. Et kohe on siis Tarmo Soomerel esimene ettekanne, aga nüüd siis umbes tunniajane paus ja kella kahest täpselt siis juba jätkame järgmiste ettekannetega. Et suur tänu kõigile. Esimese poole lõpu teema meil juba väga selgelt oligi seotud liikumise temaatikaga ja nüüd pärast lõunapausi esimesed ettekanded lähevad siis liikumise erinevate tahkudega edasi. Ja mul on väga hea meel, et Tarmo Soomere saab teha meil pärast lõunase esimese ettekande, kus ta vaatab ka mereteadlase vaatega mobiilsuse teemat ja kõik need liikumise keskkonna mõjud on ju teatavasti muutunud meil järjest ja järjest olulisemaks. Nii et Tarmo, palun. Sõna sinul. Et mul on hea meel, et Imo Seltskond otsustas ka meid kutsuda enda punti ja see, mida mis vaadamad oleme, on ju pole sarnane selle, mida te ise vaatate. See on kiirveed ja lauluväljakud ja tänavad meemeres, mida mingi välise survet. See, et meres on liikumised äärimiselt keerukad, liikumised muste äärimiselt keerukad, seda me ju teame aasta kümne. Ja kui keeruline on pinnahoovuste kiirusväli, on näha sellelt suurelt pildilt ja veel keerulisem on siis sellest pinnahoovustest arvutatud võimaliku vee peal ujuva prahi trajektoori. Tundub nagu on täielik segadus, mitte midagi võimalik teada saada. Tegelikult on võimalik teada saada. Meie meres on olemas selgelt kiirteed. Need on need pikkerkused punased alad, kus käib üsna kiire transport pinnakihis pikki Soome lahe randu ja see üsna kiire tähendab järjedelt kuskil 5-6-7 sentimeetrit sekundis aasta keskmisena. See, et pikki randa käib kiire transport, on nagu päris normaalne. Aga see, et mõnedel aasta aegadel või mõnedel aastatel käib taoline transport ristid alla, tähendab seda, et kui siin juhtub laeva õnnetus, siis on meie rand solki täis. See oli väga halb sõnum umbes 10 aastat tagasi. See oli üks põhjused, miks me hakkasime väga palju vähemalt asja vaatama. Need suured küsimused, mida me püüdsime püstitada, neil oli igane portsja. Aga selle taustaks oli tegelikult natuke veel suurem metaküsimus, et kas liikumise peres on umbes samasugused kui inimeste liikumine. Ja kas on või ei ole ja kas saab neid kuidagi moodi niimoodi kirjeldada, millega kirjeldatakse inimeste liikumisi. Ja konkreetsed küsimused, et kui vee pinnale satuvad mingi asjad, kui see inimene või paat või praht või erilaik ja mis seda edasi saab? Kas nad lähevad mingis kindlas suunas? Kas mõni koht meres saab ehk täis? Kas mõni koht jääb tühjaks? Kas nad rande jõuavad? Millal nad rande jõuavad? Ja mida me saaksime üldse kogu sellest värgist välja loeda? Ja te teate minu eriala ja haridus on matemaatika, nii et natuke tuleb matemaatika, aga mitte valemeid. Et meie abivahend uurimisteks, kõik suur abivahend on selline kummaline kanalisatsioonitoru jupp, kus oli tegelikult GPS masin üle. Ja see käib koos veega ja ütleb iga natuke ajal tagant, kus ta on, kus ja meie arvutame välja
kiiruse, suuna, kaugele on läinud, kui kaugele lähevad samas kohas pandud poid üksteisest. Ja näete, mõnikord läheb poid nätake teise ranna. Ja mõnikord paneb poid teise ranna lähedale ja tema ei kavatsegi sinna. Nii et see endiselt on tegemist suure segadusega. Ja veel suurem segadus on siis, kui me paneme välja pildi rohkem kui ühe poid. Aga sest segadust joonistus välja üks äärmiselt ilus, matemaatikus vast ka ilus, joonistus välja ilus pilt, et meie meres pinnagi liikumise kiirus on enam näeb täpselt 1,5% tuulekiirusest. Varasemad hinnangud on olnud siin kogu aeg niimoodi 1,5%-st 4-5%. Aga vaadate, kui ilus on vigade jaotus sellel lihtsal valemi. Et normaali jaotus on vahest ka ilus olla. Et meie meri on selles mõttes ilus matemaatiliselt hästi kirjeldatav meri. Ja kui on lisaks veel ka laine, siis ilu kaob ära. Siis pole enam nii ilus normaali jaotus. Teine abivahend on meil veel ikkust modelleerimine, kart. Siis algab kõik tuulest. Noh, tuul läheb käima hoovused ja tekitab lained. Enamgi veel tuul on suuteline vee vastu rande üles suruma. Ja sealt nüüd meie küsimus, kas me selle kaudu, kuidas tuul vajab lained üles ja kuidas tuul läheb vee vastu randa peaaegu püsti mäkke, kas me selle kaudu saaksime midagi teada tuulte muutusest? Nõnda pöörd üles selle matemaatika mõttes. Noh, lähtemuutu ei lihte. See, millest kõik räägivad, et meie iga-aastased ekstreemsed veetasemed, näiteks Koppilhea suudmes kipuvad kasvama. Kui te poliitikutele me näitame seda punast joont, ütleme, et kui ideaalse raha ei tule, siis uputab vesi Toompea ära. Poliitikud vastavad suust, et ei uputa. Aga olgu see selleks, et keskelt läbi on maailma meretase tõusnud viimase aastaks, noh, millimeter kaks aastas ja viimased 20 aastat 3 millimetrit aastas. See on ainus arv, mis on tavast nagu meelde jääd. Kui me nüüd rehkendasime kokku, kuidas veetasemete ekstreemumid kasvavad keskelt läbi aasta kohta igal pool Eestis, siis me oleme kõvad tehinud, et kõige vähem kasvavad on 4 millimetrit aastas, see on kaks korda rohkem kui maailma mõnes. Ja mõnes kohas, Liivilahes ja Soomel ja idaosas kasvavad nad 9-10 millimetrit aastas. Võib mõnda öelda, et 1 sentimeetr on ju palju väiksem kui 10 millimeetrit, üks olla 9 millimeetrit. Aga et kummaline, et siin Läänemere avaosas, kus tegelikult peaks tuuled ajama vett üles ja laineid üles, peaks olema kas kiirema, aga ei ole, võtta näppust. Me püüdsime aru saada, mis seda taga on. Me tegime samasuguse analüüsi kogu Läänemere jaoks. Ja näete, et meie ümbrus on punane, siis 8-10 millimeetrit aastas. Ja soomlased, rootslased, poolakad, saksed võivad rahus elada, neil on 2-3-4 millimeetrit aastas kasv. See on täpselt maailma ookeani edasme kasv. Mis meil selle kohta nüüd öelda on, fundamentaalselt ja meelde jäävad on, et tegelikult olen meie siin Eestis ju maailma kliimamuutuste epitsentris. Hea tunne kohe. Aga ega see tunne jäta ju rahule, tahaks ju teada, et mis selle taga siis on. Et see ei saa niisama lihtsalt olla, et meie rannik on see, kui vesi korjab üle kogu maailma ookeani kokku. See on mingi väga selge põhjus. Põhjusest saime me aru siis, kui me lahutasime selle veetõusu kaheks komponentiks. Üks on see, mida tuul koha peal ajab. Ja teine on see, mida pikkaajalised protsessid pressivad sisse vett kogu Läänemere. Nimelt on võimalikud situatsioonis, kus 2-3 nädala jooksul käib siit Taani väimedest üle nii palju madal rõhkkondi, et kogu Läänemere veetase tõuseb peaaegu meetriga. Terve mere veetase, täiesti uskuma. Ja küsid veel mitu madalat üle, kui tarvis. Noh, kui tuuled jätkuvad. Ja selle lahutus ütles meile, et Läänemere keskmise veetaseme ekstreemumite kasv on 4 millimeetrit aastas keskes läbi ja ühtlane üle kogu Läänemere. Ja meie oleme erilise löögial seetõttu, et tuuled on viimastel aastakümnetel vahest puhunud suundadest, kus tuuled vanasti ei puhunud. Ja see tekitab siis meie kandis sellise erilise veetõuse. Kaks komponenti saavad kokku. Läänemere teine rannik peab muretsema ainult maailma ookeani veetõuse pärast, aga meie peame muretsema selle pärast, et tugevate tuulte suunad on muutunud. Tuule tugevus ei ole kasvanud.
tormid on kombineerunud pikkadesse ahelatesse ja mõne tormi suund on teistsugune kui vanasti. Sealt me näeme veel selle tõus. Nii kui panemuse on, uuesti kordates tormides tuulekiirus ei ole kasvanud. Torme ei ole rohkem saanud, aga on puntidesse koonud ja puhuvad vahest suundadest, kus on vanasti puhunud. Ja kui mudel ja mõõtmised näiteks Tallinnas imehästi klapivad, siis Narvas kohe üldse mitte. Nii et ei saa usaldada ei mudelit, ei saa usaldada ei mõõtmisi, tõde on kuskil vahe peal. Ja probleem on selles, et Narvas on veemõõdu koht kuskil seal Narva jäi sees, Narva selle sadama juures, mitu sada meetrit jõesuudmest mere piti ja jõues. No, vesi teatavasti liigutab igasugust asju. Mõnest kohast pinema, mõnda teise kohta juurde, mõnda ranniku osa väldib ja mõnda teist kohta muud kui taga. Need asju peab viitma ja arvutas siin 10 aastat tagasi söögi alla ja söögi peale. Aga et terve mere peale leidsime üles Soome lahes 6-7 kohta, kuhu ujuv praht alati kipub kogunema. Kollased alad. Ja jälle kurb, et need kirgus palju või Eesti rannik pääres. Me saame kogu aeg pihta kõigi asjadega. Seda me teadsime mõni aastat tagasi, aga me ei teadnud, mis siis saab, kui me loobime näiteks merre väikesi kleepuid prahi osakesi, näiteks üli laivukesed, kuidas need suurus kasvab hakkab. Me ootasime astme seadust. No, mis iganes see on, see on klassika igal pool, ei olnud. Ei olnud ka lihtne eksponent seadus. Oli veel keerulisem selline seaduspärasus, kus funksioonis on veel aste kuskil, näiteja 0,5-0,7 vahe. Täiesti arusaamatu ei ole analoogi teistest teadaolevates füüsikasse süsteemides selle kohta, kuidas nimelt näiteks õli laigu suurus väikestest tilkadest meie kandis kasvab. Me proovisime ka aru saada, kus on need barjäärid, millest liikuv praht üle ei saa. Peres on olemas sellised huvitavad kohad, kus tuul võib puhuda ja hoovus võib liikuda, aga praht ei pääse üle. Ja need barjäärid on siin kujutatud tugeva punasena. Näete, mõnel aasta ajal on neid järjest. Et praht on koondunudesse sinistesse aladesse ja mõnel aasta ajal me praht käia üle terve pere edasi tagasi korrasaba üles anna. Mis sellest kõigest välja lugeda? On päris raske. Oleme saanud kinnitust, et liikumiste struktuur Läänemerel muutub aasta aegade mõttes väga palju, aga siiski on olemas selged mustrid ja eriti vastikud on need mustrid siis, kui on praht sunnitud liikuma risti meie Soome lahte, sest siis ta jõuab randa ja rannas näiteks oli peastuse korjamine on suurusärkudes kallim kui mere selle korjamine. Et liikumisel on sügav mõte, et sivilisatsioon tervikuna on olemas, et liikumine mitte seisund nagu Arno Põlbi, kunagi vähemasti ütles, et see on teekond või seiklus, aga mitte mingil juhul vaikne sadam või pelgupaik. Et jättes muud huvituvad asjad kõrvale, siis mul täna on väga imotegijaid ja vedajaid meie kaasamise eest, et me saime võimaluse võrrelda liikumisi meres selle, kus inimesed liiguvad, tootsime sellega 10 korraliku publikatsiooni ja õppisimise tohutult palju juhu. Aitäh, et tõepoolest see teaduspanus, mis te olete teinud oma uuringutega, et see on küll päris nagu muljet avaldav selle teema puhul, et tõesti väga huvitav paraleel, et kui te nüüd vaatate ka, no see ranniku mõju on tegelikult ka üks see teie teemade nagu uurimisobjekti osa olnud, et ja on ka see laevaliikluse nii-öelda mõju vist olnud natukene teie selles uurimisobjektis, et kui palju nagu see tuleb sellisesse liikumise võrrandisse sisse, et tuulte mõjud ja veekandmine ja see laevaliiklus, et oskad sa siin natukene kommenteerida? Jah, et laevaliikluse puhul me vaatasime, mida me suudame lainetest välja lugeda laeva kohta. Oskame välja lugeda laeva kiiruse, oskame lugeda välja kauguse sellest nõnda mõõtmiskohast ja nüüd oskame lugeda välja laeva kurssi juba. Laeva nime meil ei suuda lugeda, aga palju ei ole jäänud selle, et ka see kindlaks teha. See, mis oli meie jaoks üllatav, siin Tert Viikme vaatas,
kuidas on ajas muutunud need kohad, kuhu tavaliselt siis prahtranda jõuab, kui ta vabalt triibib mere. Et me nad aru saame, et viimase 40 aasta jooksul peaks tuuled olema kõvasti muutunud ja me näeme seda hoovust mostri muutumisest. Aga need ranna osad, kuhu praht jõuab, on täpselt samad. Mingi väga sügav invariantsus on see liikumises. Ja me teeme aru saanud, mis seal taga on. Nii, meil on tulnud ka Ivar Raikilt küsimus. Ivar, kas sa tahad ise küsida ka? Siis ma kogu aeg ise ei loe. Aga mitu aastat kulub Toompi uputumiseks. Me oleme sellest, kui palju me kivis üppeletame. Aga praegu ikka, kardan, et see on ikka mõtetaks tuhandetes aastates, paljudes tuhandetes aastates. Aga seda ei tohi poliitikud öelda. Nii, aga väga tore, et meil samas ka aeg liigub väga alastamatult, et meil oli ka väga hea meel nagu näha hoopis teist nagu ka loodusteadlase pilku kogu selle liikluse temaatikale. Aga tuleme nüüd maismaale tagasi ja Tago Antav on järgmine, kes räägib meile liikumisandmetest enda kasutajatest. Tago, ole hea, palun, võtta sõna järgi üle. Nii, aitäh, Tiit. Ma loodan, et on slaidega näha praegu. Ja. Nii, väga hea. Tahtsin rääkida natukene liikuvusandmetest, võib-olla natukene seda suurt plaani esitada kõigepealt, aga lõpuks tulla ka selle IMA-projekti juurde siis nagu konkreetselt tagasi. Ehk siis läheme edasi. Kui ennem oli juba natukene selle IMA-projekti kontekstis juttu ka sellest, et IMA-projekt ei olnud ju mitte on see, et koguda mingit uut teadmist, aga ka natukene seda kokku, et mis meil täna juba olemas on ja mida me nende andmetega saaksime teha ja sellest tulenevalt siis ka seda, mida oleks juurde vaja teha, siis võib-olla alguses natukene just nagu sellelt. Ja ma räägin eelkõige selle maismaa transporti ja liikuvuse seisukoha peal. Tarmo Soomere rääkis nagu mere poole selles mõttes juba just needukalt täna. Ehk siis, kui me vaatame seda, millised andmestikud meil Eestis täna on tegelikult liikuvuse kohta olemas, siis ma julgeks väita või sellise koondi teha selles mõttes, et need on sellised andmed, mis väga suurel määral kirjeldavad tegelikult olemasolevaid olukorda. Mitte nii väga põhjuseid ja seda olemasolevat olukorda saab alati ju välja tuua kui mingi tagajärge, mingisuguse pildi, mingisuguse taustsüsteemi kirjeldust või selle järelduse. No näiteks, kui me räägime näiteks liiklusandmetest, siis me teame, üsna hästi tegelikult nagu mootorsõidukite liiklussagedust teedele tänavatel. Meil on teada üsna hästi ka, mitte küll kõikide andmete kohta, aga siiski see, kus toimuvad liiklusõnnetused, kes selles osalevad, millised need tegelikult on. Meil on teada ka üsna hästi see, et kui palju meil on kuskil nagu autosid, millised nad on, kui vanad. Ehk siis me võime kirjeldada teatud määral seda autostumise tausta juba. Ja kui tuua mõni näide, siis see on üks selline väljavõte sellest, mida siis tänase nimega Transportiamet, ehk siis eelmise nimega Maateamet, noh, igal aastal tegelikult nagu toodab. Ja siit on siis näha aasta keskmine liiklussagedus riigi maanteedel 2021. aastal keskmisena siis autotööpäevas. Ja noh, kui seda pilti vaadata, siis me näemegi, et siin Tallinna lähedalt, noh, mida võib eeldada, et niimoodi on mootorsõidukid ja liiklussagedused üsna suured, ületavad seal 30 000 autot tööpäevas kahes suunas kokku ja noh, erinevatel teedel ongi nad üsna erineval määral niimoodi siin välja toodud. Aga kui me näiteks seda pilte nagu püüame nüüd analüüsida, et miks sellised numbrid siin just on ja kui palju on siin ühel või teisel, kas planeerimisfaktoril või mõnel muul faktoril selle kohta mõju olnud, siis me seda tegelikult ei tea. Isegi kui me vaataksime näiteks mingit Tallinn-Tartu maante lõiku, kus siis need suuremad liiklussagedused Tallinna ja Tartu vahelisel lõigul on seal kuskil seal, noh, ütleme Põltsama ja Mäo vahel ja jäävad siin suurisjärk umbes 10 000 autot tööpäevas, siis meil tegelikult ei ole ju täna kuidagi teada, kes need 10 000 sõidukid on, kust nad tulevad ja kuhu nad lähevad ja miks nad seda sõite tegelikult siis nagu teevad. Ehk siis, kui vaadata praegu, mis see seis siis meil tegelikult selle olemasoleva andmekorjega nagu on, siis võib öelda, et ta on üsna erinev ja on mõnes mõttes natukene kaootiline. Et kui vaadata eelkõige nagu sellist liiklussageduse andmestikku, millest siin natukene juba täna juttu oli, siis võiks öelda see, et riigimaantede kohta on siis tänane Transportiamet loonud üsna hea süsteemi. Meil on riigimaantede kohta üsna palju informatsiooni selles osas, kui palju autosid kuskil ühel või teisel teelõigul sõidab. Seda on arendatud aastate jooksul ja see on tegelikult kokkuvõttes üsna hästi kätte saada.
Nüüd, kui me vaatame aga seda, milline seis on näiteks linnade kohta, siis võib öelda seda, et siin enam see pilt sama väärne võibolla ei ole. Tallinnal on loodud oma loendussüsteem juba päris palju aastaid tagasi. Nüüd eelmised ja sellel aastal on seda teatud määral laiendatud, aga ta siiski ei kata veel võibolla kogu seda vajadust. Nüüd lisaks IMO projektiga, millest mina praegu siin rääkima ei hakka, sest sellest räägib Jaanus Kaugerand oma järgmises ettekandes kohe, tulid juurde veel puhtalt neid tehnikaülikooli poolt loodud selline andmevõrgustik. Mis puudutab teisi suuremaid linnu, siis Tartus on mõningad arendused tehtud, et mingisugust informatsiooni seal mootorsõidukite liikluse kohta saab, aga üsna vähe. Ja kui me mõtleme teisi linnu, alates siis juba nendest näiteks Pärnust ja Narvast rääkimata, siis päris nendest väiksematest omavalitsustest, siis võib öelda, et sisuliselt seal mingi selline loenduse süsteem, mida võiks nagu kasutada, mis tahes uuringu jaoks tegelikult nagu nii-öelda looduna tegelikult puudub. Eks siis teiste sõnadega on olemas peamiselt just sellised projektipõhised uuringud. Kui mingisuguse konkreetse huvi pärast on kellelgi olnud vaja, mingid liikluskoormuse andmestiku korjata, siis seda on tehtud. Paraku on nende andmestikega see probleem, nad ei pruugi olla alati avalikult kättesaadavad, nad võivadki jääda projektipõhiseks ja tihti peale ei ole ka päris selge, kes millise metoodika järgi ja kuidas seal seda uuringut teostas. Mis puudutab nüüd näiteks ühistransporti, siis siin on pilt natukene juba kurvem. Meil on olemas piletimüügi andmestikud, maakonnaliinide kohta võib öelda, et need on enam vähem olemas. Kui me räägime kauge kommertsliinides, siis sisuliselt selliseid avalike andmestike, kui palju siis inimesi sõitab näiteks, ma ei tea, kaugliiniga Tallinna Tartu vahet või Tallinna Narva vahet, tõenäoliselt on need olemas tegelikult nendel operaatoritel või vedajatel, kes siis neid liine teenindavad, aga avaliku kasutust tegelikult otseselt niimoodi kätte saadaval kuskilt võtta ei ole. Mis puudutab Tallinnat, siis Tallinnal on ka tegelikult teatavad andmestikud olemas, aga mu väide on küll see, et kui Tallinnas tuli kasutusel see nõnda nimetatud tasuta ühistranspordi lahendus, siis see tõi kaasa ka tegelikult sellise andmekorje teatava puuduse või sellise vea kasvu. Et on teada, et kuigi tegelikult sõitjatel on olemas see oma sõidu õiguse valideerimiskohustus, siis järjest vähem seda tegelikult reaalselt kasutab. Ehk isegi kui me saaksime kätte need andmed, mis puudutavad nüüd nende valideerimiste arve, siis tegelikult ei tea me, kui suurt osa tegelike sõitjate arvus see tegelikult kaasa toob. Natukene sama probleem on Elroniga. Kui rongides veel siin mõned aastat tagasi oli see andmestik suhteliselt pilet, siis nüüd on Eldran oma arendusi natukene teostanud, aga sisuliselt võib öelda ikkagi, et tänases seisus need andmestikud veel eriti kvaliteetsed ei ole. Ja mis puudutab selle kolmandat suurt liikuvuse gruppi, ehk siis jalgsi ja jalgrataliiklus, siis võib öelda, et need andmestikud on äärmiselt fragmentaarsed, äärmiselt puudulikud ja sisuliselt võib öelda, et see teave, mida me teame täna selle kohta, kui palju ja kus kasutatakse näiteks jalgratast või käiakse jalgsi, siis see on väga-väga kaootiline sisuliselt projektipõhine mõnedes linnades ja mõningad sellised loendusseadmeid on hakatud rakendama. Tartus vist kõige rohkem, kui ma nüüd julgen niimoodi hinnata, aga teistes linnades tegelikult üsna vähe, näiteks Tallinnaski. Ehk siis, kui vaadata seda olemasolevat olukorda andmestiku, kus ma tooks sellise järelduse, et andmeid on alati liiga vähe ja tihti peale on ka see üks põhjus, miks pärast otsuse tegijad ütlevad, et tahaks teha häid otsuseid, aga me ei saa, sest me ei tea täpselt, meil pole olemas piisavalt häid andmeid või siis andmeid on alati liiga palju. Ja siis tekib alati see küsimus, et kuidas sellist andmemahtu allata, et see oleks lihtsalt tõlgendatav ja loetav. Me kogumegi andmeid väga suurel määral, siis võibki tekida olukord, et need, kes need andmeid kasutavad või peavad kasutama või nende põhjal tegema mingisuguseid järeldusi, ei ole tegelikult suutelised neid andmeid sellisel määral tõlgendama ja kasutama, et nendest saaks teha siis mingisuguseid olulisi järeldusi. Ja ma arvan, et siin on tegelikult nii ülikoolide eelkõige tegelikult päris suur töö ära teha, et selliste järjest kasvavate andmehulkadega kasvatada inimesi, kes nendega oskaks ka teha ja oleks samal ajal tegelikult nad ka eksperdid oma valdkonnas. Lisaks võib öelda seda, et kui me räägime eelkõige sellest olemasolevast olukorrast, siis me võin väita seda, et alati ei ole need olemasolevad andmed sugugi mitte kõige paremad. Ja tuuks mõningad näited. Näiteks kui me räägime liiklusohutusest.
tavaliselt ja nii tehaksegi, lähtutakse siis mingite riskide või ohtude hindamisel, näiteks liiklusõnnetust andmestikust, mis aga tähendab seda, et selleks, et saada vähegi usaldusväärset pilti sellest, kas kuskil on olemas mingisugused liiklusohud, mis võivad tuleneda näiteks, kas ma ei tea, teede tänavate lahendusest või millestki muust, siis see eeldab seda, et meil peavad need õnnetused reaalselt toimuma ja noh, kokkuvõttes võiks öelda, et see ei ole tegelikult väga eetiline tegevus, oodata ära teatav kogus õnnetusi, et siis hakata nende õnnetuste põhjustega vapralt võitlema. Ja sama teema on natukene näiteks, mis puudutab autostumist. Toon järgmise näite, et kui me hakkaksime vaatama, siin on üks graafik, mis näitab tegelikult nagu sõiduautode arvu 1000 elaniku kohta Eestis, alates siin juba teise maailmasõja järgsest perioodist aastast 45, siis me näeme, et siin on see kasv eriti sellel uuel nii-öelda aastatuhandel alates siin 90. Lõpust 2000. Algustest olnud üsna kiire ja kui me tõmbaksime siit läbi sellise matemaatilise trendijoones, me näeme, et see seos tuleks üsna tugev ja me saaksime tegelikult päris kergelt ekstrapoleerida seda, milline siis võiks sellise matemaatilise trendijoone alusel olla see tulevik. No näiteks, et kui me vaatame, et senise viimase 75 aasta trend võiks jätkuda ka tulevikus, siis see eeldab seda, et meil peaks 2030. Aastaks olema veidi rohkem kui 900 autot 1000 elaniku kohta. Ja nüüd võib alati küsimus tekkida, kui me teeksime sellise järelduse, kui loogiline see tegelikult on. No ja siin on toodud näiteks mõningad numbrid, siis selle kohta, milline on täna autostamise seis no mõningates Euroopa riikides näiteks. Ja no, siit on näha, et kõige suurema autostumise väärtustega riikides ei ole need numbrid mitte ligi lähedaselt ja sellele väärtusele, mis me taolise no, matemaatilise trendijoone ekstrapoleerimisel tegelikult siis leiaksime. No siin suurema autostumisega riigid on näiteks Luksemburg ja Itaalia ja ka nendest tegelikult ei ole see autostumise kasv sellisel viimasel kümnendil tegelikult olnud eriti tähelepanu väärt, et on saavutatud teatud küllastumistase ja peale seda enam suurt kasvu ette näha ei ole. Ja siis võib alati tekida küsimus, aga kas siis Eesti seis või Eesti selline tulevik võiks olla teissugune kui nendes riikides või milliseid järelduse me suudaksime teha. See on see väide, miks ma väidan, et alati ei ole vaja kasutada neid olemasolevaid andmeid, neid võib kasutada, aga nende interpreteerimine ja nende kasutamine noh, mingite konkreetsete eesmärkide saavutamisel, sel juhul tuleks olla nagu üsna ettevaatlik. Mida meil veel oleks vaja teha? Väga tahaks tegelikult teada, millised on tegelikult nagu liikuvuse põhjus. Kui mainisin seda, et olemasolevad andmed kirjeldavad eelkõige tagajärgi, mitte põhjuseid, siis tegelikult oleks meil just väga teada vaja just natukene nagu teissuguseid väärtusi. Miks liigutakse, kust kuhu liigutakse, millal liigutakse ja millega liigutakse? Ehk kui me olemasolevate andmestike põhjal saame teha järelduse, milline on see tänane liikuvusmuster, siis meil oleks eelkõige vaja teada selle liikuvusmustri tekkimise põhjuseid. Selleks, et siis oleks võimalik neid põhjuseid kas mõjutada, et mõjutada kuidagi siis nagu tuleviku pilti või siis hinnata ühe või teise asja osakaalu, et püüda siis samuti jälle nagu saada seisu, milline see tuleviku prognoos reaalselt võiks tegelikult siis olla. Kui me räägime näiteks sellest, mida tegelikult kõik transportiplaneerijad noh, kõige rohkem igatsevad ja vajavad, siis on see eelkõige informatsioon selle kohta, kust kuhu liigutakse. Ehk siis need oleks siis peamest liikumise põhjused, mis on üldiselt teada, koosnevad siis sellest, et me vajame informatsiooni selle kohta, kus asuvad elu- ja töökohad, kus paiknevad haridusasutused, kus paiknevad muud tõmbepunktid. Ja nagu täna sellest juba esimeses seminari poolest tegelikult jutt oli, siis meil selleks on olemas tegelikult nagu erinevaid võimalusi. Meil on olemas mõningad riiklikud andmebaasid, millest Statistikaamet rääkis, meil on olemas mobiiliandmed, millest Siiri rääkis. Aegajalt teostatakse erinevaid küsitlusi, kus samuti on võimalik saada informatsiooni. Ja nagu ma ütlesin, meil on üsna palju veel infot, mida kogutakse tegelikult ühe või teise konkreetse projekti raames, aga kõik need andmestikud tegelikult kuni viimase ajani võib öelda olid natuke fragmentaarsed. Need oli laske koos siduda või neid tervikuna vaadata ja samuti siis hinnata ühe või teise sellise andmestiku võimalike vigu. Et tihti peale nagu kiputaksegi tegema seda väikest viga, et me arvame, et kui meil on nüüd üks mingisugune andmestik käes, et nüüd on nagu kõik korras, et ainult sellele andmestikule tuginedes olekski võimalik teha nagu väga tark otsuseid, nagu elu näitab tegelikult no see parim tulemus on siis, kui me vaatame neid erinevaid andmestike paraleelselt või tegelikult käsi käes. Sama küsimus on näiteks see, mida me väga igatsime teada saada, on, mis on siis need peamised faktorid, mis mõjutavad liikumisviisi.
Me teame, et see on liikumisele kulu terviklik ajakulu. Eelkõige siis liikumine peatusesse, ootajad, sõiduajad, ümberistumisele kuluvad ajad, liikumise sihtpunktid ja nii edasi. See on tavaliselt see, mis kõige rohkem määrab inimese liikumisviisi valikud, kuid mitte ainult liikumise maksumus, mis on kindlasti üks liikumisviisi valiku põhjuseid. Aga mida siin arvestatakse, ei ole alati päris üheselt käsitletav ja mõistetav. Pileti hind, mida teha, kui meil on nii-öelda nüüd need tasuta sõidud, kütuse maksumus, kütus on meil järsult üles läinud, aga isegi auto puhul ei saa võtta auto kuluks mitte ainult kütuse maksumus, sellega kaasnevad veel mõningad muud kulud. Ja see, mille kohta meil täna on tegelikult nagu mõnes mõttes võib-olla kõige vähem informatsiooni, on tegelikult see, kui palju mõjutab siis liikumisviisi valikud liikumise kvaliteet. Liikumise kvaliteeti on selles mõttes üsna raske ühe terviklikku näitajana hinnata. Kui me ajakulus saame rääkida, mõõtes seda minuteites või maksumuses, mõõtes seda eurodes, siis liikumise kvaliteedi puhul on siin väga palju selliseid erinevaid aspekte, mida tegelikult tuleks arvesse võtta. See on ootamise kvaliteet, millised on peatused, millised on terminali, sõidu enda kvaliteet, kus see on puhas, kas juht on lahke, kas mul on olemas istekoht ja nii edasi. Ja igasugused muud näitajad väga palju selles osas, mis puudutavad ümberistumisi, aga ka näiteks see, et milline on informatsiooni kätte saadavus ja milline on infoloetavus. Väga paljud inimesed ütlevad, oi, ma ei sõida ühistranspordiga, sest see on jube. Siis me küsisime, et aga miks ei sõida, aga mul ei ole bussi. Ja kui me siis hakkame vaatama, kas tegelikult tõesti ei ole, selgub, et buss on olemas, aga inimesele lihtsalt ei ole see info kuidagi kohale jõudnud või ta ei ole viitsinud sellise info hankimisega põhjalikult tegelda. Kindlasti käib siia kvaliteedi alla ka veel näiteks sõidu eest tasumise mugavus ja nii edasi ja nii edasi. Tõenäoliselt veel üsna mitmed sellised faktorid, mida me tegelikult täna päris hästi ei tea. Eks siis, kui meil tekiks nellised terviklikud andmestikud, siis mida me saaksime paremini teha? Need kindlasti võimaldaks teha paremini seniste trendide analüüsi. Et tegelikult siis hinnata seda, millised faktorid on tänast mustrit enam mõjutanud. Me kindlasti saaksime teha ka usaldusväärseme prognoose tuleviku jaoks ja kokkuvõttes tähendab see seda, et me saaksime teha veidi paremaid ja targemaid otsuseid kui need, mida me siia maani teinud tegelikult ole. Ja kui tulla nüüd kokkuvõttes selle antud IMO projekti juurde, siis ma tahtsin siia üles loetleda mõningad sellised väärtused, mis mulle tunduvad andsid vähemalt minu ja minu töörühma poolt kõige parema või sellise kõige positiivsema resultaadi. Ja ma tooksin välja võibolla kõik neli asja, need ei ole võibolla täiuslik loetelu, aga need on minu jaoks olulised. Eelkõige siis ülevaade nendest andmestikest ja nende kasutamise võimalustest, mis meil täna on olemas, kes kogub, mis moodi kogub ja kuidas nendel andmetel oleks võimalik ligi pääseda. Ma tahaks väga rõhutada ühte IMO väärtust, mis seisneb koostöös sotsiaalvaldkonna teadlastega. Tihti peale ongi see senine transportiplaneerimise selline kogemus olnud see, et me teeme seda nagu teatavate sellise inseneri kalduvuste inimeste gruppides, aga nagu praegu ka sellest jutust, mida ma üritasin siin edastada, tuli välja, on siin väga palju tegelikult sellised sotsiaalmajanduslike mõjus ja just nimelt selliste sotsiaalmajandusliku taustaga teadlaste ekspertiise andmestikud on tegelikult meile väga väärtuslikud ja me suudame siin tekitada palju parema sümbioosi. Üheks IMO väärtusest kindlasti oli ka uute andmekorje võimaluste väljatöötamine ja rakendamine. Nendest ilmselt räägib natuke Jaanus oma järgmises ettekandes. Ja kindlasti on IMO väärtus see, et tegelikult reaalselt juba tekkisid sellised uued agregeeritud andmestikud, mida veel mõni aeg tagasi ei olnud. Ja eelkõige tahaksin muidugi rõhutada sellest, millest Kaja Sõster rääkis, et siis see liikumiste maatriks elu ja töö ja koolikohtade vahel ja mida me oleme tegelikult juba üsna tõsiselt tegelikult ka kasutanud ja ootame üsna pingeliselt neid uusi rakendusi. Nii et selles osas ma julgen arvata, et IMO andis tegelikult nagu üsna hea sellise väljundi. Kui kellegi on küsimusi, siis ma olen nõus endale kindlasti vastama, aga praegu selle teil täna. Ja Ivar Raigil on kohe küsimus, et Ivar, kas sa tahad ise küsida? Küsimus on siis see, et Eestis on autotarv 550 plus üle Euroopa keskmise, et kas me jõuame kõrgemate riikide tasemeni või stabiliseerume, et mis see sinu prognoos oleks? Ma olen üsna veendunud tegelikult, et mõnes mõttes see stabilisatsioon on juba alanud.
mul ei ole mingit põhjust väita seda, et me jõuaksime siin nii-öelda maailma tippu. Noh, kui me räägime Ameerika Ühendriikidest, on ta veel kaugem seal kuskil 800 ligi või seal peal ka natukene. Aga nagu ma ütlesin seda, et nüüd selline viimase 10 aasta trend võiks jätkuda ka järgmisel 10 aastal, see ei ole lihtsalt reaalselt võimalik. Tõsi küll selline autostumise, noh, puhtalt matemaatiline analüüs ei tähenda ainult seda, et me peaks vaatama ainult neid numbreid, mis siiani on olnud. Kui me näiteks Eestit räägime, siis varem või hiljem, noh, meeldigu see meile või mitte, ilmselt me rakendame mingit täiendavaid piiranguid või makse, näiteks mingit automaksu või mingit sissesõidumakse, sellest on juba päris palju räägitud, sest muidu lihtsalt süsteem ei tööta ja see kindlasti hakkab samuti autostumist mõjutama. Nagu ka tegelikult need viimase, noh, kuidas ma ütlen, kümnendi trendid, meil on tulnud üsna palju juurde sellist ratta soovi kasutada, eks ole, räägime ratta teedest, meil on olemas täiesti uued kergliiklusvahendid ja nii edasi ja nii edasi. Ja ühene vastus on see, ei, me oleme ka juba alustanud seda pidutusprotsessi ja maailma tippu autostumisega ei jõua. Ilmselt ei ole ka see mingi eesmärk. Praegu ei ole küsimusi, kuigi me oleme natukene aja, ma luban endale. Ei, siiski tuli Mariusilt. Ka linnapiirkondades eraldi peaks vaatama. Kõik on väga õige, nüüd ongi see häda ja see on eelkõige, noh, vaatan Mari otsa natuke tagasi, kes esindub siin meil transportiametid ka, et ole. Et jälle, mida paremad on need andmestikud, mida täpsemini me tegelikult teame, kus see auto reaalselt toimetab. Seda parem on tegelikult ja seda informatsiooni saada. Et need värskemad andmed, kus tegelikult kasutatakse praegu auto vastutava kasutaja loogikat tema elukoha järgi, on juba tunduvalt paremad kui need, mis meil olid siin 10 rohkem aastat tagasi. Aga just need vanemad andmestike puhul oli ju see, et me tegelikult ei teadnud, noh, väga paljud nii-öelda kirjutasidki tinglikult oma auto sisse kuhugi Hiiumaale või Võrru, et saada odavamat kindlustust. Et jah, teen sellise üldise järelduse, mida paremad meie andmestikud, seda paremaid järelduse analüüse saame teha. Linnastumise puhul on autostumine kindlasti äärmiselt oluline, no selline mõjufaktor. Aga ma luban endale ühe küsimuse, et aga väga huvitav oli selline tegurite kõige sellel nagu arutelu ka ja siis suure pildi maalimine. Et noh, rahvastiku teades nagu kohe esimene küsimus, mis minul on siis see, et kuidas see nagu vanus ja sellesse võrrandisse sisse tuleb, et kui me vaatame nii demograafilise vanuskraamide ülemist kalumist otsa, kas ülemises otsas ehk siis eakamates vanusrühmates ka nagu toimub see väike nagu autostumise pidurdumise, sest nad liiguvad vähem autoga võrreldes tööealistega, et enne, et noorte puhul, kas selline mõttemaailma muutus, et ma ei tahagi nagu autot ja et kas need tegurid tulevad, see on nagu üks küsimus vanuse poole, teine nagu see taristu poole, meil on tegelikult kogu see platformi majandus ja poldid, et kuidas nagu see nagu sest üldist autostumise protsessi mõjutab? Okei, püüan kommenteerida, mis puudutab seda omaniku vanust nii-öelda või seda noh, populatsiooni vanust üldse autostumist. Ja siis ma arvan küll, et tegelikult uuel põlvkonnal on tegelikult need võibolla peamised argumentid selle auto omamise järgi noh, tunduvalt väiksemad, kui nad üldse eksisteerivad. Nagu näiteks sellel põlvkonnal, kellel tekis nii-öelda auto ostu võimalus seal 90. alguses. Et ma julgen tõsiselt arvata, et see, et meil autostumine kasvas väga kiiresti seal 90. alguses, ei olnud mitte nii väga tingitud mingist, ma ei tea, eestlast erilisest automeelsusest või millestki taolisest, vaid sellest, et tegelikult eelmised 30 aastat oli see lihtsalt pärsitud ja sellist normaalset arengut, noh, nagu see oli näiteks Põhjamaadest, tegelikult reaalset aset ei leidnud. Et see 90. kuni 2000. alguse kiire autostumine on pigem seletatav sellise järgi tegemisega või natuke sellise järelõppega. Et nüüd see hoog on vast nagu selles mõttes mööda läinud. Ja ma julgen jah arvata, et tegelikult noorel põlvkonnal võt seda muret enam ei ole, et mul on vaja autot sellepärast, et mul teda võt 80. aastal ei olnud võimalik osta. Et siin kindlasti see selline demograafiline mõju ja see vanuse struktuuri mõju hakkab olema ilmne. No seda on näha isegi juba praegu, isegi transportiameti juhilubade andmestikust, mida ma kuulsin siin mõni kuu tagasi, juba on näha tegelikult, et noorte hulgas on selline soov juhilubade omandamise järgi hakanud langema. Ja sama trend on Soomes ja Ameerika Ühendriikides. Nüüd see teine küsimus oli taristu pool, eks ole, tead niimoodi. Ja absoluutselt, muidugi. Aga ma julges selle nagu väita seda sama, mida ma ettekandes püüdsin väita, et me oleme praegu taristu otsuseid teinud väga palju, just nimelt nende olemasolevate andmestike, noh, analüüsi teatud alusel. Et kui me näeme, et siin on palju autosid, järgult siia tuleks midagi nagu teha. Aga see ei ole väga selline ennetav meede, eks ole. Me teeme nagu seal, kus midagi juba juhtunud on, noh, nagu see sama, mida ma üritasin väita, et kui on palju õnnetusi, siis hakkame reageerima. Aga kui ei ole õnnetusi, aga teame, et ohud on olemas, siis nagu ei ole veel probleem. Et kindlasti taristu
no selline seis ja taristu lahendused on need, mis tegelikult mõjutavad kogu seda liikumise pilti tervikuna väga olulisel määral. Sama asi, millest me nüüd väga palju räägin, et rohkem ratta teid, aga me ikkagi ei tea, mille arvelt seda peaks ja võiks teha. Tõesti väga põnev, aga aeg surub peale, et ma sellega lõpetaks diskussiooni ja läheme Jaanus Kaugranna ettekandega eraldi, et tõepoolest, et siin on ka väga palju põnevat andmekorjet toimunud Tallinna Tehnikaülikoolis ja päris huvitav oleks Jaanus siis kuulda sinu ülevaadet nendest uutest andmetest ja nendest teemadest. Tere, kas mind on kuulda? Jaa. Ma püüan jagada ekraani, üks hetk. Nii. Ja kas ekraani on näha? Ja, on kenasti näha. Ma püüan siis anda ülevaat sensoritest, mida me oleme paigaldanud Tallinna tänavatele. Siin piltidel kohe esilehel on näha, kuidas need sensorid on paigaldatud tänava laternate postide külge. Te olete kindlasti kõik linnapildis näinud neid. Neid on nüüd aja jooksul kogunenud üsna palju, et esimesed sensorid said tehtud IMO projekti jaoks ja nüüd jätku või järgmiste projektidega me oleme neid sensorid juurde tellinud ja natuke arendanud edasi, et kokku on neid Tallinnas ligi 900 tükki. Need sensorid on sellised juhtmevabad. Neil on alati küljes päikesepaneel. Neil on peamoodulis on ka aku, niimoodi, et kui päike paistab, siis sensorid töötavad päikesepaneeli pealt ja samal ajal laetakse akut. Ja kui päikest ei ole, siis sensor töötab aku pealt. Ja mõnikord pikematel perioodidel, kui päikest ei ole, siis ta ka säästab nii-öelda energiat ennast aegalt välja lülitades. Ma peamiselt keskendungi antud slaididel radariga liiklustiheduse sensorile. Ehk siis tal on siin keskmine karp on mikrolaine radar. See on tegelikult ehitatud mikrolaine detektorist, millele me lisasime võimendi ja siis teeme signaalitöötlust. Niimoodi, et Doppleri efekti järgi me suudame arvutada läheneva auto või ka eemalduva auto kiiruse. Me saame aru, kus suunast auto tuleb. Ja nüüd uuem areng on ka see, et me eristame sõidukite klasse mingil määral. Ja see võimaldab meid sõidukid ka loendada. Kogu sensor on väga energiasäästlik. Ehk siis niimoodi valgematel aegatel ta töötab 24/7 ja siis kogu talve jooksul ta ei pruugi töötada. Alumine sensor on tal liikumisandur, see reageerib ja loendab liikumist. Natuke sensori peamoodulist, kõikidel meie sensoritel on täpselt samasugune peamoodul. Seal on kõige või väga madala energiatarbega mikroprotsessor peal, ehk siis mikrokontroller 38 megahertsi, kui tavaarvutid mõõdetakse tuhandetes megahertsides, siis siin on seda ressurssi palju vähem. Kommunikatsioon käib üle raadio, see on Zigbee sarnane standard. Ehk siis need sensorid kõik suhtlevad oma vahel. Nagu ma ütlesin, komplektis on aku väikese paneel ja selles samas peamoodulis tehakse ka energiahaldust. Sensorid ise on paigaldatud umbes 100 meetri kaugusel teineteisest ja nad moodustavad sellise mesh, spontaan ja mitmik hüperaadivõrgu. See tähendab, et kõik sensorid suudavad omavahel rääkida. Kui nad lülitada sisse, siis ta ühendub sensorvõrguga spontaanselt. See tähendab seda, et sensorid võib paigaldada ükskõik kuhu. No loomulikult peab olema paigaldamisvõimalus näiteks siis tänava laterna külge. Ja mitmik hüperaadivõrk tähendab seda, et meil on neid gateway'd 900 sensori peale ainult 10 tükki. Ehk siis andmed hüppavad ühes sensoril teisele, kuni nad jõuavad gateway'ne ja sealt siis
võrku ja pilveserverisse. Sensorite oma leviraadius on umbes 200 meetrit ja ühe gateway külge võib ühendada keskmiselt kuni 200 sensorit. See oli lühidalt sensoritest ja siin on nüüd, ma püüdsin selle kaarti suruda ühe ekraani peale. Meil on paigaldatud neid sensorid alates Nõmme nurgast kuni Lasnamäe teise otsani. Need kollased on mürasensorid. Need tulid ka peale IMO projekti või nüüd on sellised uuemad. Need on kõige lihtsamad sensorid, mis mõõdavad mürataset desibellides linnas. Aga meie uuem arendus on selline, mis suudab müra liike eristada näiteks liiklusmüra tööstusmürast, aga ka lennukimüra ja siis inimtekkelist müra püüame eristada. Punased on nüüd need radaritega liiklussensorid. Nad on tavaliselt paigutatud niimoodi, et nad oleksid paaris, et kaks tükki oleks lähestik oma vahel. Üks jälgib üht sõidusuunda, teine teist sõidusuunda ja nad on 100-200 meetrit tavaliselt enne ristmikku. Et oletusega, et sel hetkel autod veel sõidavad. Sest kui auto jääb seisma, siis radar teda enam ei näe. Ja neid radarisensoreid on peaaegu 250 tükki üle kogu linna. Lillad sensorid on ka liiklussensorid, need on kahe mikrofoniga. Ehk kahe mikrofoniga mikrofonimassiiv. Need on kahe mikrofoniga sellepärast, nad siis suudavad müra suunda arvutada. Ja kui nad suudavad arvutada müra suunda, siis me oleme niimoodi eksperimendi korras teinud lahendusi, mis suudab ka jälgida niimoodi mööda sõitvat autost. Ehk siis ta on teoreetiliselt võimeline ka loendama. See tarkvara meil praegu linnas implementeeritud ei ole, aga see on võimalik teha. Ja sinised on keskkonnasensorid, need mõõdavad õhukvaliteeti, seal on mõningate gaaside sensorid, aga siis ka rõhk, niiskus ja temperatuur. Ja mustad sensorid on gateway sensorid. Siis nagu ma ütlesin, et neid sensorid on kokku ligi 900. Nad on paigaldatud lambipostide külge sõiduteede ääres, keskmiselt 3,5-4 meetri kõrgusele. Ja asukohti võib vajadusel muuta. Nende paigaldus on üsna lihtne. Siin on mõned näited. Siin on nüüd Tehnikaülikooli kõrval ehitatud eel kaks radarisensorit ja nende andmed viimase 10 päeva jooksul. Et siin on kuupäevade vahemik 7. mai kuni 16. mai. Ja siin on näha, et nädalavahetuse jooksul on võib-olla väike langus olnud. Aga üldiselt on liiklustase olnud ühtlane. Sensorid mõõdavad perioodiliselt iga 10 minuti tagant. Andmete laekumine serverisse päris perioodiline ei ole, kuna nad peavad rändama üle võrgu. Ja siis sealt tuleb natuke selline ajas muutuv hilistumine sisse. Ja siin on ka näha, et need radarisensorid on, need kaks radarisensorit on paigaldatud ristmikust veidike neemal, aga mõned radarisensorid on ka päris selle ringtee lähedal. Foorides oleme me püüdnud sensorit natuke neemal hoida, et mitte seisvaid autosi sensori juures ei oleks. Siin on veel üks juhuslik väljavõtte andmetest. Andmed on väga erinevad. Mõnes kohas on näha, et nädalavahetusel on selgelt madalam liikluse tase, mõnes kohas ei ole. Me oleme paigaldanud sensorid ka väga erinevalt, et mõnes kohas on rohkem sõiduradu, mõnes kohas on ühe sõjas, mõnes siis kahe sõidurajaga. Et ega need sensorid tegelikult üle kahe sõiduraja kindlasti hästi ei näe, et siis juba hakkab tekkima niimoodi, et kadumisi, et kõiki sõidukeid ei loendata. Et see tõttu me oleme leidnud, et tegelikult parem on, kui nad on väiksematel tänavatel. Et kui on mitme sõidurajaga olukorrad, siis ka võib teine auto jääda kas bussi või teise auto taha varju.
Siin on nüüd üks edasiarendus, millega me oleme tegelenud viimase aasta jooksul. See on eksperimentaalne selline tehisintellekti lahendus. Me püüame klassifitseerida sõidukit, kaubikut, bussi ja rekka. Kuigi selgus, et tegelikult sõiduk ja väike kaubik võivad oma vahel minna kergelt segamini ja buss ja suur rekka võivad oma vahel minna segamini. See tõttu me oleme jätnud kaks klassi hetkel. Siis nüüd lisaks kiirusele ja loendamisele klassifitseeritakse, kas on buss või sõiduk ja kas eemaldub või lähenev. Ja need uued eksperimentaalsed rakendused on meil praegu kolmes kohas. Siin on lakki 5 tuulikutee ja kadakaristmikul ja kadakatee 4. Siin on ka näide andmetest. Mida me oleme praegu kogunud. See on nüüd täiesti eksperimentaalne selline uudne, millega me läheme veel edasi. Ja sellega ma praegu piirduksingi. Ja kas on küsimusi? Suur tänu, et Ivar Raiga on nüüd küsinud ühe küsimuse, kas neljarealisel teele saab ka paigaldada. Ma saan aru, et natukene see probleem on, et üle kahe rea vist hästi ta ei loe. Saab, aga siis peab mõtlema, et kui keskmistele radadele tahaks panna, siis võib olla, tuleks see sensor panna hoopis kuidagi tee kohale. Sest lihtsalt see probleem jääb, et teine auto jääb teise taha varju, kui on sensor tee kõrval. Kadri Roodalult on ka küsimus, et mulle tegelikult see sama küsimus endal ka, et kas te nad loendate või võimalik on ka neid teekondi kuidagi mõista, millest tagu anta või enne rääkis, et Kadri küsib siin ka, et kas on võimalik ka tuvastada? Me ei ole selliste teekondade põhist andmeanalüüsi teinud. Mm-hmm. Et meil on siin eeses uurimus rühatunud natuke huvi selle vastuga. Ma küsin, kas see on seotud sellega, et lihtsalt pole nagu teinud seda või on see nüüd ka natuke selle Euroopa andmekaitse direktiiviga, et selline tuvastamine autotasemel on kuidagi problemaatiline? Ei, meil andmed on, ei ole isikustatud. Seega need andmed saab vabalt kasutada. Selge. Aga siis Mari Vissilt on järgne küsimus. Kas muude loendusmeetoditega olete ka võrrelnud ja kuivõrd andmed kattuvad? Me oleme teinud tegelikult niimoodi võrdlevaid mõõtmisi tagaanta või uurimisrühmaga nende kaasas kantavate või mobiilselt paigaldatavate radaritega. Ja andmed on väga sarnased, seal on niimoodi 85% selline täpsus on meie sensoritel. Tago, kas sa tahad ka kommenteerida seda? No, Jaanus vastas täpselt nii äragi, et siin peab nagu kahte asja ütlema, et ükski seade ei ole täiuslik. See oleneb siin väga paljudest asjadest, ka tegelikult need, mida praegu riik kasutab, ka seal on omad vead alati sees, eks ole. Nii et noh, absoluutsed andmed me ei saa, aga ma julgen arvata nii, et see täpsus, mida me tegelikult nüüd prognooside või analüüsi jaoks vajame, on praegusel hetkel kõikide nende seadmetega ühel või teisel kujul tagatud. Siis on veel küsimusi. Kõigepealt see, et mis kiirusvahemik, kui te saate mõõta? Hetkel kuni 70 km tunnis pluss natukene. See tuleb puhtalt sellest, mis sagedusega me samplime või mõõdame. Et kui me sagedust tõstaksime, siis saaks mõõta ka suuremaid kiirusi ja ka seda me ei ole praegu üldse katsetanud. Mm-hmm. Ma mõletan selle kiiruse küsimusega seoses, et pelvistel seal tehnikaülikooli kõrval radar näitab, et kui läheb aeg hilisemaks, siis kiirused tõusevad. Kas oli mingi selline seaduspärane? Jah, meil on sellised näited on olemas, on salvestatud, et öösiti on näha, et liikluse tihedus langeb oluliselt, aga aeg-ajalt on kiiremaid liiklejaid. Jah. Ja siis Poliina on küsinud akud eluja kohta ja hoolduskulude kohta. Nüüd on nad olnud väljas alates 2018 keskpaigast, 2019 algusest. Ja praegu eluajaga probleeme pole olnud veel. Mm-hmm. Aga täpselt ei oska seda ennustada. Võib-olla 5 aastat. Ja hoolduskulud? Meil seni
Meil on olnud üksikutel sensoritel olnud vaja akut vahetada. Ja on üksikute sensorite puhul pidanud tehnik käima koha peal vaatamas, mis seal viga on. Et siis puhtalt selle tehniku kohale käimise vaev. Väga tore, suur tänu, aga aeg liigub kiiresti ja ma sellega praegu lõpetaksin sulle küsimuste vooru ja läheme edasi, et meil on veel kaks ettekannet ja siis veel paneel arutelu plaanis. Ja nüüd natukene vahetame ka teemat, et võtame sellise majandusteadlaste pilgu, sellise mobiilsuse ja töökohtade ja nende teemale. Ja Jaan Vassal on meil järgne ettekanne, nii et Jaan, palun. Tere siis ka minu poolt liikumis tagasi Tallinnast Tartusse. Et majandusteadlaste aspekt siin kogu IMO projektis on ka just tööturuga seotud teemad, töötajate tööandjate andmete ühendamine ja see meid huvitab eriti just selline täiendav mobiilsuse analüüsi aspekt, et just kuidas inimesed liiguvad ettevõtete vahel, töökohtade vahel, vahetavate tööandjad ja mis on kõige selle majanduslik mõju, kas siis teile inimestele endile või siis töökohtadele. Ja tüüks need andmed eeldab siis seda, et meil on olemas mingi info töötajate kohta, minimaalselt tööturu staatus, kas inimesed töötab või mitte, aga teist ka see, et kelle heaks ka töötab tööandja, ettevõtta, äriühing, või kui detailselt on. Ja muudki siis taustatunnused, minimaalselt vanus sugu, ka võib-olla muud tunnused, aga mis on siis juba natukene suurem väljakutse, millest me räägime. Ja teiseks meil on vaja infot siis tööandjate kohta. Kelle juures nad töötavad? Ei näiteks ettevõtte majandusnäitajate kohta, kuna töötajad ka loomulikult ettevõtte konkurentsi võime üks väga oluline tegu. Ja kolmandaks siis kõik need rammesti, kuidas ühendatud töötajate tööandjate koodide alusel. Et nagu ka siin eelnevad ettekandjad on rääkinud, ka viimased ettekandjad rääkisid ka palju uute andmete kogumisest, aga väga suur osa sellest IMO projektist on kõik olemasolevate andmete ühendamine, mis mõnedel juhtudel on väga keeruline. Meil siin tänu siis Eesti omapärale oli suhteliselt lihtne. Ja neljas punkt vaatu saate, et ma ise ka tunnud, et kui ma ei saa aru, mis andmetest räägitakse, öelge, et mis on see üks ühik, üks vaatlus. Ja siin see näitel, et sa oled siis üldjuhul näiteks töötaja konkreetsel aastal, kas jaanuaris või oktoobis, kas ta töötab, millis palka ta saab. Aga ma olen siis andmed ka näiteks agregeerud ettevõtte tasemele, näiteks, mis on siis ettevõttes näiteks naiste ja meeste keskmised palgad mingil aastal. Et mis on mitte ainult töötajad kogu arv ja siis töötajad keskmised palgad, ma tahaks seda teada täpsemalt. Ja kaetus üldjuhulmes räägimises üldkogumis, näiteks kõigi Eesti ettevõtete majandusnäitajate, kõigi Eesti töötajate palgad. Et see registrantuur räägitab tihti ka suurandmetest, näiteks, et mis on sotsiaalteaduste jaoks suurandmed, arvuteaduste jaoks üldse seda ei ole, aga siiski need vaatus on tihti miljonites ja ma toon ka siin näitasin ka, et üks tavaline traditsiooniline tööturi infoallik, see on Eesti tööjuuring, kus ka teaks näiteks statistika, kui suur on meid tööpuudus ja kus tavaliselt on 4000 individi vaatusal, millest on siis võib-olla piisavalt, et sa saab kätta selle tööpuuduse numbrit, aga vähegi detailsem analüüs ja see ei ole väga detailne andmestik. Ja lihtsalt näide selle andmete kohta tavaliselt me teadus üle aasta töötajad. See on esine näide, ootame, ma tõin ainult kahe aasta näite, ootame üks töötaja koodika tinglikult üks, töötab siis kahele aastat selles ettevõttes, et ei ole siis töökohta vahetanud. Teine näide, et ootame meil mingi töötaja tinglikult koodika kaks, kes on siis, keda me näeme siis kahel aastat, 2019-2020, me näeme, et ettevõtte kood on vahetanud 100 ja 200, et siis ettevõtte inimene on vahetanud töökohta, mis võib-olla oli võib-olla kasulik sellele inimesele, võib-olla saab suurem palka, aga mis on ka võib-olla kasulik sellele ettevõttele, kui ta saab mingit teadmist või mingit kompetentsi, mida ta enne ei olnud. Ja kolmas näide oleks siis lihtsalt ette töötaja tingliku koodiga 3, kes 2019 töötas mingis ettevõttes 200, aga 2020 ei tööta, kas ta sai tõenäoliselt mis töötuks või suundus õppima. Ja need ühendad andmete ühendamine tähendab seda, et meil peaks olema mingid andmestikud indiviidide kohta, ettevõtte kohta. Need andmestike väga palju, siin me lähega nüüd detailis, aga me punasega tehtud andmestikud on siin kõige minimaalselt, mida meil läks vaja, ehitaks töötada palgamaksete info maksu ja tolli ametist,
PSD deklaratsioonides, mida kõik ettevõtetest täidavad igakuiselt. Aga nagu öeldud, on palju analüüsi on tehtud läbi aastaselt, sest paljud ettevõtete andmed on kogutakse aastaselt, aga need on kuiselt. Ja siis teised pool, see ettevõtte pool, siis põhiline allikas on äriregister, sest info siis kõikide äriühingute kohta alates 95. Ja see juurde panud see rahvaloenduse andmed, mida me rääkisime varem ka rahvastiku registri andmed, töötamise registri andmed ja siis ettevõtte poole peal täiteks erinevad väliskaubanduse andmed. Et oleks suhteliselt selline detailne info töötajate kohta ja ettevõtete kohta. Ja mõned sellised põhiaspektid, et noh, kõik need andmed ühendamise teetud ka teistes riikides. Aga mis on see Eesti eeliseks ja puuduseks? Esiteks on võimalik jälgida üle aja nii ettevõtteid kui ka töötajaid. Noh, näiteks nagu mis ka Tiit on öelnud ka rahvaloendust ühendamise kohta, et meil oleks nagu video, meil oleks foto. Ja see ei ole nagu nii ilmne alati, et noh, see toob näiteks Prantsusmaa andmed, kus on teada väga täpselt, et millised inimesed töötavad mis ettevõttes, aga sa ei suuda üksikuid neid inimesi üle aja jälgida, et mis nad teevad, kas nad vahetavad töökohta või töötavad kogu elu üles ettevõttes edasi. Järgmine Eesti ilmad eelised kõik need andmete ühendamis on suhteliselt lihtsalt. Me kuusime omikusid väga keerulisi juhtumeid, aga siin on tänu identifikaatorites väga lihtne. Siin toodud näiteks Portugali andmetest, et sul on kaks ettevõtte andmebaasi. Kahes andmebaasis on mingi ettevõtte mingi sarus, mingi piirkonnas, mingi suurusega. Kas see ettevõtte kahes andmeslikus on see nüüd sama ettevõtte või ei ole? Sa võid oletada, et tõenäoliselt on, aga sa ei saa olla alati 100% kindel. Eestis seda probleemi ei ole. Aga siis kaks põhilist puudust on see, et meil ei ole infot töötundide kohta populatsioonis. Me teame küll inimeste töötamist, nende palka, aga me ei tea, kui palju nad töötavad. Ja taas me oleme siis öelnud ka seda, et kui Eestis osaga töötamine on suhteliselt vähe levinud, isegi naiste korral, see ei ole võib-olla nii suur puudus. Ja siin viimane punkt, ma mäletan, et see hommikul rõhutatud ka, et ametialade info kõik seda on töötamise pist alates 2019. Noh, nüüd on see olukord väga hea, aga kõik pikalt aega ja võtta palg see aegas, kas statistika amet töötas väga pikalt selle nimel, et üldse selline ametialade info kogumine oleks üldse võimalik. Ja uurimisküsimus väga liidu kokkuvõttes ehkest kõik, mis puhutab palkade tegelemist, palkade kujunemist mõõtavad tegurist, me rääkisime soolisest palgale, aga samuti alapalga tõstmise mõjust, et millest palju räägitakse, tõstame alapalka, kas inimesed jäävad võib-olla töötuks osalt, aga siin on ka see ettevõtte aspekt, et kas näiteks kõrgem alapalk sunnid meiks ettevõtteid pakkuma töötajate enam koolitust, aitab see läbi ka võib-olla tõsta ettevõtete edukust, tootlikust. Teiseks kõik tehnoloogiliste muutuste mõju tööturule, kus on ka vaja andmeid ühendada. Noh, näiteks, et seda automatiseerimist või robotiseerimist viib ellu ettevõtte, aga mõjud on töötajatele. Et siin on kõik see tehnoloogiline tööpuudus ja kõik see hirm, et robotid võtavad näiteks töö ära. Siis laiemalt üldse tööjõud ketutate tootlikuse tegu. Noh, inimeste vanus, haridustase, millel on pärast nagu viitav, et kas vanemaealised, kas ettevõtte tasub näiteks neid palgata. Ja laiemalt üldse kõik see teadmiste ülekonna levik maanduses just see, et kuidas inimesed liiguvad kas geograafiliselt või töökohtade vahel, et kuidas ka teadused levivad majanduse. Siin on näidet, et osas teadmised on seotud inimestega. Ettevõttena sa võid mingisuguse tehnoloogia või litsentsi või patendi sisse osta, aga sellest ei piisa. Osa sellest teadmisest on ikkagi seotud inimestega. Ja ma räägin hästi lühidalt mõnedest uuringutest, et kui rääkida, võtta kokku hästi lühidalt, millega see Eesti majandusega tegelevad, siis võib-olla üks väga uuritud teema ongi siis ettevõtete roll soolisest palgalõhes või räägime üldse laiemalt ka palkade ebavõrdsusest või ka üldse ebavõrdsusest. Ja meil on no, kõik kuulnud ka, et ebavõrdsus on nagu kasvanud, et kõik töötajad grupid ei saa majanduskasvust osa, aga seda eriti ka meeste ja naiste palgalõhe osas. Ja see on siis kaks efekti, teeme, ütleme, see ettevõtete vaheline segregeerum, et edukates ettevõttes, nii on siis superstaar ettevõtetes, töötavad suhtelt enam mehe. Noh, me räägime siit ettevõtetus. Noh, teine punkt on nii-öelda see ettevõtte sisene või läbirääkimiste kanal või komponent. Et just edukas ettevõttes töötamisest kõik ei saa ühteviisi kasu. Et mõned suudavad läbi rääkida endale paremat palgatingust kui teised töötajad. Ja siis on järgi huvi ütleb, et seda samad oskud töötajad palgad erinevad isegi samas ettevõttes ja siis see, mis tööandja jaoks töötab, selgitab väga suur osa palkade variatsioonist. Et isegi kõik see ebavõrdsus täna peal küsimus ei ole ainult näiteks hariduses või muudes tegurides, vaid see, et kus ettevõttes sa töötad.
Ja siis me viitame just ka David Carti uuringude. David Cart oli siis eelmise aasta Nobeli majanduspreemia üks laureaatides, kes pakkus ka välja sellise metoodika, kuidas ka just edistada seda ettevõtte rolli palga lõhes. Ja siin just on ka see, kus tuleb sisse just see mobiilsuse efekt. Et just selle analüüsi jaoks meil on vaja seda, et töötajad liiguksid ettevõtete vahel ja see läbi me tuvastame siis ettevõtte mõju palkadele. Et siin me detailisse lähe, siin on valemid taga, aga just see on ka see, et meil on vaja seda mobiilsust ka näiteks palgaanalüüsiks. Ja siin tuleb siis üks graafik siis ettevõtte rollis soolises palgalõhes siis 12. aasta jooksul. Et need andmed saksid peale 2006 kuni 2017. Ja nii-öelda see kogu sooline palgalõhe, kogu siis meeste naiste palgalõhe on umbes siin kuski 20-25%. See on siis see roheline tund. Mis on see aja jooksul nagu vähenenud? No siis ütleme 25-22%. Kui me vaataksime kogu Eestit viimase 30 aasta jooksul, siis see trend on isegi tugevam, aga üldiselt palgalõhe ebavõrdsus on vähenenud. Aga teine punkt ütleme, see ettevõtete roll on kasvanud selles. Ja siin ettevõtte rolli siis nagu öeldud kaks komponenti, see oranss joonis selles nii-öelda sorteerimine või sooting, et siis naised töötavad madalamate palkadega ettevõtetes. Noh, näiteks, et naised on vähe miite ettevõtetes. Aga mis on no, suhteliselt ajastabiile siin olnud, aga mis on ka teine oluline roll on nii-öelda see läbirääkimiste efekt, et kui suur osa sellest ettevõtte edukusest kaastub ka lõpuks töötajate palkades, kes kui suure palga võidu suudab endal välja rääkida läbi selle ettevõtte edukuse. Ja see ongi siis see, et see läbirääkimiste kanal on suhteliselt oluline. Et siis kõik ei saa samas ettevõttes ühtemoodi palka, just et mehed suudavad endale nii-öelda läbi rääkida paremat palgat kui ka naised. Ja see viimane punkt siis võtab siin selle kokku, et just rahvusvaheliselt alanenud hariduse ja ametikoha roll palgalõhes, et on palju räägitakse näiteks klaaslaest, et siis naised ei pääse teatud ametikohtadele, aga just hästi tugevaks on muutunud kogu see ebavõrdsus ettevõtete roll, mis on siis vaja ka neid andmeid omavahel ühendada, töötajate andmeid ja tööandjate andmeid. Ja teine näite siis uuringust on see, et kus me vaatame selle töötajate mobiilsuse mõju siis ettevõtete tegevusedukusele, mille üks aspekt on näiteks eksportine Eestiga, väga väike, väga avatud majandus, selge see, et sa ei saa ainult siseturu hakkama, sa pead nagu eksportima. Ja siin oli küsimus see, et ka siis teatud töötajate palkamine aitab ettevõtetel paremini eksportida. Ja siis me viitasime just ekspordi kogemusega töötajate palkamisele. Et inimesed, kes on siis töötanud enne eksportivates ettevõtetes. No see teine punkt ütleb siis see probleemi, et no üldjuhul see kirjandus ütleb, et kõik ettevõtte ekspordi ainult tugevamad ettevõtted suudavad eksportida, kuna välisturul tegutsemine on keerulisem, teine keel, teine kultuur, teised regulatsioonid ja nii edasi. Et sul on vaja mingeid oskuse selleks, et välisturul üldse hakkama saada. Ja see üks võimalus nende teadmiste hankimiseks oleski siis teatud inimeste, teatud töötajate palkamine, et siis tööjõu mobiilsus ja ekspordiga seotud teadmise ülekandumine läbi vastavate tööd palkamise. Noh, näiteks, et selleks, et eksport Hiinasse, sa palkad töötaja ettevõttes, kes on juba Hiina turul tegutsenud, kes on suutnud Hiina turule eksportida. Ja siin no, me tegime siis, vaatasime seda ekspordist, aga siis natukene detailsemalt, vabandus üks slaid on inglise keeles, aga siis me vaatasime seda nagu detailsemalt, mitte mis igal eksportimist, aga me vaatasime erinevate suurtes piikonnas eksportimine, kas siis naaberriikidesse, Euroopa Liidu naaberriikidesse, see oli siis nagu Balti riikide Skandinaavia või siis nagu SRÜ riikidesse, mis kolmas grupp teistesse Euroopa Liidu riikidesse või siis neljas grupp ka ülejäänud maailma eksportimise. Et kas siis ühte või teise gruppi eksportimine või sinna alustamine, mis seda mõjutab? Ja kas seda on lihtsam teha siis, kui me oleme palganud mõne töötaja, kes eelnevalt on sellega tegelenud, kes eelnevalt töötas mõnes ettevõttes, kes sellesse riikide gruppi eksportis. Et ühesõnaga meil on siis nii-öelda muutud, vaatame seda, kas on olemas ühe või teise riigigruppi ekspordi kogemus. Kas sul on töötajaid, kes on minevikus töötanud teises ettevõttes, mis on eksportinud sellesse riiki. Ja tavaliselt tuligi nagu välja just see, et see eksport just mõjutab positiivselt see, kas sul olemas neid töötajaid, kes on sellesse
riikide gruppi parem eksportinud. Näiteks on näha, et siis kuskil Euroopa Liidu lähiriikides eksportimine, see on siis toimub siis 23% sagedasemini, kui sul on töötajad, kes on varem töötanud sellesse riikide gruppi eksportimise ettevõttes. Ja samas näiteks, kui vaatame SRÜ riike, see on see 12% mõju, kui me vaatame siin ülejäänud Euroopa riike, 19% mõju ja siis ülejäänud maailma puhul siis 25% või 25% punkti võrra on sagedase, mida tuleb sinna eksportida, kui sa oled siis palganud vastava kogemusega töötaja. Ja siis üks teine viimane uuring, millest ma hästi lühidalt räägin, siis on vanus ja tootlikkuse seos, et siin see vasakul siis graafik nagu näitab seda, kuidas üldse inimkapital võiks üle aja käia, et me algus käime nagu koolis, saame mingid oskusid, see läbi suurendama inimkapitali oskusi, see läbi tõenäoliselt ka palka, kui lähme tööle, siis ka tõenäoliselt ka ajaks palk tõuseb, aga siis võib-olla mingi hetk hakkab see meie ka mingid see vanuse efekt nagu mängima ja siis noh, meie see inimkapital ja oskused nagu langevad. Ja see on see küsimus ka siis see, et kui ettevõtted peaksid mõtlema siis noorte või vanemaealist palkamisele. See parem pool nagu ütleb just seda, et just siin on jällegi see, kus tõeb see mobiilsusaspekte sisse, et me jagame selle ettevõtte tootlikus eri töötajate panuseks, kas siis ettevõtte juurde palgatud töötajate panuseks, ära lahkunud töötajate panuseks, ja siis ettevõttes pidevalt töötajate panuseks ja see läbi arvestada seda töötajate mobiilsuspekti, me saame siin hinnata eri töötajate gruppide tootlikus erinevust, et siis näiteks noorte ja vanade inimeste tootlikus erinevust. Ja üldse, et me tuleme seda näitis, et ei olnud oluliselt erinevust eri vanuse gruppides palgatud uute töötajate tootlikus. Ei saa öelda, et vanema ealist on kindlasti vähem tootlikumad kui on noored inimesed, mis on siis ka võib-olla Eesti kontekstis suhteliselt oluline, noh, tihti nagu see vanus mingi hetke muutub ja see negatiivseks signaaliks, et sa ei leia tööd või ei leia nii head tööd, aga me tulemast pigem nagu näitavad, et ei ole sellist, ei saa öelda, et vanemad töötajad on vähem tootlikud. Ja põhimõtteliselt siin siis lõpetaks ka, et me räägime just ka pärast sellest IMO edastus plaanidest, aga need meie andmed või ka kõik IMO andmed või üldjuhul rääkisin nagu Eesti andmetest või ühe riigi piirest. Et on üks selline arendus, mille peale oleme mõelnud ka, et kus samamoodi saaks ka nagu ühendada neid Eesti ja Soome indiviidi taseme andmed, uurimaks näiteks Eesti Soome omavahelise rände mustreid ja mõjusid, mis siis võiks nagu õigusliku aluse mõttes olla nagu võimalik sellepärast, et erinevad Euroopa liikide statistikaametid seadus järgi peaks saama omavahel andmeid nagu vahetada, aga seda ei ole väga palju toimunud, on siin mõned näited Põhjamaadest, siin ka viitakse Rootsi ja Taani vahelisele liikumisele ja siis üle ööres nendi kaudu ja selle mõjud. Et see on üks asi, mille me tulevikus on mõtlenud ka, et kas saab eri riikide väga detailsed andmeid nagu ühendada. Ja siit me oleks kõik siis tervitus siis Tartu Ülikooli Delta keskusest, et siis majandusteaduskonnale asub siin siis ka statistikame, kus siis ka toimuvad paljud nende IMO andmed kokkupanek ja kus neid saab ka siis kasutada, millele ka omikul sai ka siis viidata. Ja siit ma arvan siis lõpetanud. Suur tänu, et tasapisi hakkame aja hätta jääma, aga ühe küsimuse siis võtan. Mari Jüssi on siin küsinud, paiknemis võimalik eristada ka palgatulu järgi elanike paiknemist. Kas on seda kuidagi võimalik teha? Töökohtade paiknemine palgataseme järgi. Ja peame natuke küsimust selle süvenema ja vaatama, aga me ei ole seda asukohta siin väga palju vaatanud töökohta. Ja see on küsimus see, et on tihti meil nagu see üksus on olnud ettevõtta või äriühing. Mina selle mõttes väga üldine, noh näiteks, et paljud, sa võtad näiteks kaubandus, et tegelikult töökohti pole väga erinevates kohtades. Ja see on selle mõttes, mis me oleme teinud väga suur lihtsustus. Tegelikult see võiks olla ka andme arenduses ka järgmine aste, et saada täpsemalt ka kirja, et kus inimene ikkagi siis, et reaalselt töötab. See äriühing on tegelikult liiga suur üldistus. Et see võiks olla ka andmed, ma ütles ka niimoodi, et see võiks olla andmete järgmine arendus. Ja
ja siin järgmine küsimus tehnoloogiliste muutuste kõrval üks lisateema ka kliimaeesmärkide mõju, seal on töökohtade teadmiste muutuste mõju. Ja ma võin öelda, see kliimaeesmärgid, me ei ole sellega eriti tegelenud, aga meil hakkab nüüd üks projekt koostöös OECD-ga ja seal on just teema on ka just ütleme see kliimateemade, ütleme siis nagu see energiasäästu tehnoloogiate ja rohetehnoloogiate levimine ettevõtete vahel. Et me ei ole sellega nagu seni eriti tegelenud, aga nüüd on ütleme see rohe teemad ja kliima eesmärkide täitmise on meie järgmise algava projekti teema. Võtame veel see Katrini küsimuse ka ja siis sellega lööksin küsimused lukku, et Jaan, vaata palun. Siin järgmine küsimus on tervise näitajad kohta töötad liikumisviiside kohta töötad tervise seotud kulud. See on hea küsimus jällegi, meil ei ole sellega vist otseselt tegelenud ja, mul, ja nii palju kui ma mäletan, ka teised IMO projekti partnerid ei ole sellega vist tervise teemadega tegelenud, aga see võiks kindlasti olla ka oluline, millega mul kolleegid täiselt nagu tegelevad. Ja see on nii, kindlasti koht, kus IMO andmeid nagu enam kasutada, sest võib see üks koht, kus IMO andmeid senisest võib-olla enam väärindada. Et see on kindlasti ka meile mõtlemise koht võib-olla ka järgmise sessiooni. Ja suur tänu ja kui veel üks väike kommentar enda poolt, et siis tõesti väga äge on see, et siin IMO raames on toimunud ka sellised nagu süvitsi tegevused eri nagu teemades, mis võib-olla otseselt nagu kokku pole veel jõudud, aga tuleviku vaates väga selgelt jõuavad, et just see Jaani töörühma ja kogu see tööturu mobiilsus, ettevõtete vaheline mobiilsus, et tegelikult kuidas lõpuks joondub inimeste sellise ruumi käitumisega ja nii edasi läbi sellise rände või penderrände või mis iganes. Tundub, et töökohad koonduvad rohkem kui inimesed näiteks. Superministeerium on hea näide töökohtade koondumisest, aga inimesed ei ela ju kõik see superministeerium ümber, vaid üle Eesti laiali rohkem. Et see on nagu selline huvitav teema, kuhu saaks edasi liikuda. Aga praegu peame jah selle väga huvitava teema joone alla tõmbama ja liigume viimase ettekande juurde, et Anu Masso ja Sander Salvet on siin tegelenud ka IMO kasutaja uuringuga ja Sander, ole hea, palun. Sõna nüüd järgmisena sinul. Ja suur etta. Üks moment nagu vähem. Ja siis selle 12-13 minuti sisse jääda ettekandega. Just. Et järgmiseks siis räägimegi väheke nendest IMO andmetaristu reaalsetest ja potentsiaalsetest kasutajatest. Räägime nende kasutajate hoiakutest ja ka siis kogemustest. Ja siis kõigepealt täpsemalt ja siis kitsamalt seoses IMO enda andmete ja teenuste kasutamisega, aga teisest küljest ka siis üldiselt laiemalt liikuvusandmete kasutamisega. Valimissuuruseks oli meil 374 vastajat, kes kõik olid väga mitmekesise taustaga, et küll oli kohalik omavalitsuste, riigiasutuste, teadusasutuste, ettevõtete töötajaid ja siis ka samuti kodanikuorganisatsioonide liikmeid. Andmed kogusime möödunud aasta septembris veebiküsitluse teel. Valdavalt kasutasime siis ühe mõõtmelist analüüsi, aga siis ka väheste küsimuste puhul tegime detailsemaid väljavõtteid sotsiaaldemograafiliste tunnustelõikes. Seda detailsemat analüüsi on võimalik vaadata siis IMO kodulehel. Kõigepealt siis andmetaristu enda kasutamisega seotud hoiakutest ja kogemustest. Üldise teadlikkuse kohta siit jooniselt paistab, et siis kuskil 43% vastajad olid üldisel tasandil sellest andmetaristust teadlikud. Samas teisest küljest sellist otsast kokkupuudet oli kõigest 7%.
ka konkreetselt andmestike puhul see siis ikkagi otsene kokkupuud on pigem vähene. Võib-olla välja arvatud siit näiteks avaliku sektori avaandmetel, kus reaalne kokkupuud on olnud ligi veerandil vastajail ja võib-olla ka näiteks rahvaloenduste andmetel ja siis töötajate tööandjate andmetel, kuid kõigi teiste andmestike puhul otsast kokkupuudat on siis alla 10% vastajaist. Samas on siin küllalt andmebaase, mille kasutamise vastu on tõeliselt suur huvi. Et siia alla käib näiteks see sama ruumilise mobiilsuse andmebaas, liiklusvoogude andmed, linnakeskkonna sensorvõrgu andmed, samuti ka rahvaloenduste andmed. Sarnane pilt avaneb ka teenuste puhul, et on siis üksikuid teenused, kus otsaseid kokkupuuteid on rohkem olnud, kas või siis rahvastiku andmebaasid või siis mobiiliandmetel põhinev kaardirakendus või siis inimeste ruumilise paiknemise analüüs, liiklusvoogude analüüs. Kuid ka siin võib jällegi öelda, et seda soovi neid või tähendab neid teenuseid kasutada ja veel kõige rohkem siis neid, kõige rohkem siis esimest nelja teenust kasutada väga suur soov, kohati suuremgi kui siis lihtsalt andmestike kasutamiseks. Siis seda laadseid andmetaristuid vastajaid peavad pigem ikkagi tähtsaks. Ütleme siis need pooled neist, kes pidasid tähtsast, pidasid seda väga tähtsaks ja siis teine pool pigem tähtsaks. Ja võib öelda ka seda, et enamik vastajaid peab tähtsaks kõiki IMO eesmärke ja tegevussuundi. Järgmiseks veidi ka liikuvusandmete kasutamisega seotud hoiakutest ja kogemustest. Kõigepealt siis kasutamise sagedusest. Sageduse lõikes oli valim küllaltki kirju, et siin võib vaadata, et neid vastajaid, kes kasutavad liikuvusandmeid siis igapäev või siis näiteks mõned korrad nädalas, on kokku 27%. Ja ligikaudu sama palju on ka sellised vastajaid, kes kasutavad neid andmeid kord või paar kuus. Need, kes veel harvem kasutavad, on veidi rohkem. Samas need, kes üldse ei kasuta, on suhteliselt vähe, 10%. Aga ka siin ikkagi valdav osa neist vastajatest soovis tulevikus kasutada ka siis IMO andmeid või teenuseid. Ja siis oli hulgas oli ka paar vastajat, kes kaalusid või olid veidi sellised kahtlevad, kuid nad samas ei välistanud ka seda. Andmetüüpide lõikes jällegi võib siis öelda, et vastajat enamus soovib kasutada pea kõiki andmetüüpe. Et võib-olla veidi vähem küll siin siis nelja viimast andmetüüpi, aga seda võib seletada ka sellega, et siin valimist valitu töötajad. Ja kes võib öelda, et kõige rohkem on vastajad siis töötanud teisest andmetega, ehk siis kellegi teise poolt kogutud andmetega. Umbes pooled vastajad on teinud tulemuste põhjal ettepanekuid
sama palju neid, kes on tulemusi sisuliselt tõlgendanud, veidi alla poole on neid, kes on kogunud siis ise andmeid ja ka siis neid, kes on tulemusi presenteerinud. Mis siin veel torkab silma, et selle joonise lõpus, no siis nüüd kõige vähem on olnud kokku puudet vastajail eetiliste küsimuste ja õiguslike küsimustega ja siis samuti ka siis avaandmekogude loomisega, kuigi võiks samas arvata, et need on küllalt olulised tegevused andmetega töötamisel. Siis järgmiseks eesmärkide lõikes toodi kõige rohkem esile planeerimistegevusi, aga ka taustaandmestikena kasutamist ja siis samuti ka ettepanekute valmistamiseks. Valdkondade lõikes on siis kolm jälle kõige rohkem mainitud valdkonda linna ja ruumiline planeerimine, järgmiseks oli siis ehitiste rajatiste planeerimine ning liiklus ja transportikorraldus. Siis liikuvusandmete vormi osas soovitakse väga mitmekesises vormis andmeid kasutada. Kõige rohkem siis veebirakendusi küll, et kus saaks kas siis teha üldistatud väljavõtteid või kus saaks andmeid visualiseerida. Kõige vähem soovitakse kasutada puhastamata toorandmeid. Samas ei tähenda, et ei oleks huvi terviklike andmete vastu, et vastupidi see huvi on pigem suur, kuid lihtsalt oodatakse, et keegi teine oleks need andmed juba puhastanud. Ja kokkuvõttes võibki siis öelda, et veidi alla poole vastajast on siis andmetaristust üldisel tasandil teadlikud, kuid väga vähesed neist on seda reaalselt kasutanud. Siis vaatamata sellele vähesele kokkupuutele on seal küllalt andmestike ja ka teenuseid, siis, mida soovitakse kasutada. Üldine hoiak ima suhtes on toetav. Tähtsaks peetakse nii andmetaristut ennast kui ka kõiki selle tegevussuundi. Valdav osa vastajaist töötab liikuvusandmetega, neist veerand väga tihti. Ja kuid samas need kogemused liikuvusandmete kasutamisel on küllaltki seinast seina ja ka nende vastajate pädevused on seinast seina, et valib jaguneb ligikaudu pooleks selles osas. Need, kellel on head ja siis teised, kellel on vähesed oskused. Ja lõpuks vastajad peavad vajalikuks pea kõiki liikuvusandmete vorme, kuid kõige rohkem soovitakse kasutada siis just veebi rakendusi. Ja see olekski praeguseks kõik. Aitäh! Suured tähtsad sulle, Sander, et meil ongi siin täna viimane teema, mis on meil jäänud selline tuleviku paneel arutelu ja tõesti tore, et selle tarbija küsitluse läbi viisid, et see oli ikkagi endale ka lõpuks väga huvitav vaadata, et mida siis arvatakse ja päris põnev on ka see, et tõesti selline ootus, et mis kujul nagu üldse infot soovitakse tarbida on koos digipöördega meil muutunud, et ei taheta enam mingid paks raportid, aga pigem tõesti veebirakendusi, kus oleks juba mingi eelde selgelt ära tehtud, aga kus veel kasutaja ise saaks, eks ole ka oma huvidest lähtuvalt veel täpsemalt asju vaadata. Et kas kellegil on küsimusi veel Sanderile? Kui mitte,
siis läheksime ma viimase teema juurde ja meil on siia lõppu väikene paneelarutelu mõeldud ja umbes pool tundi oli me siis selle jaoks mõeldud, et tegelikult täpselt nii palju on meil ka praegu selle seminari lõpuni aega ja teema, mida me mõtlesime siis natuke arutada on see, et mida siis edasi teha, et nagu öeldud, IMO küll sellise teekaardi objektina saab selle aasta augustis läbi, aga IMO teiselt poolt on kantud siis ka riigi tuumiktaristu objektide nimekirja. Raha meil väga palju küll ei ole, aga see ei takista meil siiski asjadega edasi liikumast. Iga üks meist nii ehk naa nende teemadega tegeleb. Ja siis Tago Antov Jaan Mass Allampuul Siirisilme Taivo Tali on olnud ka nõus jagama oma vaatnurk, et mida siin võiks esimeste sammudena lähitulevikus teha, kuhu suuna edasi liikuda. Aga kindlasti väga tore on ka see, kui te chatis ja pärast ka oma niimoodi, päris häälega kommenteerite või küsite või arvamust avaldate. Ja praegu ma panin kõik need inimesed siin paneelis meil tähestiku järjekorda, et võib-olla siis ongi lihtsam, kui me selle tähestiku järjekorra alusel liigume. Ja võib-olla Tago, siis oled nii kena ja... Küsimus, mis edasi saab. Jaa. Selle kohta võib alati öelda, et see tuleviku ennustamine on kõige eba... Ei, ma pigem mõtlen seda, et mitte, et nagu laias laastus, et mis edasi saab, aga ikkagi natukene konkreetsemalt, et mis sa nagu arvad, et mis võiks olla sellised nagu järgmised sammud, kuhu siit edasi liikuda. Mitte isegi niivõrd nagu suur visioon, et mis oleks väga ilus, et nagu siiris, et meil on ka näiteks loodused tulevad kunagi passiivsed andmed. See on kindlasti asi, mille suunast teha tööd, aga võib-olla nagu isegi veel natuke konkreetsemalt. Hästi. Punkt üks, mis ma arvan, on see, et andmete tähtsus kuidagi ei vähene, et neid vajatakse järjest rohkem, neid kogutakse järjest rohkem ja mul tundub tegelikult, et see, et Eestis on tekinud üldine selline hoiak selles suhtes, et andmed peaksid olema võimalikult avalikud, on tegelikult väga hea. Ma loodan, et seda suunda väga hoitakse. Noh, mingil hetkedel ja teatud andmete osas on see hirm, noh, eriti mõnedel ametiasutustel olnud, et kui me muudame andmed avalikuks, et äkki see toob kaasa mingid valesid järeldusi või kuidagi kriitikat selles suhtes. Ma pigem arvan seda, et mida enam on andmed avalikud, seda kvaliteetsemaks tegelikult see võivaldab meil ka muutuda. Et see, mis edasi saab, mulle tundub tegelikult, et noh, nagu praegu sellest viimasest ettekandes ka selgus, et see vajadus andmete järele on tegelikult päris suur. Eriti omavalitsustel, eriti nendel, kes teevad mingisuguseid otsused, seal hulgas ka liikuvusandmete järegi eriti. Et noh, tähtis oleks see praegu, et see protsess nagu jätkuks. Et nii nagu me oleme täna siin rääkinud, nagu see isegi selle ettekande alguses tegelikult mainisid, meil on olnud siin nagu mitu rolli. Üks pool on kõigepealt see teha selgeks, mis meil üldse on olemas, kelle käes midagi on ja teine pool on olnud siis see, et vaadata nagu seda, et millised võimalused oleks neid andmeid veel kuidagi nagu kokku panna töödelda ja mulle tundub, et me tegelikult selles osas selle projekti mõlemi ülesandega saime päris hästi hakkama. Et ma arvan, et see on tegelikult selles mõttes olnud nagu väga oluline asja, et keegi pidigi selle vankri selle kännu tagant lahti lükkama, et selle töö ära tegema ja mulle tundub, et selles mõttes see projekt täitis oma eesmärk väga hästi. Nüüd on tähtis, et asi jääks seisma, et see edasi jätkuks, sest teatavasti kõige ulem hädaigust andmetega on see, kui me tekitame mingisuguse veebirakenduse kuskile ja siis selgub, et seal viimased andmed tekivad siin aastast, ma ei tea, 2018, ühe korra vaatad ja ütled, aitäh, neid rohkem vaja ei ole. Ja tähtis oleks, et see protseduur ja kogu see asi läheks ikkagi nagu mingis mõttes edasi. Mm-hmm. Ja tore. Ja mis mõtted sul on? Kui tegi üldistada, see on alati see, et sa võid kipud nagu enda teemadesse takerduma, aga kui üldistada ongi, see, mis Taaga ütleski, et andmed oleks, et ne oleks võimalik kasutada, et nad kuskil ei seisab. See on erinevad kogemused ka, et kus tegelikult võibolla seadus on nii kraamistik, võiks nagu seda toetada, et andmeid sest on kasutada, aga selle praktikas realiseerimine on nagu palju keerulisem. Ma viitsen selle, et kuidas meil pikka aega on see probleem, et kuidas need Eesti ja Soome andmeid ühendada, kus justi see seadusandest peaks nagu seda nagu toetama, aga see on praktiliselt küsimus, et miks seda ei ole seni õnnestunud teha ja võib-olla sellega hakkub ka see
noh, ka hommikupoole viidatud probleem nende mobiiliandmete kasutamisega, kus tegelikult noh, teistes riikides on see nagu võimalik, et me ei saa ka siin nagu viidata võib-olla ainult Euroopa Liidu andmekaitse üldmäärustele ja siin on ikkagi mingid muud küsimused, kuidas nagu neid kasutada. Ja siin noh, see küsimus ka see, et ütleme, mis on see kõik infrastruktuur, et kuidas neid andmeid nagu kasutajad, kus nad on. No see samal näide, et kui on mingi rakendus on see, et siin ei ole vanad andmed, et ütleme, mis on visioonid, mida toetavad. Et noh, jällegi tundub, kui me oleme hästi palju teinud koostöö statistikaametiga, siis noh, loogiliselt võttes noh, statistikaamet võib olla üks enne koht. Ma täpselt ei mäleta, see oli paar aastat tagasi, kus oli jutt, et riik teeb mingi eraldi mingisuguse, kus oli aktsia selts, mingi eraldi juriidisega keha, et hakata üldse andmetega midagi tegema. Umbes, ma ei ole siis pärast nagu kuulnud ka, aga mul tegis kohe tunne, et noh, miks on siis eraldi siis tasutust vaja, kui pole üks loogiline koostööpartner statistikaamet. Või noh, üks teine edel oli meil see InVG projektist, kus me tegime ka ühest teisest soolise palgalõe projektist, kus me tegime koostöö statistikaametiga ja selle palkade visualiseerimise rakendus. Et oleks nagu näha, et ütleme, et noh, tööotsijad saaksid nagu näha, et kui palju antud piirkonnas pakutakse palka naistele, palju meestele, siis ka detailselt ameti alade kaupa. Ja mis alguses koostöö oli väga keeruline, aga teime statistikaametiga väga, väga kena koostöö, et see oli see üks näide. Ja siis noh, võib-olla võin ka veel reflekteerida seda ka, mis tulid läbi need küsimustest, et viidat just need tervise ja rohemajanduse teemadele. Et noh, üks asi, kui see sisulised uurimisteemad või rakendusuurimise teemad, aga mis peaks ka noh, kaastama ka võib-olla see andmearenduses ka, et kuna kõik see rohemajandus on selline väga päevakaalne ka, et siin on ka see, et midagi siin arvestada, aga nagu ka nende IMO andmestiku arendamises, ka just nende väga päevakaalise teemadus, et kuidas seda uurimistööd nagu siin IMO andmearenduses kajastada. Aga võib-olla praegu aitab. Ja just, et sinu küsimus, sinu ettekandel on tõesti väga huvitavad nagu laiemad kommentaarid ka nende kliimamuutuste ja terviseprobleemidega, et noh, tõesti peaks sellele mõtlema, sest et tegelikult on neid ju andmeid olemas ja mingid servapidi me oleme ju natuke sellega tegelenud ka demograafideks või loomulikult mingite terviseteemadega ja ütleme mobiili uurijad ka, et siin see keskkonnale nii-öelda, mis keskkonnas sa liigud, eks ole? Ja kui meil on ka need mõõdikud siin Tallinnast, mis tõhusaastet ja müra ja mida iganeseks selle mõõdab, et tegelikult kuhu see liikumise tervise mõju, et ma sageli me räägime, et aktiivne liikumine on tervislik, aga kui see aktiivne liikumine toimub tossu sees, eks ole keset linna, siis noh, kui tervislik see siis on, eks, et noh, tõenäoliselt siin on võimalik nagu tõesti sellist nagu noh, integratsiooni ja suurte teemadega seoseid natukene paremini välja tuua küll. Sellega ma olen täiesti ka nõus. Ja veel kord julgustan, et ka siin iga nagu põhiesineja vahepeal, et kui kellegi iganes veel veebis on mõtteid, et julgelt anke nüüd ka omalt poolt märku, kas siis chatis või veel pare kui häälega, et mõelda, sest ja kuigi meil nüüd edaspidi on raha vähem, siis igal juhul me tahame neid liikumisega seotud uuringuid ja seoseid muude nähtustega nagu edasi viia ja mida rohkem me tagasi teed saame, seda ta parem on meil ka oma tegevusi planeerida. Aga läheks liiguks edasi Siiri juurde, et mis mõtted sinul on? Hede, jaa. Jaa, vabandust. Tahtsin korra paar mõtet edasi öelda, et tegelikult mulle tundub, et ima andmed peaksid olema võib-olla üks osa sellisest operatiivse statistika või pildi andmise võimalustes ka, et ma ei mõtlema, et meil on täna põgenikega seotud kriis, mis tegelikus, kui sellised andmed oleksid meil operatiivselt kasutatavad, nad annaksid ilma isiku andmeid kasutamata tegelikult pilte sellest, kus inimesed liiguvad, kus toimus muutus, näiteks küsimused, et kui paljud on Eestisse täna tulnud, aga tegelikult on juba võib-olla siit lahkunud, et mingisuguseid proportsioone saaks selle järgi nagu palju operatiivsemalt hinnata, et see on minust üks suur tuleviku perspektiiv. Plus võib-olla teiste eluvalkondadega ka veel kokku viia, et mitte ainult keskkond, vaid ka näiteks, kui siin tervist mainiti, aga näiteks, et kust inimesed liiguvad, mis on need trajektoorid, kus kohas võiks olla rohkem, ma ei tea, võimalusi harrastusspordiks, kus võib-olla jääksid, ma ei tea, paremad, looduslikumad, ma ei tea,
laadad ette, kus müüakse, ma ei tea, õunu ja kartuleid ja muid asju, et mitte ei ostetaks krõpse ja sipse või hamburgerid kuskil teelses putkast. Et tegelikult see ruum on hästi suur, mida annab kõike tegelikult andmetega teha, aga just operatiivandmete puhul ongi see eeldus just see, et ta tõesti on olemas ja igakord ei ole suur selline AKI lubade taotlemine, mis võtab aega kuid ja siis on tegelikult juba hilja võib-olla selliste andmete kasutamine mingi üldpildi saamiseks või mingite trendide näiteks ka niimoodi välja toomiseks. Et selline tunnetus minu. Ja, väga tore kommentaar ja see Ukraina teema sisse toomine ka, et noh, tõepoolest praegu riik ju maadleb sellega, et kui palju on tulnud, kus nad on, aga kui meil oleks see sama passiivsete mobiilpositsioneerimise andmestik olemas, meil oleks mingit probleemi operatiivselt öelda täpselt, kus inimesed on, kuidas nad liiguvad, paljud on jäänud, kes on edasi jäänud. Et see on nagu ikkagi natukene nagu imelik küll, et Eesti riik on ühe oma eduloo niimoodi prügikasti visanud ja samas, eks ole, kuskil Põhja-Ameerikas, Põhja-Euroopas, eks ole, teevad teised neid nagu mitte teaduslikult põnevaid, aga ka ühiskondlikult olulisi asju. Et aga jah, kahjuks selline see seis nende mobiiliandmetega on, aga vastab ka muud kompensatsiooni teha, et me püüame näiteks ka selle rändekalkuraatoriga näiteks prognoosida, et kui palju see on tulnud ja mis sellel võib olla pikkaajaline mõju ja ka sellel, kui mingi osa lahkub, eks ole kas 10% või 20% või 50%, et mingid sellised asju me saame tegelikult teha, et see oli väga, väga hea kommentaar. Aga siis Siiri, ole hea. Ja mina olen väga nagu nõus varasemate kommentaaridega, et see IMO nagu infrastruktuur peaks kindlasti jätkuma ja nagu eelmisest hommikupoolsest sessioonist tuli välja ka see, et üks osa näiteks see uuringute on erinevate uuringute kogumine, mis on tegelikult nagu väga lihtne asi, et me peame mõtlema selge süsteemi, kuidas seda nagu jätkata, et need sinna nagu üles panna, et kõik seda kasutada saaksid. Et see kindlasti on nagu üks aspekt, mis ma tahaks välja tuua. Et võibolla see andmete kogumine nii või naa erinevate uurimisrühmade puhul nagu jätkub. Et keegi vajab neid andmeid ja siis neid ikkagi pidevalt korrastatakse, aga just nagu see aspekt ka, et seda tehakse nagu kättesaadavaks teistele. Et see avaandmete loomine on, ma arvan, väga oluline, et see jõuaks just otsusteni. Sellepärast, et uurijad võivad neid andmeid ju luua ja kasutada, aga et kui nad ei ole hästi lihtsalt ja agregeeritud viisil kätte saadavad, siis nad paraku nii selgelt, ma arvan, otsusteni ei jõua otsustajateni. Siis enda mätta otsast vaadates on passiivsetest positsioneerimise andmetest on siin juba palju juttu olnud, et mulle nagu tundub, et see on nagu üks otsus olnud, et neid enam kasutada ei saa, et peaaegu sama lihtne on luua see teine otsus, kui me seda tegelikuses tahame, et neid andmeid nagu kasutada saaks, et selles ei ole nagu mingit väga selget takistust, et see on pigem nagu põhimõtteline ja läbirääkimiste ja arutelude otsus, et me neid andmeid kasutada võiksime saada. No, selgelt on see nagu kinni juriidilistes aspektides, aga nagu ma näen, et see põhimõtteliselt on ikkagi nagu otsuse küsimus, kas Eesti riik ja kas seda tahatakse. Et ma nagu näen, et siin on palju osapooli on, kes tahaksid neid kasutada. Et siin kui on nagu väga hea kõiki kuulajaid ka nagu kutsuda, et kellel on neid vaja. Et kui me nagu koos survestame, et siis ja nagu näitame seda vajadust, et meil on vaja neid andmeid kasutada, et siis see tegelikuses on võimalik, et meil oli väga hea näide ka koronakriisi ajal, kui tegelikult statistikaamet sai operaatoritelt neid nagu mingid indikaatorid luua, et neid andmeid ikkagi mingit väärtust neile luua. Aga neid, mis olemas on, et kui meil praegu on kaardirakenduses, on siis elu, töökohtade ja pendelrände sellised statistikud, siis üks andmestik, mis siiani taas on nagu siis võimalik passiivsest positsioneerimisest kasutada, on siis siseneva turismi andmed, et see on nagu üks edasi arendus, mida saaks teha, et Eesti Panga statistikas on mingil kujul sama positsioneerimise andmetel turismistatistikud arvutatud, nii sisenev kui väljuv turism,
aga selles siseneva turismi andmestikust on võimalik veel mingid näitajad luua, mida siis ka avaandmetena esitada. Siis teisena ma tooks välja mobiilsusuuringute laboris arendatava mobiilitiloogi rakenduse, mis küll ei ole nagu kogu rahvastiku hõlmav, et ta ei võimalda nagu luua selliseid rahvastiku statistikuid, aga et me oleme nagu mõelnud, et arendada sellist nagu teenust või seda rakendust sellisel viisil, et seda saaks näiteks erinevates liikumisuuringutes rakendada, et kui on mingi piirkonna liikumisuuring, et siis mingite näitajate või sotsiaalsete gruppide liikumise täpsemaks analüüsimiseks oleks seda nagu võimalik kasutada. Et noh, seal tulevad kindlasti erinevad piirangud, et kui pikk, et noh, millised on need finantsilised ja ajaperiood, et nagu sellist põhjalik uuringut teha, aga nagu meie mõte on, et see võiks nagu kujuneda selliseks rakenduseks, mida oleks nagu võimalik ka ütleme näiteks omavalitsustel või koostes nagu meiega kasutada. Siis ühe näitena veel, et mobiilsusuuringute laboris ühe Euroopa projekti raames on loodud selline liikumisseire rakendus või portaal. Seda võib vaadata maara.ut.ee, kus on siis Tartu maakonna näitel on ühendatud ühistranspordi andmed, mobiilpositsioneerimise andmed ja rattaringluse andmed, et saab vaadata inimeste liikumise mahtusid, et Tartu linnas ja Tartu maakonna siseselt, et arendada seda rakenduse nagu mõtet edasi ka teistele linnadele või kogu Eestile, et siis kasutada erinevaid liikuvusega seotud andmestike ja luua sinna, noh, näiteks siis IMO keskkonda see ka teiste andmete lahendused. Et siit võib-olla rohkemgi, mis tuli ka välja Tago ettekandest, et hästi palju on võib-olla neid näiteid, mis iseloomustavad autoliiklustaga, et siia IMO-se rohkem integreerida ka neid andmestike, mis aitavad hinnata jalakäijaid ja näiteks jalgrattaga liikumist või ka ühistransport, et ka ühistransport ei ole nagu liiga palju nendes andmestikes kaasatud, et näiteks busside valideerimise andmeid, mida on minu arvates liiga vähe kasutatud, et neid kogutakse, aga nende nagu kasutamine ei ole jõudnud selliste avaandmete tasemel, et aga võib-olla vastu väita, kui niimoodi on, aga või siis näiteks rattaringluse andmed, et need no, selgelt on Tartusel nad sellisel viisil nagu kasutatavad, aga ka võib-olla on mingid võimalused kasutada tõukside andmeid või mingid teisi ütleme aktiivse liikumise andmeid, mida siis siin IMO-s ütleme teha sellisele kujule, et need oleks nagu lihtsasti kasutatavad, et selgelt need kõik sellised üksikud andmestikud vajavad hästi palju eeltööd, et nendest saaks mingi näitaja, mida siis ütleme omavalitsuse liikuvuse ekspert saaks nagu kasutada, et see ei ole nagu mõistlik, et iga üks neid andmeid hakkab toorandmetest kuni siis selle statistiku saamisele kasutama, et need ei ole sel juhul ka nagu võrreldavad. Et selles mõttes on see nagu IMO mõte nagu hea, et seda nagu ütleme kogu Eesti kontekstis luua nagu sarnased ja standardiseeritud näitajaid, mida siis saab kasutada. Ja võib-olla üheks, noh, mis siit nagu edasi olekski, et kui meil nagu tekivad mingid sellised statistilised näitajad mingite ka uudsemate andmete alusel, et siis minu enda arvamus on see, et võib-olla selline jätkusuutlikkuse võti on see, et need lõpuks jõuavki statistika ametisse kokku. Et ülikool võib-olla ei olegi nagu täpselt see asutus, kes peaks neid nagu pikka aegridasid hoidma ja haldama, vaid pigem selle metoodika välja töötamisel osalema, aga et siis mingist hetkeks need muutuksid statistika ameti mingi riikliku statistika osaks, kus me saamegi vaadata näiteks jalgrattaga sõitjate hulka mingite omavalitsuste vahel või et see jõuaks nagu sellise statistika tootmise protsessi, et mulle tundub, et see on nagu jätkusuutlik lahendus. Ja ma olen ka täitsa nõus, et see statistikaameti roll ja statistikaamet on tegelikult ka hästi palju tublisti tööd teinud siin selles vallas. Et siin vahepeal on tulnud Marilt just kommentaar, et
me peame IMOs kontrollima ka oma link, et see on õige, et kui tehakse need veebi uuendusi, siis kipuvad need olemasolevad linkid meil kaduma, et seda ei juhtuks. Ta võib äkki mulle saata, et kui seal on nagu täpsemalt konkreetselt mingi linki küsimus, et äkki Mari siis saadab mulle, et ma kontrollin selle kohe nagu üle ja uuendame ära, et kui see on mingi konkreetse juhtumiga praegu nagu küsimus. Et praktiliselt, jah, tere. Et praktiliselt kõik maante ametile viitavad lingid on katkenud, mul tundub. Ma vaatsin umbes 5 tükki vaatsin üle, kuna meil kolisid paljud asjad transpordiameti lehele. Ja. Aga äkki sa saaksid mulle saata need uued lingid, siis ma saaksin seal veebilehel need ära uuendada, kui see liiga palju ei ole nõutud. Ma vaatan jah, kas meil saab keegi siis kõdagi. Siis me uuendame kindlasti ära need. Jah, aga eks see probleem on, et statistikametil ka kõik need varasemad linkid mingi uuendusega kadusid ära, et ma ei teagi, see on mingi IT-probleem, millega peab tegelema tulevikus. Aga Allan. Ja, aitäh. Et siin on juba väga palju ühiged mõtteid öeldud, et kahtlemata on niimoodi, et aeg IMO projekti raamistik läks väga kiiresti mööda, aga on selge see, et see missioon, mis sellel projektil oli, et see kindlasti jätkub, et kui siin midagi nüüd esile tõsta, et siis võibolla sellest töösuunast, millega meie tegelesime, see puudutas siis riigi andmestikke, et kahtlemata üks kõige lähem samm, millega saab ilmselt hakata tegelema järgmisel aastal, kui uue loenduse põhiandmed on avaldatud, on siis selle 2021. aasta loenduse sellisest harmoniseeritud süsteemi lülitamine, et lisaks nende tunnuste tegemisele, millest Anne põhjalikult rääkis, on seal ka ilmselt vaja siis vähemal või rohkemal määral tähelepanu pöörata sellele, et kuidas uue loenduse nii-öelda kvaliteedi pool on sellepärast, et see on mitmes mõttes teistsugune loendus kui varasemad, et palju andmeid on registrites saadud. Teatud küsimused olid inimestele vabatahtlikuks vastamiseks ja kolmandaks kasutati oluliste asjade tegemisel veel mudeleid. Nii et see nõuab kõik niisugust tähelepanu ja on kahtlemata nagu väga huvitav küsimus. Nüüd nende riigiandmestike teine pool olid siis registrite andmestikud ja meie tegelesime põhiliselt või vaatasime põhiliselt siis rahvastiku registrit. Et kui nüüd tuleviku vaates midagi sealt poolt välja tuua, siis mulle tundub, et selline arengusuund nende registritega tegelemisel oleks või märksena oleks selline suurem süsteem. Et mida ma selle all mõtlen, on see, et kui vaadata seda praegust või senist registrite kasutust teaduse poole, siis ütleme, võib vist öelda, et see on küllaltki suurel määral andmestike üheks või teiseks asjaks luuakse ja siis ka kasutatakse. Aga et mida võiks mõelda on see, et tihti peale nende andmestike selliste projektipõhistel loomistel on küllalt suur ühisosa ja et kui mingisuguseid samme teha nii-öelda koordineeritumalt eelkõige statistikaameti poole pealt, et sellisel juhul mingite konkreetsete tööandmestike tekitamine võib-olla võtaks vähem aega ja oleks vähem kulukas. Et ma piltlikult öeldes mõtlen seda, et tegelikult ükskõik millist rahvastiku protsessi me tahame analüüsida, olgu see siis ränne või sündimus või suremus, et seal on teatud sarnased elemid, et ühelt poolt on alati sündmused, mis inimestega toimuvad, et kas nad liiguvad ühest kohast teise vahetavad elukohti või need muud liiki sündmused siis ühelt poolt ja teiselt poolt on see inimeste kogu, ehk see kellega sündmused toimuvad oma karakteristikutega ja kui meil need mõlemad pooled nii-öelda universaalselt oleks ära tehtud, et siis ei olekski ühe tööandmestiku tekitamine tihti peale midagi muud kui sellest nii-öelda
suurest ettevalmistatud kogumist sobivate või õigete elementide väljavõtmine ja mingite asjade võib-olla vajaduspõhine lisamine. Nii et niisugune süsteemsus oleks võib-olla üks asi, et mille peale mõelda ja siin on muidugi Statistikaameti roll keskne, et kes siis sellist tööd koostöös teadlastega saaks teha, et ütleme, kui vaadata Põhjamaade kogemust, et seal Statistikaametid on valmistanud niisugused baasannestikud tegelikult registripõhisteks analüüsideks ette, et need ei ole tekkinud ülikoolide või teise vajaduse rahultamise pinnalt. Et see on nagu üks asi ja teine asi võib-olla ka andmete kasutuse mõttes, et siin oli sellest Eesti ja Soome vahelisest liikumisest ja ligipääsust juttu, aga ka Eesti siseselt on tegelikult võib-olla põhjanaabritelt õppida seda, et see andmete kasutamise režiim võib olla veelgi paindlikum, kui ta meil praegu Eestis on. See tähendab seda, et soomlased lubavad oma kõikseid registriandmeid ja loendusandmeid siis kasutada ka VPN-i kaudu, et praegu on see meil kitsendatud sellise kohal töötamise režiimile, mis tähendab, et Tallinnas neid töökohti on ainult kaks tükki ja seal on vahest järjekord. Et tegelikult õiguslikke takistusi meil otseselt seda teha ei ole. See on niisugune Statistikaameti pigem usalduse küsimus teadlaste vastu. Ja no, ütleme, et kui seda süsteemsust realiseerida, siis muidugi IMO raha nüüd on ära kulutatud, projekt on läbi. See tuumiktaristu on nagu selles mõttes kahetsusväärselt suunatud niisuguste taristu väliste teenuste arendamisel. Et siin seda, noh, ütleme, süsteemi pärast annestik edasi arendust teha ei saa, aga et võib-olla üks koht, mida mõelda, et siin on ka ministeeriumidest nüüd tänasel seminaaril kuulajaid, et võib-olla selliste nii-öelda teadusanalüüside, poliitikanalüüside tegemiseks võiks äkki mõelda siis selle peale, et nüüd on ministeeriumid saanud teadusraha juurde, et võib-olla sellest rahast midagi suunata selleks otstarbeks, et selline, noh, ütleme nii-öelda baasandmestik saaks seal statistika poole peal siis edasi arendada, mille põhjalt oleks võimalik siis teha erinevaid tööandmestike ja nende tööandmestike pealt omakorda siis mitmesuguseid alus- ja rakendusanalüüs. Et see kulu tegelikult tuluga võrreldes oleks küllalt väikese töö, mis seal nii-öelda juurde panna vaja on suhteliselt mitte väga mahukas, kuna paljud elementid Statistikaametil juba nagu nii muude tegevuste kaudu valmis tehtud, lihtsalt tuleb need elementid õigel kujul kokku panna ja tööle rakendada. Et sellised mõtted, et minu mõtted, mis mul siin jooksalt tekib. Aitäh, me nüüd hakkame nüüd ajast natuke üle liikuma, et kui vabandat, et siis natuke jahtuks 10 minutit üle minna, et kindlasti väga huvitav oleks Taivo Tali veel ja kokku arvamas kuulata kokku võtta, aga kuna siin oli Statistikaametist üsna palju juttu ja kuna nägime Kajasest siin täpselt õigel ajal jõudis ka meiega uuesti liituda, et Kaja, kas sa tahad kas nüüd konkreetselt Allani teemades midagi kommenteerida või siis ka natukene laiemalt midagi öelda selle kohta, et mis see Statistikaameti vaade võiks nüüd olla edasi. No, loomulikult teil on praegu väga põnes uue loenduse temaatika, mille Allan juba viitas, aga jahet, et mis see Statistikaameti vaade võib-olla võiks ka olla siit ka lähiperspektiivile või edasi mineku suundadele. No, me oleme Statistikaametis ka üritanud neid selliseid suuri andmebaase kokku panna ja ka teinud neid, aga see jääb väga tihti rahastuse taha pidama, et rahandusministeeriumiga siin alles oli meil üks kokkusaamine, kus me siis rääkisime sellest nii-öelda euromoodi andmestikust, mille 3 aasta andmed said kokku panna, no see sisaldabki sellist iga aastast sissetulekut ja ka siis taustaandmete isikute baasi, kus on siis iga isiku kohta arvutatud umbes 150 tunnust, mis on natuke sarnane sellele, mis soomlased juba mitukümmend aastat teevad oma rahvastiku kohta.
aga rahandusministeerium on huvitatud küll sellest andmebaasist, aga mitte selle tegemise rahastamisest nii palju, et, et tihti peale need, ja, need ilusad plaanid jäävad meil rahastuse taha. No selle mõttes õige, et tihti lugu ma siin oma teemadel ka kuulen seda, et, et paljud asju on hädasti vaja, aga et see rahastuse sinna juurde tulemine kuidagi kipu olema alati selles proportsioonis, aga, aga eks tuleb teha sellised asju, mis on võimalik. Mitte, kas Taivo nüüd kadus meil ära, kas Taivo oled sa veel meiega? Või tal kell neli nüüd kukkuski aeg? Aga mis teadlaste süsteemi edasiarendamist puudutab, siis jah, see, need plaanid on meil ka siin olemas, aga ei praegu tähtaegu öelda. Aga üritame jah, edasi liikuda, et ei peaks nii palju teadlasi sundima siia turvalistele töökohtadele tulema. Seda on küll rõõm kuulda, et eks see suund kipub vist olema igal pool selle VPN-i kaudu mingisuguste turvaliste lahenduste suunas, et, et seda on jah, nii Põhjamaades kui Hollandis ja päris palju näha. Ka suur tänu, tundub ehk, et me Taivo Tali siiski kaotasime siin lõpus. Mul oleks hea meil olnud kuulda tema arvamus ka sellepärast, et tema nüüd rahandusministeeriumis valmistab ette uut Eesti üleriigilist planeeringut. Ja sellega seoses on ka ikkagi hästi oluline selline andmepõhisus ja me oleme natukene temaga arutanud, et kuhu siin edasi võiks liikuda. Ja tundub, et siin ka teistega siin taustal rääkides, et üks selline asi, mida, mida väga palju ikkagi oodatakse, on erinevad prognoosid. Et, et võib-olla siis selline IMO raames ka üks järgmine samm saab olla see, et, et, et me teeme mingi lihtsa, hea, mugava lahenduse, siis veebipõhise nagu see telliuuring meil ka nagu pakub, kus meil oleksid siis kõiki teist omavalitsuste rahvastiku prognoosid. Et oleks nagu terviklikult tehtud, et see ei ole kokkuvõttes midagi ka liiga keerulist ja mingi väike raha, meil on tuumitarist raames olemas. Ja noh, sealt saab hakata edasi üles ehitama kõiki muid teenuseid, et noh, elukoht ikkagi on see peamine koht, kust inimesed alustavad ja lõpetavad oma liikumisi elukoha kaudu, käib ka igasuguste maksude ümber jagamine, käib koolide lasteaedade planeerimine ja nii edasi. Et, et see võiks olla võib-olla üks samm ja võib-olla mõte oleks ka selles suunas, et, et need prognoosid hakkaks kuidagi kiiremini automaatselt uuenema, et ei oleks nii, et teeme ühe korra prognoosi ja siis 10 aasta pärast vaatame, kas läks läbi või mitte, aga liigume kuidagi sellise ilmateate suunas, et iga päev tehakse selle viie päeva prognoos, et me kas siis aastase sammuga või mingi sellise sammuga saaks siis lihtsalt seda teha ja kuna me või IMO raames oleme rändekalkulaatori Positiumi koostöös loonud ja seal on olemas Eesti kaks prognoosi varianti ilmarendete ja rändega, et tegelikult on meil seal näidis ja kuhu see idee olemas ja ehitada sinna juurde kohaliku omavalitsusüksuste prognoosid ei oleks selles mõttes enam tehnilises mõttes kuigi keeruline. Ja kui veel IMO kohta võib-olla kokkuvõtlikult veel öelda, siis mul on endal on väga hea meel selles, et me, ma arvan, tegime kvaliteetise sammu ikkagi selles suunas, et meil on palju dünaamilisem pilt Eesti ühiskonnast võrreldes sellega, kui me IMO-t alles alustasime. Samuti sellest, et me oleme paljudes valdkondades teinud väga põnevaid edasiminekuid üldistest rahvastikuandmetest kuni sensorite paigutamiseni. Aga mulle tundub, et mis see järgne kvaliteetine samm võiks olla nagu tagasi, nüüd ütles nagu autostamise osa, et mingi hetkel tekib kriitne moment, et kogu need andmed nii palju pole vaja, aga tekib see autovargi uuendamise temaatika ja parandamise kvaliteedi temaatika. Et meil võib-olla ka see järgne samm võiks olla see, et me rohkem integreerime neid teadmisi, neid tööturu ja rahvastiku ja liikuvuse ja rahvastiku asju ja püüame sealt nagu mingisugust uut kvaliteeti ka leida, mitte ainult nagu selle kvantiteedi suunas liikuda. Et see nagu tundub ka selline suurem plaan. Aga igal juhul jah, me kindlasti IMO teemaga
jätkame, et tahame väga, et see andmestik meil ilusti ja taristu meil jätkusuutlikuna püsiks ja väga tore kuulda, statistikaamet ka siin mõtleb sellest suunas, kuidas seda veelgi paremaks muuta, et kindlasti statistikaamet jääb keskseks organisatsiooniks, kes kogu seda andmestikku ikkagi meil Eestis ju toodab ja see tarbija nii viib. Ka sellega oleme oma tänase seminariga ilusti lõpule jõudnud ja suur tänu, et veel pooled inimesed ilusti, kuni meil lõpuni vastu pidas, isegi natukene rohkem. Et ega see ka väga tavapärane ei ole ja osaleid oli üldse rõõmustavalt palju. Suur tänu kõigile, kes Simo senist tööd on aidanud teha, kõigile ettekandjatele, kõigile osalejatele ja uute kohtumisteni. Nägemist!